Toe whaatala whantu sa moa le antunu pele le nei tae au malolo soi fuamanuia. O le tutuala nea le siufonga lo mue Wellington le Samoa Capital Radio. Toe au matalia lana tautua le nei tae au o le a surulu. O tolu ai aso le nei masina fou. O se tema o tanto o le mai. Ia ile nei tusanga luafe lua se furu ma le lima. Ia mātou teo whalofa whaatala whantu le nei tae au. Good morning, ta lofa lava. Hai amatilia le tātou tautua le nei tae au, o le atai na atu ia le pespisianga whale anganga le nei. Toi te liu mai, ona uteita ia leo tātou talo, e te talalo i le tautua male o nanga le siu whongo lo mua i le nei tae au. O le vingo le tua, le pespisianga whale anganga mai le everlasting praise, ai au te le i tapuai. Tātou whaatangi sia le mana o le anganga pai o le tua e fio mai, nā te whamanuia le nei tae au le tātou polo kalame ma le tautua le siu whongo, o lo mui Wellington. Follow
Sio tātou ifo ma te talo. Vi oilo mātou tua le nei tai au. Awhatai wa mātou maule nei ewa noa mātou te whelo ai molo mātou wa tunu. I lungo pēu nganu le ea. I se isi whaampoponga te tua ma le o nanga le siufonga le lau mue Wellington nei. Le tuolo mātou te mau mātou whaaftai. Ala whailo wa tunu I whanunga fau le nei aso. A mātou moe mātou tā oto ai o mātou moe ngai le pōna pō. Pei oi mātou ni tangata e leise wha moe moe. Whaaftai we wha nui mātou. Iau mātou whai e pēlo whina ngalo. Mātou tau tua I tiu te mawala awina. We whina ngalo mātou te tau tua I le tua. Mātou whaaftai e lau o fio le nei tai au. Le nei ola fau. Le nei aso fau wha popo. I le ola. Malasui fua olo watanu. Mātou whaaftailo mātou ta mā ono lo olofa e winga lasi o mātou tangata. O au whaamunianga I le mawhai ona whaamatalatala ina le tua. Whaaftailo whaamalolonga I o mātou tangata. O mātou langona ai le tau mālulu le nei vai teimilo mātou ta mā. I ai whaaftailo mātou ta mā o lo e whai afuina I mātou. I le afulau tele o lo olofa lo mātou ta mā whaamawhanawhana ina o tangata. Le tuolo mātou ta mā whaaftai. I lau whaasa o lo tonga lo mātou tui o mātou tangata. Mātou te whaaftai ta mā. O nau whaamunianga I tono o mātou ainga. Tono o mātou atunu. Tono o mātou community le tua. O mātou wa ai eilu o lofa I mātou ta mā. Mātou whaaftai le isi tala vale whaapole nei mātou. Na o le leo le alanga o le fia o le oli lo mātou ta mā o mātou alanga ina le nei tai au. O no oe le tua lo tau tai pēa I lo mātou wholaunga. Mātou I le nei māsino fau o mātou o se tema le tua whaaftai. I lau teite ino le mātou wholaunga mai lava I Januari la matanga o le nei tūsanga. Le tua o e ana mua au muni au I le mātou teite inga. I le nei samvalinga o lo mātou ia I le tua. Mātou whaaftai o nau whaamunianga ese. Mātou te leo fia ai po mātou fia finu le tua. O lo e tausi mai pei o mātou tangata. Mātou te whaaftai mo le eo lo mātou manawina. Whaaftai mo le nei atunu ua whai mo mātou tofi lo mātou te maa. Mātou te whaaftai mo mātou tangata lo malo sa moa le tua. Whaaftai lo mātou te maa. Mātou whaaftai lau upu wholofola o lau tūspa ia. O lau upu o lo o ina I mātou. Whaatonu I mātou. Whaapoto I mātou le tua. Ina I ato toa mātou tangata mo lau whi au ma lau ngā luenga lo mātou te maa. Whaaftai lau au whai ngā luenga o te tofi. Ro lātou wholofola ina lau tāna lei so se whanta whai taulanga le tua. Mātou whaaftai I le tua. Whaaftai lau a nganga pa ia. Malana wha unga mana o lo whatai tolo ina I mātou le tua. I lea mea ma lea mea mātou te iai. O le mātou whaaftai le nei tāo. Whaaftai si siri le tua. Whaaftai se ma whaaftai o mātou tangata. Lo wātou nuu whaafonga le nei tai au. Ono lo wano pelo Yesu Keriso lo mātou lii mo lo mātou whaola. O lena maliu I lunga sa taura tongi o lina I o mātou se mo mātou wangsala le tua. Mātou whaaftai I lea lofa I nā winga ese lo mātou tua. Wai o mina mai I lo wano pele to tasi. Ina ia maliu mo I mātou tangata angasala. Le tua lo mātou te mawha mangalo mai lo wātunu. Wha mangalo mātou tangata teito tasi. O mātou tangata se ele lea mpalapala lea mi o tonu I o ruma lo mātou te maa. Mātou lava le foto le anga māsei. Le tuolo mātou te mau mātou talo le nei tai au. Wha mangalo mātou. Wha mangalo lo wātunu. O mātou tangata teito atasi. Mangalo I mātou le vau I mātou mo mātou mātua. Le vau I mātou mo mātou ainga. Le vau I mātou mo mātou sua tangata e hale vāta puyo I mātou mo oelo mātou utua. Mātou talo le nei tai au. Wha mangalo lo wātunu mai mātou. O upu mātou si tau te talai le tua e le tusa malau fina. Ngalo o māwhau whaunga. Wa o lau o fio anti lau si le whanga I o mātou manatu lo mātou te mā wha mā ngalo I ni manatu le anga. Pa wha le tonu lo mātou te mā. Wha mā ngalo I o mātou loto e le lea lo mātou te mā. Mātou si talo le tua. Mātou antu te fua lau sāntaro. A vele tino ma le tonto lo anu pelo Yesu Keriso na maliulunga le sāntaro. Mam fa mangalo ina o mātou se mo mātou fa le tonu lo mātou te mā.
Ia le tua lena Iaso o mātou iai o mātou tu inatu I la ufio mātou manaonga. Atasi manaonga o lo mātou utinu le tua. Mātou talo sia lena Iaso I lunga o le tātou polo kalame le tautua si ufonga lo mua le tua. Atasi mai la ufio whamanuia I le unanga lena Iaso. Whamanuia le watinu. Whafonga mai ni le ngate lau mua neia o so se tafa o kilope. O lo o atu le tautua le si ufonga lo mua lo mātou. Ta whamanuia lo mātou utinu. O mātou I le neiva Iaso le whainga pālota. Le tua o mai ale filifilinga lo watinu ala o whanga solo pēni isi o ngā luenga le tua. I lo wanga le komisina whainga pālota ma lau whainga luenga. Whai mana tonu lo mātou ta mā ngā luenga maua sovi inga lo mātou ta mā whamanuia. I o tai lo mātou ta mā whamanuia. I o mātou ta ngata lo mātou ta mā. Le alu sua tio fo il mātou tinu I whai mga luenga o nei aso le tua I lo wanga le whamanuia I lo mātou ta tinu. Mātou tano whambitoi le anga ia tui fo I o whanau le nei aso ia o onga le tua. Mātou tano sei lanto I o mātou talo le nei aso. Le tua pui leo malu tiro lanto si foma le ona lo mātou ta mātou tala foi. Poto a onga anga ia tuai le tua. Hawa o ina I lanto I le poto mai la fio lo mātou ta mātou talo. Whamunui o mātou tua tua a sinisino lo mātou tinu whafu o lolo lanto si fo le tua. Au whamano longa I o lanto tino I elu wanga leile yaso. Whawhilo ini mana ongo lo ia I lanto. Lua tunu ulo mātou ta I mātou ta I to tasi le tua. Mātou talo whapitola le yaso I elu wanga leile tau tua si whonga lo mua. Ai mai siu tangata umalawa whatu tua I lau fio. Lo mātou talo le malo mātou o lenga le tua lo mātou ta le na yaso. O I mai mātou la matango le yaso se yo ilo na iunga. Alo vi inga I fo I antu pia lea I lau fio le tua lo mātou ta ma. Ono o Yesu. Amene. Ma amene. Pepe se tata nei,
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le viinga i le tua, a wae mua mea i matau sa. E la osi le whaafonga. Tai. Pati mai. Ya, ole. Ya nga pacha I whale la tai. Whaftail taulangi, whaftail tali walau.
ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Lua suma valo minuto tone ona tale oli tune live valo o polo kalame nei ona ata ole tai auto tu siu fonga lo moi Wellington le Samoa Capital Radio nei tai ole asolulu ia utolo ia so tanto folonga lima sino fo se tema o tanto le mai le nei tu sanga luafe lua se fulu male lima ia ma tu te folofa ma fa talo fa tuai ile fa fonga tapo mai lo tanto tu no il paio lo fenga luanga tofi le tua ia o fa le malu le fa te fai te ulanga ma le fa te fai te ulanga fei tai tunga le tua soina le vai le ola war si fu fa le ngango ta ngata malu si fu manuia after talo fa tele no manu ia walu ta tu no le fa ngalo ina le ta po i malu nei ta tu sina o ta mama tina ma tua ta po me mo ta malau le nei ta good morning ia wa mai tu le nei ta manatu manuia after talo foi Paul fala maulul mulila tapu ia fa matute ia lo fe ngai lu tatu tino ile aso male aso ia fa nau ia onga good morning tu pulanga telvo ma lo si le atino ma lo si fu manuia nei tau tu ta pena fu mo le onga le aso ia tama le tene le a wole ngalo fa aftaia mama dad ta pena ina au tu tu maftanga au li ma folo fa ma na eu tu la e wala onga ia manuia le aso mo se ai fai sa ofisili ia wole ngalo ia le malu ta fai sau breakfast e tele ia ngai le aonga ile nei ta moli fa tai mat fa malo nei o tatu matua malo la uto pito la au ia ile aso male aso patalo fa tu tatu wampa ngai lunga o tatu penga te fai langi lunga o tatu Facebook apio folinga lunga o tatu ala ta le YouTube channel fa talo fa tu nei ta ila tolo fa ngai na mai tatu penga te fai langi www.samoacapitalradio.co.nz ma tu te follow fa tu le nei mo tau le fa ngalo ina fo ila to lunga o tatu ala le frequency tasi ono tesi ma tasi fa moi Wellington nei ya ma tu fa talo fa tu so se ta far ke lope good morning I mai ai ma tu nei Wellington nei porua I lo ofisa tu tono tatu ala leo ia le siu fongo lo mua I show to leo ua ma futi mele nei te mo taia ia na ua po nai na fu ia tu no lo to ma futi mai ia ma lo fa tai ia ma to leo wa lo si fa ma lu ngol nei aso ma tu fa talo fa tu la to lo ma futi mai tono ma o lo to se tatu tata ma tua ia ma tu fa talo fa tu ia la ngata fu ile ia fa talo fa tu fo I la to tono ma ngasi tono to ese o fe la vol fe ma futi mai nei taia fa tele fa no ino lo mota mo lo lawa tono lo sa fa fa ngaluenga ofisa o fe o lungo la tele pa le we sa vali le te mo ta fa malu stino ale fa no longo le tanto litio ma lo si fu manuia
a vea lava o tau mawhamunianga le tātou tautua I lea aso ma le aso. Ia, ma lolo na sai manuia, le nei aso I le tātou tino I lātou le ua ma lava mai ngā luenga le pōna pō. Ia, tautua nā le saonga le mu, tau nu ma le saonga le mu I aingo lo whātari mai. Mo se malo longa o le nei fo I aso. I lātou le ua la usu. Ia, vai wha le leitu langa. Ia, o conditions o la wala te mo tai au. Rono inga, ma te tu le te pisiane o tai au. E ngatan morino whanau le aonga. Ia o le tātua ngai atu fo I tono whanwhai ngā luenga mo ofisa. Ia ile nei tai au le aso. Lulu o tātua le masino se te ma malo whalamanu ia. O tātua le masino lo na iwa. O le nei tu sanga lua fe lua se funu ma le lima. La tātua tan me whaasoro le polo klamo le ato le tai au. Sino ainga le talo le talo le tai swingo le tupe awa no whamunianga o se fu maso whanau le aso ai. Ia tātua whaalongolongo fo I le mea tupu le nei aso. I le tala whaasoro pito o le lalolangi. I le aso le nei o le aso aso fia le nei aso tolu o se tema I tau sanga ua mawai. Tātou talia fo I tātou telefon tala mai Samuel I tūlai valu tātou tantanoi niso I unga o whainga balota le ana whamautu ina li tai alwa veau nei ia o lo ngā lua pēl ofisa o komisina o whainga balota I tuana I matu ia e whamautu ia le whaitau ngā lua ia o le whainga filifilinga alu tātou atinu lea sa tātou ia le as for really ia na mawai atu nei niso reporti mai Samoa ia I niso I unga I le te o I o tātou telefon tau nei tātou mafuta I poloklama ata tau ia whawai velane sau I puti koko sau I puti kofe lava situ langa le malu tau tātou mafutai I lunga le poloklama ma le tautua ale si ufonga le laumua e le nei teimo tau good morning ta lofa kia orana ni Sam Bolovinaka poloklama ata tau good morning ta lofa tātou mafuta I le ni tau poloklama ata o le tau
Toi fa talo vantu o sina va ngal le talo tau fa pe le talo tai ia wow fu fa re ia solulu ia tato le lo mua e me se foi ni si vai o le ia tu no New Zealand o tato no fo ma wai talo tau mo tato le lo mo Wellington le ia solo va lo ia lo official vai tau ia va ia fo I fa ne o tato official I por nei ia le solo matu o fio le lai le nei tai au langi le yaso pe ona fa mawina se fulu ma le tolu tikeri le fo le mawulunga iwa tikeri lo na mawalalo langi le yaso solo matu o fio le la ia o ata va ia o le lofo le tua I le nei yaso lulu o tatu iei mo I tatu de lo moi Wellington ni au te lenga au te ro New Zealand le yaso fa penawi ngore tau au kilani Hamilton tauranga solo matu o fio le lai le nei yaso langi le tau ia mo tau Rotorua Gisborne tau po Napier Mastone ma nei le sama mau I le lai le yaso lolo winga ia sulmatu o fine la mo tau I le yaso lulu tatu se atu le motu I saute Blenheim Christchurch Timaru Dunedin Invercargill Queenstown so le ma nei le sulmatu o fine la te lenga o la tu no ato New Zealand le yaso ia le motu lunga ia mal motu I saute ia matua ma nei winga o tau mo I tatou I le nei a so lulu. Tatou talia le talo le tau mai sa moi mulinu nei teimi o le tae ao o winga o le tau o au savili e feo lolo na malosi o le tua o loa o lu fitia I pea sa moa mai au mai ao ia au mai ai ao mana I timu e a fia I la tunu inisio taimi talo le tau ia mo le so I upolu masavai e o fitia se vaenga o le langi e ao mana I timu I ai I le awoli I no fuaka mau lunga e o fitia se vaenga o le langi e ao ia mana I timu e iai le awoli no fuaka maulunga o la soa tai ao la sotofias forili ma la sotonai I Samoa ia lo valu ia lo fise va I tau bulu o la matele ina le lei ia mana I timu e ono iai tala na lo tau sio tātu tunu I Samoa ia te whaatalo whātua ia tu umalama I le nei teimu o tai ao Tato se mai talo tai I la to foi sao ni whangotina ngata I whanle o Wellington e ma porirua le nei aso porirua tato amata mai ai mana porirua I o loo suara tai le teim nei suara tai pato a pe le awoni nei le tato no li tu la sifuru ma le lua I le awoni pato a to e sua lea I le afo le ono I le fiafia na nei tato se atu I Wellington ne a talo fatu I Wellington ne talo tau mo Wellington le nei aso ia pe ona iai ia le tātou ripoti ia sau Wellington ne tātou se mai Wellington le nei teimu tai ao ia Wellington ne lewa iai o loo pere tai teimi le nei Wellington ne whātou a sua I le 5 minute te litu lai tasi I le awori nei ia whātou a pelea I le afoli tu lai fitu I le afiafia na nei tala naro tau ma le talo le tai tau tua nā ia o whaola au sanga le mui lunga o ngā sami mawai a vesi telefoni a wane ngalo whailoi le ainga ia le teimi tau tu wa atuai ma le teimi tau te fuafua tau te riu mai ai o vaenga umana ta aua ia mo le malupuipuia ma le saunga le mu o le tātou tunu I ngā tai whale le leia sa manuia ia leia so tātou tunu Tato se mai le tala o tupel nei tae ao, tasi le tala New Zealand ma wai le valus fulu valu sene au si talia I le so, valu sene au si talia. Malo si o tala New Zealand le malo telo Amerika na o le 5 fulu valu sene mawai, 5 valu sene mawai. Tato se mai le ai Samoa nei aso tasi le tala New Zealand ma wai le tala 5 fulu sene, a wai tala 5 fulu sene e tu sa mawha maunga le falu tupel ANZ, ia ae tau tuana. Le te tau whai lolo tātou tunu ia ua tātou loa umalama ma na ia le asiasi inisio whale o loa ma na ia lātou rates ia tau tua nā fo inisio au nanga I lunga o penga te whailangi ma na ia lātou a rates e lafu I nā iau tau seleni
e le nei aso whaftaile a mafola a tailo wanga lei mea whaia neo tātu ai ngai Samoa lau sao fwoi mea whaia tātu no mawhiu anga le ngata fwoi leo e kale se Samoa ia malo manuia la fwoi no tau sele le nei aso whaftai. O level of whamurianga o se foma so whanau whamana to tupele tātu emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz to e sau whamurianga to lau rinatu I lunga o le tātu Paul Kalame. Ai o le maule nei mai la fionga pa ia le tua mo mai le lautusi le tusi a mātaio lo matang po se fulu maliva a rolo fai upo e lua se fulu ma leono. O na sila atu wai lea o Yesu ua whaape atu ia te ilatou. E le mawhaia e tangata le nei mea, ai mawhaia mea umai le atua. Mana i le nā mau a. O na sila atua I leo Yesu wa whaape atu ia te ilatou. E le mawhaia e tangata le nei mea, ai mawhaia mea umai le atua. Ia o tala nau mai le awhiong pa ia le atua, le maule nei aso, manu ia te leo te wa soifua, pespesi atu, ia le awhai pese le te arus ahinga, ia te utulu nei aso, manu ia te wa soifua.
Patelo talo fatu le tulu smail fa fonga le vai foi le I tala o le tala fa sol pito lo langi mena tupu le yaso tatu yai I le so tolu o se tema o le solta usanga te siono o iva o le li su e ya mai peritani e suafa ya Henry Hudson e fa pena fo lau le aso le lei fai oia masui o le nuu lea o Netherlands ia po le Dutch Kingdom. Na ia mawaina ai le motu leo Manhattan. Ia maavea iloa ia le nuu nei o se kolone a le nuu nei Netherlands. Mata ua loa o le New Amsterdam. Le waingoa nei a New York. O le so le tausanga e tasi fitu valu tolu. Na mai ai le valu tausanga o le taua o le tuto o tasi o le nule o Amerika. Ina ua sainia e peletania, sepania, falani ma Amerika. Le whiaringa ta o le Treaty of Paris. Ma na amana ia I loa peletania le tuto tasi o le malo Amerika. O le so na mae ai le taua na mo le valu tausanga tasi fitu valu sfurtolu. O le aso le nei le tausanga e tasi valu fitu lima. Na urua I whai ai le taalonga lea o le polo. Ia o le taalonga lea o le team sport ia pe le ti e tangata I le solofanua ia pe lima ia tangata o leisi au pe lima folisi au pe sile tu fo e ona fa ngale o la au fo I pe ni la au ta ia le talonga le tanga polo ia ai ta alo le talonga na fa pe tasile le team sport po le talonga e fai au mo leva I le lalolani au lua I taimina nei na ta alo ai ia Argentina ia I tutonu Argentina na whai ilita alonga lea ma Peritania. I tausanga e tasi valu fitu se furu ma le lima. O le sol tausanga e tasi valu iwa lima. O le tangata swafa ia John Brailia. O ia leo lua I tangata ufa mawina. Ea na avea ma tangata laka pi Amerika fa apolofesa mua. E se furu ta lalo na tutonu. Ata se maisia na tupe faalu na fsosoni el kalapu lea e tau o le Latrobe YMCA na manu malona na au esfululua I le ai e lua sfululima tau sanga o suia mai le lakapi uni anga I le lakapi fa Amerika ma mata loa o na tutongi le tangata mua I le sol tau sanga tasi vadu I valima e lua sfululima tau sanga o le li ile na peona o taua ia na huluai tutongi lava il talonga o lapi lea fa Amerika o John Brailia. O le solta usanga tasi hiva tolu sifuru ma le lima. O Sir Malcolm Campbell na alula ta avale isi tuunga ta avale tusa ma le tolu se lau ma le fa tesi ma le tolu tasi maila le tula isi tuunga ta avale na faya Utah. O ia le tangata mua o wha mawina le langi wasiria ma le tolu se lau maila le tūlai alu isi ta avale. O le matua sawa lava. Na tupu I le solta usanga ta siiva tolu sifuru ma le lima. O le solta usanga ta siiva fa sifuru ma le lima. E tolu aso na wha amanatu e saina le aso le tau o le V-Day ia po le Victory over Japan Day. Ia na mata mai lava I la so mua so lua o me le stolu. Amanatu ai le mai au le tau alo na lua lo langi. Ina ua to ilalo Japani. Mana tua foi o Japani. Ia po saina o na fili numero tasi o Japani. E uina te ele. Te le fai tau o fai o saina. Ai to ilalo lava ia Japani.
Pena fo ma Korea, sa to ilalo fo ia Japani, o le tunu no Japani, o le matua ia tunu ula mo taua. Ia le usuia le nei taimi, le so tau sanga tasiva fast full malima, na wha manatu ai mo aso e tolu, ia le manu malo, Victory over Japan Day. Tono le malo saina. O le so tau sanga e tasiva fitus furutasi na manu maa na tuto tasi ele nuu leo kata, mai pulenga a Peletania. O le so tau sanga e luafe se furu mo le fitu, ia na fata ita ia ile mea tau wha tonu matautia le nuu leo North Korea o le lona ono ai leo na mea tau wha nukilia. O nga testing sa whaia po wha te inga wha peo le mea tau putusili fo ile na malosi mai la valitasi o le lima lona ono lana whana ile so. Le maua whapoponga o tātou tala le tei masani i whaftai lava. Toi tolo minutu toi nel talo li tu live. Valu toi whaatalo whātu le tātu tunu ula nei teimo le tae au. Whaatalo whātu nisio tātu wō. Mapaanga i lunga le tātu Facebook. Like, love, ma share tātu Facebook. Tu la lot foi lunga le YouTube. Subscribe le tātu YouTube. Tau tō moa risu whonga la mua tele o tātu reporti mai sa moa. O i unga whainga pālota o lo o tu atu pei lunga le tātu tu launa. Mai moa ai toi sila nei o lo whaia ma update a tātou whamaunga i teime e whamaunia mai ilo fison kom sino whainga pālota whai tau ngā alo i o lei tu malo ma lei tu malo ne mai tau ato le ua tea ma le afa o le lua vai tolu o fwoi numero le whainga pālota le i nei teime lima sutasi ia i tu malo le ua luasu ma le ono i tu malo le ua mai on whai tau alo i ala tu pālota ia tātou tantanoi le te au li tu lai valu tau nei a vatu lau te lenga o numero le wei ei le uta oto mai le teimene nei ia i unga o whainga pālota alo ia mai lo fisa o komisina o whainga pālota ia i le nei fui tae au a tala vatu le sunga ia ulu a lau u le mafuta mai lunga ni YouTube good morning la fionga ia tapsua lilo mai ava good morning fa tala vatu le uso ia whawawina Tanielu ma lo se fumanuia Yosef Fatu la wano Hamilton ma lo se fumanuia vale le mati fa tala vatu ia tola uso good morning Atala whātu la fionga ia Futialo, Sally Tyrell, Petro, Lola Sifu Manuia, Sifa Lome, good morning, te le sia au Cristino, ta lofa, atala whātu si Uncle Lea Timtiu Lilo, atala whātu fo ia Saifo Lau, Live, good morning, papali isina leo, ma Lola Sifu Manuia, ma fo Eric, le mafuta mai, ilo whātu mo tu umalawa, whāfuta le mafuta mai, i le tātou pora klambe, i le nei teimi o le tae au. Tātou o sina whaafifianga, le ai, leo toe tasin minute ona tale li tu live valu ta pena mai tatu telefon mai tatu tala mai sa mo le tai au le ona ta ua tatu hoi vai ili ia i u o whainga palota ia alo i e whaitaunga le ua alu ia le ua tatu i le asolo na tolu neo le whaitaunga ia e wha maa lolo sa i le fionga komisino whainga palota ma la whainga alue e le whaingo fie sa moa ia ne ele va veau por te tolu va veau te milusila ia mai tau atu le ngano lue alo ofisa fatu ao mai fo ia fai momonga lo ia ia nei le vaveau tātou no talo ia leo te mau o le fai ungo le vai aso nei le fufua ia e mai ai fai tau ngā lo ia o le fai ngā whirwhiri ngā lo tātou tunu leo tātou no li tu lai valu usi mai wha fonga tātou tala mai sa mo me tātou tala fau i le nei tai ao Toi whaatala whātu tala whau i leisi le nei ona whaau pōponga, o se mai ele whaafonga. E se furu aso e amata mai le aso e wha mao nia ele whaitau ngā loa ia, le whaai unga le whai ngā whiwhilinga le atanu. Le awanoa e mawhai ona whaaudu se tangi e se sui na tau wā le whai ngā pālota, e whaasanga i se tasi sui, pe a whai ua sōri tūra whono o whai ngā whaato sina. Peita e o mai le so e le wha mautino mai vaenga wha au puwhai e lua, le iai o te tangi e wha au watu le wha amase nonga. E na wha e lua se pā anga wha moe moina telefau mai le vaenga wha au puwhai e le JPP, e ono te lele hawa noa e mawhai o na wha au watu ni tangi a sui e le vaenga wha au puwhai e le wha amase nonga. Wa fautu aina le teitai o le vaenga wha au puwhai e le JPP, le whionga le komisina o le ofiso o komisi o whainga pālota, e na ia alofa e sinsila tutoa le malosi o le au whainga aruenga le ofisa,
E nei ia whaatu mawina le ato o tō le leo le mawhawhau, talu le wha lewa o le ngāruenga o le whaita wina po le siaki no whainga pālota le atunuu, le olo mai ta wina I lunga o peng te wha ilangi le amta mai le tai au, ma o atua I lava le waweao le isiaso. Sau no foi tui le epa o no we iai nisi me se mai le au whainga aruenga, mai fautua nai le fionga le kumsina, e le ia wha solo maa lia le ngā aruenga, ona ele whaingo fie le mou le malosi, ma le ato toi le mawhawhau e whaatino ai. O nisi o ata o lo ilungo peng te wha ilangi, lo wa ai le fona solo le au whainga aruenga le momoi le vai, ato ai ma le tauturi momoi lungo lau le whaatino le ngā aruenga. E te ale lima le fiafi le asolo na lua le whaita winga lo I o pālota le atunu, a e whe eima ala langa fiafia nisi o le au lango, mai I le afio anga o le pea, na lango I le suita vai le afionga I a whaumuina o papo soana I o eti, e le wa mai ala whaitau ngā loa ia o pālota le tūmalo whaleata mua, wa manu malo I pālota e awhe whase la wono se fulmale ono, so atu iai le tasio sui o le HRPP sa tau wā foi, e awhe whase lau lua se fulmale fito, lona tolu iai le sa se eile no fōle tūmalo, manu le leua pale ta sala tali tau tō vale, e awhe whase lau lua se fulmale tolu pālota nei e maua, ma le sui tu tō tase, tō maanga ua one Mikaele kere kolio one, e whase lau maleono pālota nei e maua. O whaleata numero tasi e au fia iei I a fio anga o la fua, le pea, loto pā, pēsenga, o moa ma moa fou, se tua efu, tua nai mato, sina monga, vai moso, ululoloa ma vai toloa. Ua whaailo le whesoaswani ale malo au se tālia moa tunu o le Pasifika, leo foina mai o le tasi le miliona tāla, e whesoaswani I le malosi o le pepesi o le whaamai o le tenki fiva, e pe ona o lātou whaailoa, o e se atu le tūlanga māua e le ua iai I le teimile nei, nai lo le tele o tausanga o mawai le whaamai lava le nei. Mai o sa moa lava ia, I le ngāio inga le soifua maloloina, e pe o le whaailoa le sui whaaton sidi o le mtanga luenga, tanga loa Robert Thompson, o loo tui nātu lava whaasile silanga malapta inga I le atunu, e na ia awane to o tele niso le atunu e a fia e le siamalo na lua o le DMV2 o le whaamai o le fiva pona iwi e whaisi o ngong tele ai o tau mawhai ngā le soifua malolo ina lava ia le teminei. O le teminei o lo o lava ia tato vai la au mawha la au mo le tonfitinga o le tenki fiva e wa mo le sirafia pe o na alatu pe whalau iloa o le tenki fiva e le ise tonfitinga. Ia o le tele lava tato whala au le whaonga ke teminei o le Panadol o le maolo o lava tato supply le teminei. Mai o lo fautuei na malose le soifua maloloina, a fio anga uma mai a pia anga iatu I le malaiva a lele I whaleolo, o vaenga I o lo pito I sili o na palasi I ele mafol to telo I lanto wea a fia. Mai au lava o na mate tuina vaenga uma e tineia e tautu ufua ai le namu, ma whaau ngā waila au e whanai na ile tino e pui mai e le whanau le o to e fo I a onga, mai le ui na e namu lo fe avea ia siama. Mai o savari vali atu lava le au whaai o le atu nua a fia I le fiva pōna ewe, e le se furuma le tasiafe a toi ma whanau ua mali li wai. Ua whamaunia mai e nisi o a onga I le toia e o a onga I le neiva yaso, e le oa e umatu le whanau o lo I ai lava nisi o lo o whaata o tolia, o lo o a fia I le whaamai o le tenki fiva. O tana fawia, manuia tele le ne yaso si o tātu o tino o whaasoi fwia. Chala flaval fa poponga momo chala fo, maili si ufonga le la momo le so cholo sete malua felua lima.
Watu inatu le company la wiloa le Smith City i se vaenga lātou te wa aia mule te minei. A o tau mawhai wha atu langa tupe wha sawa ile kamupani ma titongi ai tā lafu e la wiloa le Smith City i mea whale ma oloa e alu ile ele tise e wha o ngai titono ainga ai mai se lava ile motu i sauti na wha vaena le Smith City le tasiva tasivalu e iwa na whale oloa ile atu noo wha tasema se whale oloa e wha atau ngai lunga le interneti na wha alia le PDO na whea ngai le kamupani ma le tele olu i tau i tūlanga tau tupe o na whaafi tau le tamao ainga. E wina tāpuni nisi o lātou whale o loa ma whaatitia lātou tupe whaalu ai ole pa ua o loa e tau lia na mafoia na whaiele whai unga le whaatonu Colin Neal e tau whiloa whi whaatawa inga le Smith City na whaalia le vaenga o lo vaia le PDO i le tai awana nafi. Wa tāpunia le tū mau whale o loa umai wa le Smith City, ma le whale o loa whaatawa inga i lunga upenga ta whailangi, ina ia mawhaia i lātou ia o whilwhilia wa ia mo le teiminei, o na whaia se loilonga whaanatinati o le tūlanga o iei tupe le kampani, a o a fo inisi la asanga o le a whaatinoina, o le whaanaunonga o loo iai, ina ia tu e titala whale o loa i se teimi o le vai asonei, o tangata ia na tutongi ni tupe whaamau o ni a lātou o loa i fia whaatawina, o le a whaafiso o ta ina le pūlenga ina ia soyo lumana inei. O si itia mawalunga le numero company ua ngau mativa e whaawau peo na whaile pisinisi ai sa ilini si tupe whaasawai ma tutongi ai tā lafu i whaamomonga pito lata mai le Centrix Credit Indicator mo le masina o kuso ua whailo ai ua o atu le 2.1% le numero company ua whaawau peo na whaangaioi ai ua sa ilini tupe whaasawai ma tutongi muamuai ai tā lafu o se tasi o mafua anga o na ua whaamalo sia su enga le ofisa o la fonga peita ina saunua Monica Lacey. E Lacey me popole aina ua si itia lea whainu mera o le vaenga pito silo na tāua mai le fitu se la wafe o pisinisi o lo le stala i tutono New Zealand e lata i leono se la wafe mai lea o whainga o lo wha awau pea. Lona winga, wana o se whainu mera la i titile ua wha le tonu pe o na saunua Lacey o le Centrix Credit Indicator. O le tele lava pisinisia ua whaina o company mo ngā luenga titele e au fiele fitsa la wono se fulu lima le tau sanga talwai mai wha se fulu wono pasene ua si iti ai wha atu satosa ili tau sanga i tua atu. E inia o ngai le o sa o whaamaumonga o tamaiti e lea o onga ma uona ina o ngai le atuno ina ia whaamautinua e sa o le whainga o whaamaumonga na tā ua le mtanga luenga e iei nisi o a onga na tuu i whaamaumonga tamaiti e lea o onga peitai o aso ia sa le inia onga na whaiai po oni tamaiti fo isa tuai atu i vasenga o le vai aso talwai na whaamatala ai ile le teo New Zealand e ni mātua o nisi o tamaiti a onga i se kolisi Wellingtone sa maka i lalo e whaapeo a la tu whanau ele ia o onga, peitai o aso ia na tāpune ele a onga, o na ole te ea whai a onga, na whaali ele asosia pule a onga o kolisi. O le ngā luenga le matanga luenga, o le whaali le ele o le numero tamaiti e tō a anga ele a onga, peitai na tā ua le matanga luenga, ele isuia la tō waia inga mai le o te lefo i se suinga, o numero tamaiti e tō a anga ele a onga, mai whaamaumonga le sao ia na whaia. O le mana onga le malo, ina ia ausia le valus fulpasene o tamaiti e tō a anga i lea onga, polisilia maliiva sa 10% o tamaiti o lea onga e awai, ma ia o atu ile tau sanga e lua afe tolu se fulu, ua mawhai o na tau nuu, lea wha moe moenga. E to tolu ni tangata na tau fie leo, ina ua maua se ta avale, e tumu ini manufasi, na ngauia mai ni supermarketi i Wellingtone, na whailo atu i leo i lea susali tele o ni oloa o manufasi, na ngauia mai ni whale oloa i Island Bay, ma Crofton Downs. Na tau fia i loa hat se ta avale na masalumia, lea na mawai leo ni manufasi, e whai tau wafe tā la le tau pe atu whaatasi, e to alua ni tupulanga tala vau, ma se tau le ele e sa fulu valu tau sanga le matua, na loka ina momolia i soli ngā tu la fono, o le ngā o i whale o loa, o i lātou umai e to atolu na tūtū la i whaamsino ngā mo tupulanga tala vau, i lea solua i Wellingtone. Ua wala wina le toi whaafo i ato pe pasolo mo pepe po baby wipes o le Punchy Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes o na e le masalonga o sa solo i le lenga ma awha o ngāia a fiele pepe ni si whaafi taole ai mai se lava pe a solo ai au ta whao mata o ia pe pasolo e whaatawina le Chemist's Warehouse ma le Baby Bunting ma na iei le whaatonunga ina ia toi whaafoi o na sale i le lei o na tāpuni le teimi na ngao si ai o lo o awhi eipu sai ta i tolu se fulu ma le ta i ono se fulu pe pasolo
I le vao te semalua whelua wha ma au kusolua whelua 5 e te tauna vave tau fia o na toi whaonga ina ma toi awe le whale uloa na whaatau atuai ai toi maua atua le tupe pe a maua atua le whaamauninga na whaatau mai ai lea o loa. Ua tatala ina aloa ia au nanga le Amazon Web I lona ofisa au tui au kilane ma le folanga e mawainga aluenga whaopopo e afe na whaasilsila fo ia le company se malilienga ma le malo e awa o aile silia ma le se lawa fio tangata I au nanga whaatekonolo se ta ua le cloud computing. Na whaalia le kampania la tau fuafuanga I le lua whelua tasi ma ta awai e tatala la tau no fuanga au tū mo whaamaunga I le lua whelua wha peitai na tau fianga luenga I le lua whelua tolu mai a te semal tau sangatanuai sa I le whaamuimuenga I tatala I data centers a le Amazon Web Services I le nei tau sanga. I se pepo whaamatalanga I le asalua na whaamauni ai sa inivesi le fitu te sima le 5 biliona ta la ma o le alangolango fo I le silia ma le afe o tangata whainga luenga tau mau. E mawaile isi se fulu te sima le 5 biliona ta la mo le tamau a inga. Na whaalia Emmanuel Bone to le pule le Amazon Web Services I New Zealand o na nawhilea na tatala I na ia no whanga au tū. Peitai, e leo whailoa ina no whanga lo o whaatatuai o no tūlanga tau le puipuinga na whaasilsila I fo I le tatalanga se au nanga fōu a le company le nei tūlangi le Asia Pacific New Zealand Region. Moana Cloud Services po au nanga I lunga of sota ingo interneti po o fia lava I mawhai o na whaonga ina mai ai. O le maua le asbestos ini o loa whaatauina mai whafo lo whaongaina le company Pitstele New Zealand e whawaiwhai tito e tau fiele sa solo vave o se mō. Wa mawhaiana tāpunia lea company tele ma u whaataulanga I fo isenga yo inga mo le saunga le mō ma le puipuinga o le soifua maloloina I le atunu. O lo whaautu le mta upise o loa e tā ua le FRB koa lea e whaongaina le Pacific Door Systems ma isi company Australia ma New Zealand e whawaiwhai tito o Pyro Panel Fire-rated doors. E tāua tele mo le whaungo whale wa pisinisi o poloka ia iai apartments, whale o le mālo, whale tali mālo ma pisinisi, e whaatua iai le sosolo se mū. O ni su enga talwai nei, na māwai le asbestos ia o loa, ia na whaasaino na whaatauina mai titono New Zealand, talo mai le tau sanga I loa awes fuluono, o le mana waina o le asbestos, o se mafu anga numera tasi le malili o tangata, I whale whainga luenga I titono New Zealand, mai tu samale lua se lau lua se fulu tangata, e malili liwa I tau sangata I tasi, mai whaamai e yeile so tanga I le asbestos, e au whiele ka nesa o le māmā. Na whaailoaina I le work safe le ono la matia o soifua, ono oni o loa nei na whaatauina mai whafo, a tono lo o yeile asbestos, I le aso tolu se fulo ione, mana vave longo I nai loa le matanga luenga o pisinesi, whaafotunga o mai e fau mga luenga po o le MP. Ita alonga, ua sauni le sampini o le banga mamafa New Zealand, Lupe soli aila auli Joseph Parker, e saini se malilianga mo le isia na fusuanga o le aso o ai nei, peitai, o le awhai pele mawhabio, Bio Wardley, aile o Alexander Usyk, na lipo tia le upenga tafa ilangia le ring le lata lava, na saini o lea malilianga I le vau Parker, maleli I Peritania, ilo ne tona I le asolus fululima o ke topa, o le masino yulaina whaatono ina I le WBO, le whaiuni whaatalanoanga mo se fusuanga le vau Parker ma Usyk, wali po tia o toi fo ia Paka I Europa mo to le ninga malana whaia onga o Andy Lee o le fusoanga mulimuli ai Neia Wardley na whaia ina ile li Australia Justice Uni I le to ioti o le tangata man malo mai le fusoanga le Neia Paka mo Wardley o le avia manumera tasi e lo ina Usyk. Tala fawia mai le si ufongo le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata ole tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Pavel, to Fongalo Mua, ata ole tayao. Se fulma 5 minuti le utene li to live. Valu tu mo si Fongalo Mua Wellington en por clamal antor tao. Na o tolu ngatu fa po ponga mo mo tantu tala mai samo ma tantu tala foto e fa fongai I le tu live tau nei le uta pena mai ia le au te lenga o I unga alo I o whainga taunga o tu malo fa palota
pe ona iri whainga whiri ngalo tātou tunu. Le ua lua sifu ma le valu i tu malo le ua maea ia ona ilo. Toi whai tau alo ia lantou whainga pālota. Mai las whareile ma la sululu. Whapopo i special votes ma pre-polling. Ia lam whaiona e whaafonga ai i le tātou Polokalame i nei minutu mua. Ia pe a mai a tātou whaasisilanga whialongo i nātu. Ia i le nei teimi o le tae au e mālolo na sai i le tātou. Tino whaatalo whantu ia Mac Weka Base le mahuta ma le nei teimi o le tae au. Tirisa ene good morning ma loro si fumanuia Palm Semi ma loro si fumanuia lo whatu whaaftaile mahuta mai. Ia o olu lau pa u mālo whaaftaile mahuta mai le tātou Polokalame. Like, love ma, share le tātou Facebook o mil wha mau subscribe i lunga o le tātou YouTube channel i le nei tae au. Ai o le nei waiaso, se waiaso whapitoa, a ua nei ngalo, e o le waiaso whapitoa nei, a manatu ina ia ta maa, malamo Samoa. Ia le ngati nei a Aotearoa New Zealand, au se ta lia le malo Aotearoa Amerika. Ia, ua Samoa la to iso tātou tunu, o le ua umalato South Ama. Ia, le utatu le nei waiaso, ia o le waiaso whaatau ina i fo i ta maa, ia o le tātou tunu. E le ngati nei New Zealand, Australia, Amerika. Ya, tu fai foi le sa ta mai sa mo la me tu oi. A wolo fa tu tatu Polokalame te ma o malava so tatu tu no fa vitai la o topito la au tono tatu ainga. Ya, manuia tele o tota ma o to olu tai o tatu ainga. Malo, malatu ya o le a tele o to me alofa o to la e fo ma na ia ya a o matulanga. Ya, ele me alofa vo. Al ma fatanga martinal ainga. Ya nga te fule fana. Ya ma fa fo de vinga le tua ona o tota ma ele ma fai ya ona fai titia ya le nganga fa taita ma o malava te tono tatu ainga tono tatu e kalisia o fa la put tonga tono ka tatu community ya te le your sound ma e te tono o tatu ainga ya pesen nei a wolo fa tatu Polokalame leita ma fa fitai ya ile tua isi tama a wolo fa tatu Polokalame leita o fa pesen mai fa stouta. Of a pese mai fastouta a fiato le temo tao pes besenga ia mo te ma umalamo sa mo manuia to waso ia ele nei fo i tao.
O le malulu lea e tātou i New Zealand. O le maua lava o le lua se lau tā lai le se i le Teach Yourself e whawhiaina mawhanawhana. I o e Samoa. E se fulu whailonga ta i lua se lau tā lai anga wa ai tātou i New Zealand ma Australia. Te a lafa se top up lua se fulu lima tā lai pe sili atu e whaonga ai le ClickX. E te anga waa fo i le se i pe a whaonga le ClickX e lafo i lau se leni le mai cash o Teach Yourself i Samoa. O le a whaia se i uma ia so whare le taitasi ma o le nei whaapitoa a mata i le aso wha au kuso e mai ai le aso lua se fulu o no September e ia inga o le nei whaapitoa. Seki a Teach Yourself. E le tātou whasisilanga lea ua taunu mai, ia e longo i nātou i loutou pa ia ma loutou ma malu. O le a wha mai pa ia i atu tiau pa ia wha langi Samoa. O na ua maea o na ati pou niuina o tala tu ai meise o wha vai. O le ala foi lea o le tāofi, o le au fui le loa, o oe o le atu no tofi. O na iei leo se manatu, whatala i ei tumutumu o maunga. Lau fau maulea, e wha antonu fo lau mai ai e lea tua le sao Samoa, a wā tai au. Ai o le nei wha silanga e mo le mamalo Samoa uma, o lo a fifio ma papa au i Wellingtone ma ono pito whanua uma, e au fia i ma ono nuu tua oi. Ia, po se o se Samoa e mawhai, o na o atu iai le nei wha asala launga. O le a whaia se wha atalano ina o li suingo tu la fono i o tātou ele, po o tātou whanua, Patasi ai mana i suinga ua ieitu la fono e a fia i suafa matai o nei o tātou ainga. O na nei wha moe e whaafoina e la fionga i le papali John Taimalangi malala au malanga e taunu mai Wellingtone moni fonotanga wha le malo i le amatanga o le vai aso fau. Ia no luingo le vai aso nei o papali o le whaatonu sili o le matanga luenga o whaamisinonga whanua masuafa ia tau Samoa. O le aso e whaid fonotanga o la fiafia nā nei la aso tolu neo September no luinga o le fiafia nā nei mai li tulai ono le fiafia o atu le afo li tulai valu i le fiafi. O le nofuanga e whai e le fonotanga o le Kalesia PIC Hall i Pitone. O le hall le Kalesia PIC i Pitone mai le ono i la fiafi o atu le afo li tulai valu le fiafia nā nei i e whai e fonotanga lea. A fio mai ia e wha longo ma whai sau fesili. Ha moe o la tātou whaatasia i lea fiafi le lofa ma leanga leo le tua ia soifua o le mawhutanga a le whaasiromanga mo tupuanga po le fatu. Ia o nisi nao whaasisilanga le teimo le taiao fia longi nātou i loutou pa ia ma loutou ma manu o le sui mai sa moa le tātou matanga luenga o le pule sili fon matanga luenga i o whaamasilonga whanua ma suafa tau sa moa. Ia le fionga ia papali John Tamalangi. Ia mana nau malanga le tau nu mai le i le lau mui Wellington e mo ni fonatanga i le vai aso fau. Ia le umane ia le fo inisi vaanga le o mai folo foi ia le fala. Ia matala tala no iniso suinga o tu la fono ia i mata aputau ele. Ia ngata vo ile sua matai o ainga. Whaasisilanga na fiolongo i nātu la fiafila na nei. Ia i le afoli tu la ile tu la ono i le fiafia na nei. E o atu i le afoli tu la valo. Tātou e perpol klabel atau tau whatalo whaturisunga a whaoliuli pule yata. Good morning, ioe. Tau numari malanga le aso nafi whatalo whatu pali sina leo ma lor si fumanuia. Lele misi i fopo, good morning, ma lor si fumanuia. Ia whai maia lele o le ua umale a Santa Mai America. Ia ana ma umai a yuni. Luenga lana o tātou i New Zealand ma Australia. Whatalo whatu fo i bra okay. Ma lo si fo manuia le yaso le sunga le o ia e lia lo luta masanga good morning lo fatu nai wai nui mata i le nei tai au e le manatu le la tatu se atu i nisio fai unga alo ia i le fai ngā pālota le sa i lo tatu tino pe ona ta ua e lua se fulma le valu i tu malo le ua ma ea ona lau liwina toe a fai tau alo ia latu pālota Pana tue lima sultasi no foa na palemene. O le si vaenga tauna tātou matu i tuina o no foa vo i o se 4% mo tina matamai tai. O lo whao ngai na pēli teimi nei e alo ia fuila i le mai ai ia o le whainga pālota i le nei fui tausanga. A la tātou o i wha maumonga ma reporti la tamai o iai me ofisa o whainga pālota. O leo whainga i o no foa le ua mauti noa i le teimi nei ia ma nei ale to e wha fonga o foi no mira nei
o i tu malo manofoa o le ua wha maonia malo ia mai. Le official komisina whainga palo te peo na iei le whaitau ngalo i o lo wha ngā solo lea solo na tolu nei. Tūrai mai no fōa le wha atu tua i le tua Samoa tasi le fast se fulu ma le 5 no fōa mauti noa i le teimi le nei. So atu ai ma no fōa le vanga wha mwhai e puipuia ia te tau e tangata le Hero PP le HRPP e Iva no fōa mauti noa le HRPP o lo i le teimi le nei. O le vanga wha mwhai le Samoa Poto le Samoa Uniting Party e tasi le no fōa mauti noa i le nei teimi. Tasi le no fōa o mauti noa le nei teimi. Tatu se mai sui tūto tasi e tolu sui tūto tasi o lea ua mauti noa ia ma le walo ia lantou whai ngā whiriwhilinga. E peo na iei le whaitau ngalo i o lo wha ngā solo neiva yaso. Tatu se atu e tatu te wawa aipo o whea e a ngai mai eino fōa nei o whea voi tū malo o lea ua maua mai i tatu wha maunga. Tatu amata mai nei sanganga tasi. Sanganga mua ua whaatu mawina le fionga ia Honourable Loau Solomon Malo Kennedy Sio ia mo sanganga tasi. Sanganga tasi e awhi ono se lau lua se full maliva ana palota ia le manu malo ai le fionga ia Loau e awhi fitu su tolu ia le sui ale whaatu tui le tu Samoa tasi i le tu malo sanganga tasi. Tatu se mai palau li tolu o le fionga ia Aioluputea Misa Tony Aiolupo o ia leo manu malo i le nofoa o palauli tolu ia e valu se lau se fultasi ana palota valu fultasi a valu se lau se fultasi valu tasi so atuai ma le sui al HRPP e 5 se lau ma le 5 ia ana palota ia e fitu se fuma 5 ia palota ale sui al sap ia po le tofai alanga aia o lena o miera no fall night pa inga taluai. Palauli numero tolu na tasin manu malo ina ala fast Aioluputea Misa Tony Aiolupo. Tatu se mai ina ia ana lofi tasi. Malu malo ai te fatu mawina ia la fionga ia fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Wa te fatu mawina le no foa moa ana lofi numero tasi. O le awhaingo ana palota na maua, iwa se lau tolu sulua. Iwa tolu lua. Pito ai ia le sui tuto tasi le wha se lau fitu sul tolu. Pito ai le HRPP, le sui le HRPP, tolu se lau iwa sumar fitu. So atu ai ma le sui tuto tasi se lau tolu tasi. Ia Malaysi sui tuto tasi e wha se fumar tolu ana palota. E wha malulua tu tatu tunu. Nau ila toua le mauti noa. O la tu suafa le to lolo ina tu manu malo mai ana alofi no meritasi ya le to fai fisala ya pulu tu upu tu nga mala manu malo su fast iva se lauto su lua na palota tatu se mai safata lua manu malo ai ya tu ya pu afua tongi le toa ele fionga ya tu ya pu afua tongi le toa o le sui le HRPP, ono se lau 5 se fulu ana palota manu malo ai, ono 5 o. So atu ima le sui ale fast, ia e ono se lau 2 sul valu ana palota, so atu ai lea ma le sui ale Samoa Poto, 2 se lau valu sul fitu, o ia fo ilea sa umbiana na foa o li tu malo sa fata lua. Ia to whalaua mati a manu Wrinkle Purcell, ia leua le to se eilit na foa. So atu emre sui le Samoa Labour Party, 2 se fulu valu ana palota. Ia e manu malo tu ia pu a fua tongi le toa i nai sa fata lua HRPP. Tatu se mai nai fale ata lua le toi tau whailolo tatu tunu le se palota a fale ata lua na whaia. Ia inisio i unga mai le whaamisinonga ai i whaiat palota. Ia lo whaatu mawina pia le fionga ia Honourable Leati Nuu Wayne Fong. Ia ole sui whaipule mo fale ata lua. Sui la le tasi le ufa maunia mai mo le a vaenga whaamwhaia le Samoa Poto le SAP. Tatu se atu vai singano numero lua, tula i mai eile sui tuto tasi, o motu pua a Seve Henry Afereti Papali'i. Motu pua a Seve Henry Afereti Papali'i e wha se lau maliva ana palota. Wha se lau maliva
ana palota. So atu ai, ia ma le sui al fast, ia a se lau iwa suma tolu, tasi iwa tolu, ia palota na so ai. So atu ai ma le si sui al fast, e se lau ono suma le ono ana palota. Wai lua sui al fast ili tu malolea. Atu a pito i lea ma le fionga ia valasi, lea sa o mia le no fori tu malo, vai singana numero lua, o le sui o le samo poto, e se lau tolu su lima ana palota. Pito i le sui al HRPP, e fitu su ono ana palota. Malu malo le sui tu tasi vai singana lua, o tu pua a Seve Henry a Ferretti, papali. Tatu se mai a ana alofi numero lua. A ana alofi numero lua, malu malo i le sui al whaatutua i le tua samo o tasi, la fionga ia ai ono Alec Ekeroma. Ai ono Alec Ekeroma, malu malo ia ana alofi numero lua. Palota e lima se lau fase fulman fitu. Lima fa fitu, so atu ai ma le sui ale HRPP, ia o ia fo i le sao miano na fōle itu malo fase lau fitu tolu, ia la fionga ia tole foa tile ngafa. Fase lau fitu tolu. So elea malesi sui le fast, e se lau maliva ana palota na mawai, ia e muli ai le sui tuto tasi, fitu valu wala palota, fitu se fulu ma le valu. Malu malo le fast, ia ana alofi numero lua, le fionga ia ai ono Alec Ekeroma. Tato se mai i le vaimonga numero tasi. Vaimonga numero tasi, malu malo i le sui le vaenga whai le fast, malu malo i le fionga ia paunga, Teo matavui tala lei paunga, malo i palota e afe lua se lau tolu se fulu maletasi. Afe se lau lua se lau tolu se maletasi, tasi lua tolu tasi. Tasi lua tolu tasi. So atu ai mresui ala HRPP, ia le teo whai a sur malamana ia le ua le teo umielo na foa. E afe iwa se fulu maleono, o ia le sa umielo na foa li tu malo, mai monga tasi, pa inga taluai. Tasi o iwa ono ana palota. O le sui so ai numero tolu, o le sui le samo poto, ma wai ana palota e fitu se lau valu sumale ono, fitu valu ono. Ia, ae mulmuli le sui tuto tasi, lima fa ono ana palota. Manu malo le sui le fasi vai monga tasi, paunga, te o matavui tala lei paunga. Ia, mo vai monga tasi. Tato se mai vai maunga lua, ia, ua whamaunia fo i la fionga ia taioli seu fiti ai maasu. Taioli seu fiti ai maasu, e afe fase lau ono suma lima ana palota. Tasi fa ono lima sui al HRPP, malu malo ai e vai maunga tolu, so atu ai palota o le sui le samo poto o le fo isa se eile no foa moli tu malo o le sui le sampo le minister fo tu pela fionga ia lo tu ia wele se va ai e afe tolu se lau tolu se formaliva tasi tolu iva ana palota tato so mai ai i le sui le fast e afe iva se formaleono ana palota tasi o iva ono ia ma le sui to tasi nana se lau ma le lima ana palota ia mo le vai maunga tolu ia le utulai mai ai, ia le fionga ia taioli seu fiti ai maasu o le tofi o le tumalo vai maunga tolu. Tato se mai sanganga fa, ia o le ua manu malo ili sui ale HRPP. Sui ale HRPP manu malo i nai sanganga fa, la fionga ia le fue pelenise le levanga. Le fue pelenise le levanga tu fa malulua tu tatu tunu pe a fa le ton fa le wino swafa e fa malulua tu ia ele o se tulanga o le tu failava e to la loina tu ni swafa le fue pelenise le levanga manu malor sur HRPP e a fe fast fu malvalu ia ana palota tasi o fa valu so tu ai le suia le sito tasi e lima se lau fast fu ana palota so tu sui il fast se lau fitu ono so e mer sui il sambo poto e se lau tolu fa na palota ia ai fa palota de situ tasi le mulmuli ina i sanga fa malo il sui le HRPP e fionga ia le fue pelenise le levanga tato se atu nga monga numero tasi le ufa maunia fo il po
ia le tofaya vaawao salumalo alofipo vaawao salumalo alofipo malumalo i le tofi o nganga i maunga numero tasi. Fase lau valu sultolu ana palota fa maunia le teimi. Fase lau valu tolu ana palota fa maunia ia moli tu malo nganga i maunga numero tasi. So atuai ma le fionga ia tuala Bonifacio ia le sa umir tofi o le tu malo nganga i maunga numero tasi o le foi sa avea masui pa le mia ia o le malo i paenga taluai. Tolu se lau sfuluana palota tolu tasi lua. Tatu se mai na ile suitu to tasi na numero tolu wana palota e lua se lau tolu sumaleono lua tolu ono suel HRPP na muli ai na nganga i monga numero tasi se lau iva sfuluana palota tasi iva lua. Lono winga ia o le fionga ia vaoao salumalo alofipo o ia o le tofi o le tumalo nganga i monga numero tasi leu famaunia i whainga palota peo na iei fo i le nei sanga. Tātou se mai i nganga i fo maunga numero lua, nganga i fo maunga numero lua, ua manu malo to e whaatu mawina le a fionga ia fo isala lilo tuu Ioane, le a fionga ia fo isala lilo tuu Ioane, o le sui al whaatu tu i le atua Samoa tasi, to e manu malo ai ia i le folo i le tu malo ia o nganga i fo maunga numero lua. So tuai ia palota le sui tuto tasi ia e tolu se lau se fulu ana palota. So tuai lea ia o sui al HRPP tolu se lau ma tolu ana palota. So o leo sui ale Samoa Labour Party lua se lau lua sulu lua ana palota. So o lea ma sui al Samoa poto se lau fitu sultasi ana palota. Ia ma sui tuto tasi e muli ai se lau lua se fulu ana palota. Lona winga mo nganga i fo maunga numero lua toe whaatu mawina la fionga ia fo isala lilo tu Ioane mo le tofi o li tu malo nganga i fo maunga numero lua. Tātou se mai nganga i fo maunga numero tolu, nganga i fo maunga numero tolu, ia, o lea e na le lua i la uana ta moe ai foi i lea foi palota. Ia o le fionga ia Honorable la auli ala mani toa po la te vau Fosi Schmidt o le tai foi. O le vanga whai le fast, wa ia manu malo foi, wha maonia lona te whaatu mawina o le nofori tu malo ngai fu maunga numero tolu. I palote valu se lau ono sfumaliva. Valu se lau ono sfumaliva palota manu malo ai ia le fionga ia la auli al mali toa po lata i vao Fosi Schmidt. O le sui so ai ia o le sui le HRPP na la tau va ia e nau le iva sfulu valu palota, iva valu palota. Fatu mawina, ia le tai o le vanga whau whail fast, Honorable la auli al mali toa po lata i vao Fosi Schmidt, moli tu malo nganga i fumaunga numera tolu. Tātou se mai i nai le vai maunga numera 4. Vai maunga 4, manu malo ili sui al HRPP, ia le fionga ia 5 Graham tualau le lei. 5 Graham tualau le lei. Sui al HRPP manu malo i na i le vai maunga 4. E afe se lau tolu fitu wana palota. Tasi tolu fitu. So atoi ma sui al fast e iwa se lau fa iwa ana palota. So atoi ma sui tuto tasi e tolu se lau luas fululua ana palota. Ia o le fionga ia whaualo Harry Strusa leana o mira na fōli tu malo vai monga wha. Na le se lau fitu tolu ana palota tasi fitu tolu. Ia ua le manuia te uwhainga moli tu malo. So atoi ma tai o le vanga whai an le Samoa Labour Party. Ia le na le lua su tasi ana palota le mai te watu, lua tasi palota. Ia mola vai maunga, wha lava ia, le fionga ia 5 Graham tua lau le lei. Ia le ua vea matofi, mo vai maunga wha. Tātou se mai vai singano numera mua, vai singano numera mua, manu malo ele suia le fast, manu malo ele suia fast, 5 se lau features fulu ana palota, 5 se lau fitu se fulu ana palota. Malo ele fionga ia ami tua nai ma lolo tau tofi Roma. Ami tua nai ma lolo tau tofi Roma. Ia manu malo mai i le tofi mo vai singano numera tasi. So atua i le sui tuto tasi fa se lau lua se fulu ana palota. Fa se lau lua se fulu ana palota. Ia ai o le sui ale Samoa ua poto. Ia na o le se lau 5 se fulu valu.
se lau lima valu ana palota o ia fo ilea ia sa o miela no fo el pai inga taluai ia o le fionga ia eti malolo ia tasi lima valu ana palota le iai vai singano numero tasi le ua malo ai le suil fast ami tuana i malolo tau tofi Roma lima se lau fitu se fulu ana palota Tatu se atu ia ana alofi no mera whale tatu te whai ama tatu fo ia i mai sa la whai mai o polu. A ana alofi wha, malo ele sui ele fast. Valu se lau fast fulu valu, ia le fionga ele, te mai ta ia afmasanga Leone Masame. Le fionga ia afmasanga Leone Masame. Sui ele whatu tu ile tu samo o tasi, valu se lau fast fulu mal valu. Ia ana palota so atu ai mara sui le HRPP, ono se lau male lua van palota so to le sui al samo poto ya o le foi a minister pa inga taluai ya la fionga ya to sulu Cedric Sister o le samo poto na fa se lau lima se fumal valu ana palota fa se lau lima fa so to le sui to tasi fa se lau to su fa na palota ya malisi sui to tasi na le ono lima na palota mo le tu maloa ana lo finomera fa ia o malo ai ia la fionga ia masanga Leone Masame o le sui al fast. Tatu te foi i salafai ngangai monga numero lua toe fatu mawina le no foa ia i la fionga ia sewa muli fasi toma fionga ia sewa muli fasi toma sui al fatu tu ile tu samo tasi palotan mawina ono se lau leono so toi mara sui tuto tasi ia e tolu se lau se fulu ana palota tolu se lau se fulu tolu tasi o sui na HRPP na muli ai na ole lua se lau mara fa na palota lua o fa tofio li tu malonga ngai monga numero lua toi fa tu mawine le fionga ia sewa muli fasi toma o le fast tato toi foi mai i tu mua a ana alofi numero tolu Fatu mawina le no foa ia i le sui ale fast valu se lau iwa suma le ono ana palota la fionga ia angasiata tanvasa vale lio tanvasa peto angasiasa tanvasa vale lio tanvasa peto ia o le mai tau atu manu malo ia ana alofi numero tolu valu se lau iwa su ono ia ana palota so atu imara sui ale HRPP fa se lau fitu tolu ana palota fa fitu tolu so o ele sui tu tasi se lau lima tolu ana palota o le sui le samo poto so o aina o le valus fulua ana palota ia ma le sui tu tasi e muli ai e fitu tasi ana palota fitu tasi tu e fatu mawina no le foa o le tu maloa ana no fi numero tolu ia i le fasi la fionga ia angasiata tanovasa vale lio tanovasa peto tatu se mai i faleata tolu tu e fa mau tuina ia no foa i la fionga ia Honorable Leana i Pule Rimoni Ayafi o le HRPP tu e fa mau tuina i le HRPP no foa na e afe fa se lau fitu sumaleono ana palota tasi fa fitu ono so o imara sui al fast na lata uva na le afe iwa sumalua ana palota tasi o iwa lua falata tolu tu e fatu mawina mo le HRPP Honorable Leana i Pule Rimoni Ayafi ia le tu malo falata tolu tatu se mai le vai monga lua tu e fatu mawina foilo no fo le HRPP le tu malo e la fionga ia Leana Tai Victor fa foi tamapua Leana Tai Victor fa foi tamapua e afe tolu se lau fasu martasi ana palota tasi tolu fa tasi so toi male sui al fast e valu se lau valu suono ana palota ia male sui tu tasi e valu fitu ana palota vai maunga lua atu mawina le fionga ia Leana Tai Victor fa foi tamapua o le HRPP Tatu fo i se la fai ala tau e sifo malo ele sui al fast ia taitu ave la fai tele tai titi a valo anga yona e fionga ia taitu ave la fai tele tai titi valo anga yona sui al fatu tu ile tu samo tasi e lima se lau lua sululua na palota lima lua
so e sui tau vā a le HRPP ia la tau vai fa se lau fitu sul fitu ana palota fa fitu fitu. I tu malo palauli numero lua, tatu se mai palauli numero lua, wa malo ele sui tu tasi, ia ona fionga ia fiu faoltane Bonifacio Vasa. Fionga ia fiu faoltane Bonifacio Vasa, malo ile tu malo palauli lua. Palota na mawina e ono se lau tolu lua, ono tolu lua. So atoe mana sui an le fast, a lesi sui tu tasi e ono tolu tasi. Ono tolu tasi tasi a palota le vai. Ia ole sui el fast ili tu malo palauli lua, so ai ia maua ina palota lua se lau lima tasi. Lua lima tasi. So atoe le sui al independent, sui tu tasi se lau lima ono ana palota. So le sui le HRPP e lima sulu lima ana palota. Sui le Samoa poto muli ai e se fulu lima ala palota. Mo le tu malo palauli numero lua, malo ai ia le fionga ia fiu faoltane Bonifacio Vasa mo palauli numero lua. Tato se mai nai sanganga numero tolu, malo le fionga ia Sala Paulo Tuala Poto. Sala Paulo Tuala Poto, sui al fast, iva se lau tolu sumaliva ana palota, iva tolu iva. Ole sui so ai e iva se lau fitu ana palota sui le HRPP, iva se lau si fitu. So ai le ma le sui tu le Samoa Labour Party e lima se lau tolu su lima ana palota. Ia fatu as. Muli le sui tu to tasi. E se lau se fulma valu ana palota tasi valu. O sanganga numero tolu, fa mawenia le fionga ya Sala Paulo Tuala Poto, sui el fast mo le tu malo. Tato se mai le tu malo faleata tasi fa mawenia le fionga ya famuina o pampo soanai o eti, ya o lea o malo tofi al HRPP nai faleata tasi. Tofi faleata tasi le fionga ya famuina o pampo soanai o eti, e afe fa se lau ono sumale ono ana palota. Tasi fa ono. So atu aile palota desi foi sui le HRPP, e afe fa se lau lua suman fitu ana palota. Ia, ona so aile o le sui le fast, o ia foi le sa umir tofi o li tu malo falata tasi, ia e afe fa se lau lua suman tolu. Sui tu to tasi, fa se lau male ono, ia le tawulu ai palota a falata tasi. Falata tasi, malo ele sui le HRPP, faumuina o pampo soanai o eti. Tato se mai le nganga i maunga numero tasi, malo ele sui le fast, la vea Solomona Paulo. Le fionga ia la vea Solomona Paulo, nganga i maunga numero lua. Palota malo ai, tolu se lau valu tolu. So atuali sui tu tasi e lua se lau valu lima, na palota lua valu lima. So atuali sui le HRPP, lua se lau si fulmale ono, lua tasi ono. Malesi foi sui al HRPP e ono tolu ana palota ono tolu. Ia sui o le nganga i maunga numero tasi, ia leo malo ele fionga ia la vea Solomona Paulo. Tatu se mai li tu malo si umu o malo ele sui tu tasi, whaalongo a suao, a peliele le lua whaalongo. Fionga ia whaalongo a suao, whaalongo o le sui tu tasi malo ili tu malo si umu, palota na moina e wha se lau iwa lua. So to ima sui al fast, ia o ia fo ilea sa umielo no fo le tu malo, pa inga taluai, wha se lau lima ono ana palota wha lima ono. So ilea sui al HRPP, tolu lima ana palota, tolu se lau tolu su lima, so o sui al Samoa poto, na o le tolu su maliva ana palota. So ilea ma le sui muli sui tu tasi, e se ful maliva ana palota, tasi iva. O le tu malo si umu, o le wasi atu ili no fo le tu malo, i le sui tu tasi, le fionga ia whaalongo a suao, a kapeliele le lua whaalongo, si umu le na sui tu tasi o tu lai mai ai. Faleata wha, tu lai mai ai ia le tau whailingo amatua, Honorable Ale Vena Ale, malo ia le sui al fast, i nai faleata wha, e afe lua se lau lua sumale ono ana palota, tasi lua ono.
So toi mersui al HRPP e ono se lau fitulua na palota ono fitulua ia mersui al Samoa poto tasi faiva se lau fa sumaliva. Palata fa tu mawina no foa ia mo le fionga ia ale vena ale fast. Ia matatu se mai eli tu malo muli leo fa maonia ia ana palota fa sale le anga numero lua le ua malo ai le fionga ia vae lua senetenari sa mau ia o le sui al HRPP malo palota e ono se lau fitu valu so atu ili sui ale fast e ono se lau se fulu so atu ili amr sui ale sui tutasi e tolu se lau suiva tolu se lau se fulu maliva ia fatu a so atu ili fu ili amalesi sui ale HRPP e a feiva se lau male ono ana palota tasi iwa ono ia a o le palota muli ia o le sui tutasi e ono ana palota ono se fulu ono loinga fasa le anga numero lua malo ai le fionga ia vae lua sele tenari sa mau o le sui le vanga whaamwhai ia pui ia tatau tangata le HRPP ia Samoa e o le foi numero la tamaile na se fulu malima i tu malo ono foa leu whamaunia mo le whaatua i le atua Samoa tasi iwa i tu malo whamaunia mo le HRPP vanga whaamwhai pui ia tatau tangata tasi le no foa fatu mawina mo le vanga whaamwhai ale sub tolu ia leo whamaunia ia mo sui tuto tasi e tolu alatu palota leo whamaunia ia ile nei vahanga o le whaitaunga alo ia o le palota ia na se furu lima le fast iwa le HRPP tolu sui tuto tasi ia le sui le Samoa poto i foi numero i le aso tonu le ua amata le aso tolu nei mai lawe le aso ngafua le na amata i le whaitaunga alo ia o long puli pelu tātu tunu e le tātu ala leo ia i tūranga o iunga ma mole le whawtaima le whamalo le tātu polo kalame ia le vionga komisina o whainga palota e le whaingofie Samoa la tu ngā luenga le namai tātu tala mai Samoa de nei tai au po e mai o ata ia malo mai e tau foi no tātu langona ia le alofa i le official komisina o whainga palota ma la tu ngā luenga e leo ni masini tu low level whaafonga tātu tunu. O tangata soi fue peina iei oi ma. Mo miel malolo. Tā ua tele. Mai maue peana whai on masini le whaonga e manual tātu whainga palota Samoa. Tātu mali o tūlanga le lewa iei tātu whainga palota. E lei masi se senga o palota Samoa ma palota inei a New Zealand ma. E se fulu fo yaso e vai whatua tātu iei i le whaitaunga alo i o whainga palota. Ia le tātu te mai tauina. O le e whaitau ama, whaitau iluma, o i la tau whaftai fo i tau tua le tu e pia Samoa manisi fo i o media. I o la e a solo mai pia la tau live, tātou matamata atu. Ia o la e mawhaina tātou ilo atu ngā luenga o loo whaia. Ma whaatiro, i o tātou talo pia o loo wha ngā solo pia, ia le ilo ina ma le wha mautino ina o whai ngā palota. Pia na iei tu malo, le ua lua siul valu i tu malo, le ua maea, ia le whaitau ngalo i o latu tu malo ma latu palota se furu ma lima ia le sui al whaatu tui le tua Samoa tasi iwa leo maunia mo le HRPP tolu sui tuto tasi ia tasi le sui al Samoa poto ia leo whamaunia mai nei teimi tātu tālia le aso le aso na tolu nei whaitau ngalo ia o le palota tātu ele whawhiwhianga nei le teimo le tāleu tāpena mai tātu telefon ma tātu tala mai Samoa le tu tolu minute Tony na tale li tu la e iva tu tomo si fonga lo mua ile nei teimo tao ia o atana o iunga whainga palota nei teimo tao ile aso no tolu nei o whaitaunga lo ia
Toi whaatalo whātu telefau I leisi le nei ona whaau pōponga, o se mai ele whaafonga. E se furu aso e amata mai le aso e wha mao nia ele whaitau ngā loa ia, le whaai unga le whai ngā whiwhilinga le atunuu. Le awanoa e mawhai una whaaudu se tangi e se sui na tau wā le whai ngā pālota, e whaasanga I se tasi sui, pe a whai ua sōri tūla whono o whainga whātua sina. Pei tai o mai le so e le wha mautino mai vaenga wha upu whai e lua, le iai o te tangi e wha watu le wha amase nonga. E na whai loa se pā anga wha moe moina telefou mai le vaenga wha upu whai e le JPP, e ono te lele hawa noa e mawhai o na wha watu ni tangi a sui e le vaenga wha upu whai e le wha amase nonga. Wa fautua ina le teitai o le vaenga wha upu whai e le JPP, le whionga le komisina o le ofiso o komisi o whainga pālota, ina ia alofa e sinsila tutoa le malosi o le au whainga aruenga le ofisa, ina ia whātu mawina le ato ato le leo le mawhawhau, talu le whaalewa lewa o le ngāruenga o le whaita wina po le siaki no whainga pālota le atunuu, le olo mai ta wina I lunga o pengta wha ilangi le amata mai le tai au, ma o atua I lava le waweao le isiaso. Sau no foi tui le epa o no ue iai nisi me se mai le au whainga aruenga, mai fautua I nai le whionga le kumsina, e na ia whaaso solo maa lia le ngā ruenga, o na ele whaingo fie le maua le malosi, ma le ato toi le mawhauwhau e whaatino ai. O nisi o ata o lo ilungo pengta wha ilangi, lo wa ai le whola solo le au whainga ruenga le momoi le vai vai, ato ai ma le tauturi momoi lungo lau le whaatino o le ngā ruenga. E te ale lima le fiafi le asolo na lua le whaita winga alo I o pālota le atunu. A e whe eima ala langa fiafia nisi o le au lango, mai I le afio anga o le pea, na lango I le suita vai le afionga I a whaumuina o papo soana I o eti. E le wa mai ale whaita winga aloa ia o pālota le tūmalo whaleata mua, wa manu malo I pālota e a whe whase la wono se fulmale ono, so atu iai le tasio sui o le JPP sa tau wā foi, e awhe whase lau lua se fulma le fito, lona tolu iai le sa se eile no fōle tu malo, manu le leua pa le tā sala tā li tau tō vale, e awhe whase lau lua se fulma le tolu pālota nei e maua, ma le sui tu tō tase, tō maanga ua une mi ka ele kere kōlio une, e whase lau maleono pālota nei e maua. O whaleata numero tasi e au fia iei I a fio anga o la fua, le pea, loto pā, pēsenga, o moa ma moa fou, se tua efu, tua nai mato, sina monga, vai moso, ululoloa ma vaito loa. Ua whaailo le whesoaswani ale malo au se tālia moa tunu o le Pasifika, leo foina mai o le tasi le miliona tāla, e whesoaswani I le malosi o le pepesi o le whaamai o le tenki whiwa, e pe ona o lātou whaailoa, o e se atu le tūlanga māua e le ua iai I le teimile nei, nai lo le tele o tausanga o mawai le whaamai lava le nei. Mai o sa mua lava ia, I le ngāio inga le soifua maloloina, e pe o le whaailoa le sui whaaton sidi o le mtanga luenga, tanga loa Robert Thompson, o lo tui nātu lava whaasile silanga malapta inga I le atunuu, e na ia awane to tele niso le atunu e a fia e le siamalo na lua le DMV2 o le whaamai o le whiwa pōna iwi e whaisi o ngong tele ai o tau mawhai ngā le soifua malolo ina lava I le teminei. O le teminei o lo o lava I tato vai la au mawha la au mo le tonfitinga o le tenki whiwa e wa mo le sirafia pe o na alatu pe whalawiloa o le tenki whiwa e le ise tonfitinga. Ia o le tele lava tato whala au le whaonga te teminei o le Panadol o le maolo o lava tato supply le teminei. Mai o lo fautuei na malose le soifua maloloina a fio anga uma mai a pia anga I atu I le malaiva a lele I whaleolo o vaenga I o lo pito I sili o na palasi I ele mafol to telo I lanto wea a fia. Mai au lava o na mate tuina vaenga uma e tineia e tautu ufua ai le namu, ma whaau ngā vai la au e whanai na ile tino e pui mai e le whanau le o to e fo I a onga, mai le ui nei na molo fe avea ia siama. Mai o sa vali atu lava le au whai o le atu nua a fia e le whiwa pōna ewe, e le se furu mal tasiafe
a toi ma whanau ua malili wai. Ua whamaunia mai e nisi o a onga i le toia e o a onga i le neiva yaso, e le o a e umatu le whanau o lo i ai lava nisi o lo o whaata o tolia, o lo o haafia i le whaamai o le dengue fever. O tala fawia, manuia tele le nei yaso si o tātou o tino o whaasoi fuia. Chala flaval fa poponga momo chala fo, maili si ufonga le la momo le so cholo sete malua felua lima. Watu inatu le company la wiloa le Smith City i se vaenga la tau te wa aia mule te minei. A o tau mawhai fa atu langa tu pe fa sawa ile kamupani ma titong yei ai ta lafu e la wiloa le Smith City i mea fale ma oloa e alu ile ele tise e fa o ngai titono ainga e mai se lava ile motu i sauti na fa vaena le Smith City le tasiva tasivalu e iwa na fale oloa ile atu noo fa tasema se fale oloa e fa ifa atau ngai lunga le interneti na fa alia le PDO na fea ngai le kamupani ma le tele olu i tau i tūlanga tau tupe o nau whaafi tau li le tamao ainga. E wina tāpuni nisi o lātou whale o loa ma whaatitia lātou tupe whaalu ai ole pa ua o loa e tau lia na mafoia na whaia le whai unga le whaatonu Colin Neal e tau whiloa whi whaatawa inga le Smith City na whaalia le vaenga o lo wa aia le PDO i le tai awana nafi. Wa tāpunia le tō mau whale o loa umai wa le Smith City, ma le whale o loa whaatawa inga i lunga o penga ta whailangi, ina ia mawhaia i lātou ia o whilwhilia wa ia moli teiminei, o na whaia sei loilonga whaanatinati o le tūlanga o iei tupele company, a o a fo inisi la asanga o le a whaatinoina, o le whaanaunanga o loo iai, ina ia tu e titala whale o loa i se teimi o le vai asonei, o tangata ia na tutongi ni tupe whaamau o ni a lātou o loa i fia whaatawina, o le a whaafisa o ta ina le pūlenga ina ia soyo lumana i nei. O si itia maua lunga le numero company ua ngau mativa e whaawau pio na whaile pisinisi ai sa ilini si tupe whaasawai ma te tongi ai tā lafu i whaamaumonga pito lata mai le Centrix Credit Indicator mo le masina o kuso ua whailo ai ua o atu le 2.1% le numero company ua whaawau pio na whaangaioi ai ua sa ilini tupe whaasawai ma te tongi mua muai ai tā lafu o se tasi o mafua anga o na ua whaamalo sia su enga leo fisa o la fonga peita ina saunua Monica Lacey. E Lacey me popolea ina ua si itia lea fwai numera o le vaenga pito silo na tāua mai le fitu se lau wafe o pisinisi o lo le stala i tutono New Zealand e lata i leono se lau wafe mai lea o whainga o lo wha awau pea. Lona winga, wana o se fwai numera la i titile ua wha le tonu pe o na saunua Lacey o le Centrix Credit Indicator. O le tele lava pisinisi ia ua whaina o company mo ngā luenga titele e au fiele fitsela wono se fulu lima le tau sanga tanwai. Mai wha se fulu ono pasene ua si iti ai whaatu satosa ili tau sanga i tua atu. E inia o ngaile o sa o whaamaumonga o tamaiti e lea o onga ma uona ina o ngaile atuno ina ia whaamautinua e sa o le whainga o whaamaumonga na tā ua le mtanga luenga e iei nisi o a onga na tuu i whaamaumonga tamaiti e lea o onga peitai o aso ia sa le inia onga na whaiai po oni tamaiti fo isa tua i atu i vasenga o le vai aso talwai na whaamatala i le leite o New Zealand e ni mātua o nisi o tamaiti a onga i se kolisi o Wellingtone sa maka i lalo e whaapeo a lātou whanau ele ia o onga peitai o aso ia na tāpu nei lea onga o na ole te ea whaia onga na whaalia le asosia pule a onga o kolisi o le ngā luenga le matanga luenga o le whaalele ia le o le numero tamaiti e tō a anga i lea onga peita ina tā ua le matanga luenga e le isuia a lātou wa ia inga mai le o te lefo i se suinga o numero tamaiti e tō a anga i lea onga mai whaamaumonga le sa o ia na whaia o le mana onga le malo ina ia au sia le valus fulpasene o tamaiti e tō a anga i lea onga polisilia maliiva sa fulpasene o tamaiti o lea onga e awai ma ia o atu ile tau sanga e lua afe tolu se fulu ua mawhai na tau nuu lea whaamoe moenga. E to toluni tangata na tau fie leo ina ua maua se taavale e tumu ini manufasi na ngauia mai ni supermarketi i Wellingtone na whailo atu i leo i lea susali tele o ni oloa o manufasi na ngauia mai ni whale oloa i Island Bay ma Crofton Downs.
na tau fia loa hat se ta avale na masalumia lea na mawai leo ni manufasi e fai tau wafe ta la le tau pe atu ufaatasi e to alua ni tupulanga talavou ma se tau le e safulu valu tau sanga le matua na lokaina momolia i soli ngā tu la fono o le ngā oi fale o loa o i lato umai e to otolu na tutu la i fa amsinonga mo tupulanga talavou i le asolua i Wellingtone. Ua wala wina le toi whaafo i ato pe pasolo mo pepe po baby wipes o le Punchy Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes o na e le masalonga o sa solo i le lenga ma afa o ngaya a fiele pepe ni si whaafi taole ai mai se lava pe a solo ai au tafa o mata o ia pe pasolo e whaatawina le Chemist's Warehouse ma le Baby Bunting ma na iei le whaatonunga ina ia toi whaafoi o na sale i le lei o na tāpuni le teimi na ngau si ai o lo o awhi eipu sai ta i tolu se fulu ma le ta i ono se fulu pe pasolo i le vao te semalu a whelua wha ma au kusolu a whelua lima e te tauna vave tau fia o na toi whaonga ina ma toi awe le whale ulo na whaatau atuai ai toi maua atua le tupe pe a maua atua le whaamauninga na whaatau mai ai lea o loa. Ua te talaina aloa ia au aunanga le Amazon Web i lona ofisa au tui au kilane ma le folafolanga e mawai ngā luenga whaopopo e awhi na whaasilsila fo i le company se malilienga ma le malo e aoa o aile silia ma le se lawa whio tangata i au aunanga whaatekonolo se ta ua le cloud computing. Na whaalia le kampania la tau fuafuanga i lilo a whelua tasi ma ta uai e tatalala la tau no fuanga au tū mo whaamaunga i lilo a whelua whaa peitai na tau whianga luenga i lilo a whelua tolu mai a te semal tau sangatanuai sa i ele whaamuimuenga i tatalai data centers a le Amazon Web Services i le nei tau sanga. I se pepo whaamatalanga i le asolua na whaamauni ai sa inivesi le fitu te sima le 5 biliona ta la ma o le alangolango fo i le silia ma le afe o tangata whainga luenga tau mau. E mawaile isi se fulu te sima le 5 biliona ta la mo le tamau a inga. Na whaalia Emmanuel Bone to le pule le Amazon Web Services i New Zealand o ana nawhilea na tatala i nā ia no whanga au tū. Pei tae, e le o whailoa ina no whanga lo o whaatatuai o no tūlanga tau le puipuinga na whaasilsila i fo i le tatalanga o se au aunanga fōu a le company le nei tūlangi le Asia Pacific New Zealand Region. Moana Cloud Services po au aunanga i lunga o ta ingo interneti po o whia lava i mawhai o na whaonga ina mai ai. O le maua le asbestos ini o loa whaatauina mai whafo lo whaongaina le company Pitutele New Zealand e wha waifai tuto e tau fiele sa solo vave o se mō. Wa mafoiana tāpunia lea company tele ma u whaataulanga i fo i senga i o inga mole saunga le mō ma le puipuinga o le soifua maloloina i lea tunu. O lo whaautu lea mta upise o loa e tā ua le FRB koa lea e whaongaina le Pacific Door Systems ma isi company Australia ma New Zealand e wha waifai tutoa o Pyro Panel Fire rated doors. E tāua tele mo le whaungo whale wa pisinisi o poloka ia iai apartments whale o le malo, whale tali malo ma pisinisi e whaatua iai le sosolo se mū. O ni su enga taluai nei na mawai le asbestos ia o loa ia na whaasaino na whaatauina mai tono New Zealand talo mai le tau sanga i loa awhis fulwono o le mana waina o le asbestos o se mafu anga numera tasi le malili o tangata i whale whainga luenga i tono New Zealand mai tu samale lua se lau lua se fulu tangata e malili o i tau sangata i tasi mai whaamai e yeile so tanga i le asbestos e au whiele ka nesa o le mama na whailoina i le work safe le ono la matia o soifua ona oni o loa nei na whaatauina mai fafo a tono lo o yeile asbestos i le aso tolu se fulo iuni mana vave longo ina i loa le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o ma e fōu mga luenga po o le MP. Ita alonga, ua sauni le sampini o le banga mamafa New Zealand Lupe soli aila auli Joseph Parker e saini se malilianga mo le isia na fusuanga o le aso o nei peitai o le awhai pele ma Fabio Bio Wardley aile o Alexander Usyk na lipotia le upenga tafa ilangya le ring le la lava na saini o le malilianga i le vao Parker maleli i Britania ilo ne tona i le asolus fululima o ke topa o le masino iulaina whaatono ina i le WBO le whaioni whaatalanoanga mo se fusuanga le vao Parker ma Usyk wa lipotia o toifo ia Parker i Europa mo to le ninga malana whaia onga o Andy Lee o le fusoanga mulimuli e Nea Wardley na whaia ina ile li Australia Justice Uni i le to ioti o le tangata e manmalo mai le fusoanga le Nea Parker ma Wardley o le avia manumera tasi e lu i ina Usyk. Tala fawia mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au.
Se fulmanono minuti le wete nei July vale nei timer tao. Samoa, is anti talahia. Instead of the falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua. Atau le tayao. Tātou e proklama atar tau te whaatalo whantur whapopongalo na lua tātou tala mai sa mom tātou tala whona ua whaafonga i tātou tunu te mawale isi whapoponga i li tulai sifurma le lua i le a wauli nei te whaafonga i fwoi le li tulai tasi ia i le a wauli ele manatu ia sa moa na ua fola te fwoi nisio i unga whainga pānota le tātou tunu lua suma le valu i tu malo lea na fola tu se furma lima no fua leo mauti noa mo le vaenga whau whaia le fast so atu no fua iwa le vaenga whau whaia le HRPP tolu no fua mo suitu to tasi ia tasi no fua mauti noa mo le vaenga whau whaia le sa mo poto tatu tali ele solo no tolu nei whaanga yoi i fwoi ia whaanga solo ia le ilo leonina ma le toe lau liwina o whainga pālota nisi i tu malo e le nei aso muli mai pete utuar si ufonga lau mui lunga le tātou Facebook lunga le tātou YouTube wala ata mo whai pe lunga pui li i le tātou tinu le teimi ia e tau nung mai nisi o i unga o aloa i o whainga pālota ia ona tu atu fwile lunga le tātou polo kalame ia e tau lau ruina tu fwile tātou polo kalame ai mana ia nei tu lao tātou tu lao muli le polo kalame ato tāhao ia tātou tanom tātou whaasot tala tu fwile tātou le ni telefoni ia pe ai fia vidi mai le tātou polo kalame i le nei tāhao o le fesili o tāhao ia mo i lātou fwoi o mafuta mai o fesili mo ta mama tina wa o le neiva iaso le asao ta maa le ua lumana nei ia o le fesili wha lau tele o le fesili wha atu manatu tātou taltanoi pe le tāu o ta maa e to tonu o le ainga tā lātou ala vanoi atu o e tolu valu lima lua whātasi le tātou numera o le a se tāua o le ta maa i tonu o le ainga ia tātou community o le ekalesia ia no mafio anga o le ale tāua o ta maa tolu valu lima lua whātasi le tātou fesili na o le tāiao tātou tā pena atu foi ia le anga au i o leo ta maa ai ilu ta maa ai ilu ta maa ia o luiso foi a tasi mo tu fui o ta maa tasi mo tu fui o Jeremia o ta maa o la fionga li pule pe o ta maa i tono matu ai ngai tono fa tātou ngā luenga su fonga lomua ia o te fia e fui le te le o tāu o le au whenga luenga ma nei fui ta maa tono o tātou ainga pe o tāu o te musola te le o tāu o ta maa tono o ainga ngati mea whai le kalisia o mea whai nu mafio anga ia ele ngata le vao le atali ia ma tama ia o tama fui i whanau teni te leo o tiute ma whaiva ia tātou tanoi lai i whaiva ma tiute o tama ni tau nei tolu vau lima lo whantasia vei whaso mai o le ata o tama mo oe lava ia whaina e vini mai oe o tama oe tina pulea oe a whai o lo whanau lo ma whai ni tala vau nei teimo ni tau ia mana ia tolu vau lima lo whantasia nau tātou lein telefoni ia o le a se tau o tama ia te oe. Pese nei marisunga ia Oscar Mose, ia o lo fatu tātou proklami tama malawa, tā pene whamanatino lutu wa sa i la sa nei. Ia o le aso sa o tama. Pese nei o se tama. Tui taliu mai, tātou tantano ni show, tala fōma tātou talami Samoa. Ia tui nātu lewa noa, pēa fifa so mai, tolu lima lua whatasi. Sale malanga, vitaya imai oleanga, sa ili o se file mu, le ainga ia mautu, ua o ilo nehi, ua na o e tama, na lue ile au malepo, mo se manu ia, tele aso taimi elangonai ole vai maletinga tele ifa vai le alofa la ufanau ia manuia fa afetai le tu se tama ua sili na enga lue puna wai fa ainu
mafafanga Matou te tausia oe ia maloloina Whaafiafia oe Mai no o lava I titi Na e whaatonu ina I upu o le file mu Le a fionga le atua A oa I mataitai I le ami o le lei Fa a mauti no ina O tofi le atua Tele aso taimi E langonai O le vai vai Maletinga Tele ifa a vai vai Le alofa Lau whanau Ia manuia Whaapetai le atua I se tama o sili Na engalu e puno wai Whaainu mawhawhanga Matou te tausia oe ia maloloina Whaafifia oe Whaapetai le atua I se tamau o sili Na engalu e puno wai Whainu mawhawhanga Matou te tausia oe ia maloloina Whaafiafia oe Matou te tausia oe ia maloloina Whaafiafia oe Matou te tausia oe ia maloloina Whaafiafia oe Siufonga mātou whio le sunga ia Oscar Mose ia ma le sunga ia Martin Mose Wawiwianga nau whaingoina Ose Tamā ia ma na yura nā whātunga Olo whātua tātou pūna kalame I Tamā malawa ia o tau tāpena I whailu tua so whapitoa ia ili whaingoina le fo I vai aso tātou iai Luas furutoro minuto leu tēne li tū la eiva Te whātalo whātua pūna kalame la ato tāiau Na utala atu tātou le telefoni pe afia whāso mai I le tā ua o Tamā Ta ua ta malo tātou tala noi le nei tai au. Ia, a e fia wha asoma mai foi. I niso tātou tala fau. Ia, ma nei foi molo wanoa. I lungo tātou le ni telefoni. Lua sut whaminu te leo te ne li tu la eiva. Toi wha manatu atu pia ia le tātou tala fau lea na mai savalina ni tai au nei. Ia, au ngā i o tala fau lea mo nei o tātou mātua. Ia, a mei se ia nai whanau pepe. A whai o lo wha tau e niso tātou o lo iei foi. Ia I tutonu o lo maota mo lo lawa ia le waipa lea ia po ia solo I tūlang o fonga ia po matar whanau le whaingoina o le Bungee Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes ia ona I solo vo ia wipes le mwhai o na solo ia fonga mata na ia tātou whanau la iti mai sea pepe o le lai whamaunia mai ua ono masalo mia le solo ilo lenga ia le tāpunia o vaianga I o pepa solo nei. Ele teimi na ngaosi ei mamae anu tu whaatasia. Le lau wa mailo ripoti le toe longo atu ai. Mei se ai la tau na whaatauina na I o tātu tina e tene no e whaatau mei mo whanau. Ia wai e mala whanafa I tūlanga ia wow matal whanau whaiana solo ai. These are Bungee Peak Abu Probiotic Baby Eye Wipes. Ia le lau atoe whaatalasanga ina mai. A whaina e whaatauina mai le vāo te sema luafe lua whalo. Le wingon whaingon tau sangale te nei. He o mai a au kuso luafe lua liman masina taruai. Ia e te tau o na vave a tau fiera toe whao ngaina. Ia ma toe ave le whale o lona whaatau ai. Ia e toe maua a tōna tupe pe a mua atu. Ia le whao mauninga na whaatau mai i lea o loa. O I nā lai le whale talawaile le Chemist Warehouse. Ma le Baby Bunting o no whakana e lua. Ia na tele na whaatau ai o loa lea. Ia o solo voi e solo I mata le whanau pepe. Ia le whaingoina o le Bungee Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes.
ia tau tuana whai o loo whaafo mai lea ala tamā matina ni lei teimi ia o loo whao ngā ina ia tūlanga lana ia tau rona awaning tu whao ngā ina ave tu whaafoi ia awa tu whao ngā ina o loo māsalo mi ai le solo ilo leka ia ma a whai nei foi ia pepe niso whawhi tauli pe a whai ia whao ngā ina pea ia lea foi ia pepe solo tu loo whaafo mai o tātu tunu ia o tala nai tu longo puili o tātu tunu o le malai o mai tātu talafo o ripoti whapene tu longo tuai oe ia wai le mai tino po nai te whao ngā ina i o loa nei te lena tātu watu mea tau mafa ia o mea la whapea i o baby wipes ia langa o mea lea ngai o tātu tangata whaatau ia a whaila le te mafuta mai le reitai au ia a lena e whaataua po e whao ngā ina foi ia maanga nei solo ia mata nei rau whanau pepe ia o le Bunchy Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes ia wha mole mole le watu o lalo mai le tātu pura kalame me se telefoni nei tai au te wha fo i le vao luafe lua whai a te sema ma au kuso luafe lua lima ia olo masalo mia ile solo lenga ia i nā Baby Wipes i ona a fia ia whanau pepe ia i nea fia i whaafi tauli ia ono lea fo i o loa o lena mai tātu telefoni tai au nei ia sole Mali e foi le tala lea mai ai tātou nei Wellington ni sole o le ua umal ngā oi foi le isi ngā oi tuai ngā oi le oi ia le ua o ai manufasi tu lau ua o le meat ua alua ia le whai ngā taman teme nei o le ua o i tūlanga o manufasi tolu ni tangata peo ni tala vau a le ute mai tau atu le mai tātou telefou ia o tau le lea nei isa ia mai vai tau luan tupulanga tala vau mas tau le lea e sifuru valu tau sanga na matua le la tutur fa misino nga tupulanga talo ile son lafi ia o nei Wellington nei nai Island Bay ma Crofton Downs ia le la tupu nga o nga nei o afo o manufasi ia o tai le Wellington o tai ai o o fa pe sa nei po dia lata mai le ai lai ma mau tu ai o me le tupu mai nga o nga nei ia nga o foi nga o i meu manufasi e xa mer temine ai ona tau fai sala papa kiu vo ile tailo ye ai sala tu papa kiu le tau fai le wo tu nga oi mai manufasi ia talo fai le mo vo lista avale na mo ina lu hat ia ni sina o tala le tala mali e tai au le mai tau atu so e se vo tu nga me nga oi temine nai fia Island Bay ia ole Island Bay mo Crofton Downs na tu mai nga oi nga nei ia ai leo ni tu pelo ni simea ia le lo por size 2 por le armele na a ele lo por le ham por tanga mo por la me por le steak wa o mai simea na ngoi mai na yo va ngana le mai tatu telefon le te mo ta hao na o te tala tu tatu le telefoni tolo lima lo fa tasi pe afi fa so mai tatu tano le ta o ta ma lo la valon sai le te mo ta hao sunga ya Alessi Pelletti ia le visiri mai o uma sanga nga lua le ai sanga nga lua ile i a tauru mai a la tau ripoti fa mole a la sunga Alessi ia o lo fa nga solo mai pea a le la via sanga nga lua le lisi na la winatu ia nei le taiao ia o lo fa nga solo pea si taimi ia na tu winatu le la sunga Alessi fa taile mafuta mai ia o taimi a tauru mai tatu fa yungana na o sai kanga po mua sanga nga fale uma mau tiro mai fa momonga ye teimi le tātu por kalame e fa taile mafuta mai ia le nei teimi on tātu si fa fianga tolo lima lo fa tasi na afali tu laiva o lo vanol tātu fa so tāu or tama e bodi so tātu telefon
Ia, le wili stato vala au le lunga leina talo fara alo malo se fo manuia le tai au. Alo se kua lawa fionga te akono o vesi le telefoni. Talo fa valo se fo fa to vesi o man tai au. Ale man mia fa fitai mai fo ele surmana yo le la. Mali sawi nei porua. Malo, ia, ma wolo va no tatu fa so vesi. Ia ole manaya ia le famanatuna na mai mole a onga ia sentence sa maiti mai o se tulanga fo ina tono fo tai matua awai e tuai lota maiti fiki mai lole le texa pole message ole fapia mai ala onga ole o onga la tama ia ai tali la ia fapia le tuai pe sa oila le langa o mo so o to luta mai tire kolisi ia ai le tali ia e makala absence lava ile aso atua lena tua yatu ia e fiki mai lole text nga fapia ole e mark absence ia vavelo wa so me facili e tali atu le yes pole no mal mafu anga wale na absence ia e taula na vavelo tali e pa fapia o matua fai ai e sorry onana tua yatu tama Malia so le ole tute na matua awai e ala na vave na maka fapia na ele onga mo le saunga le mota maiti ina ia mautinoa o laia onga tamaiti ai a faila tua yatu ia e meli mai foila la tope text mai ina ia famauti no atu matua po laia i oila onga lau tama pele ai a fa pele ai fa mai e na mia se famauninga po se mafua anga a leila se mafua anga ia lona winga e pe se makaleanga foila le wa absence ai e ia ile afianga foila e ta watu ai o lau tamaiti se tulo e tia ia onga ia batu mafu anga fapia o le mai pe le o malosi po o le malanga ia tu se ona la batu mafu anga o se makaleleila na ia pe fapia tu fo o le tuai so tu langa na tona matala pe tato matua awa avelali potia ai te utu muli pe o maltau sanga ai amalili potia lo tama ai titilo atu lai absent ale na rula onga ia ona toe le fielo tato matua fapia oi o le na wala tama le te ia onga le mai ona mafu anga na tona no fo tato matua o le stulanga ia o le o faia pa lo tole o isi kolisilo faila to pa lo mol board of trustees e fa mol pa lo ta e pa fa pe sisila te no foi nai apahat ilo ingo fa mol ia mata to matua la to atula to ingo le board of trustees fa mol pa lo ta awa ia inta to sui pacifica i tono board of trustees onga ia so tsani foi na mo tato alom fa na pacifica ia elenga tele le simiana le MPI o la tole fa e amaya ia farlau i loa mo o loa ia to fa foi le recall ia esta foi na sila fiel malo la tunu a fa pete subscribe i le MPI la to website esa wala to email i taiva yaso pete yaso foi ai ese o loa fa le tonu e meli mai ama tau mai ia o le ngoale o le oloa lewa ma le numera ia mai fo i maleata ma le mafu anga wala ngito fa fo ia tu ai me sa me ai tero me ai fa pe masalo mi o lawa ia le siama e ma fo na mama ia la tunu ia pe o tulanga na ia tanga fo le fa i loa i lunga le Facebook ina isi la fia tanga ta fa na fa ta wa pe la o me na o ne baby wipe na lawa sa tan fa fo ia e nga mo me na wal se fiela tunu molta to se fo maloloina ai o facilita ma ia se a foi ni o ia a em o lo fiesta ma foi le se tulo o tama yo la to tite ko la to ta yo ai no la to e va ai me manui ai ngam fa na wal tele ai nga e pe wa fai tina ia tite tama mo ia mo ia tele ai o se lo fiesta tama fa pe mai ia le o mana o fai me le o mana a pe kango sia ki me le o mana o fai se e finale ta te fa mo tu na te fiesta me ia ta itana te tilo po le pe o ke pe le ia al tele tama pe sa fa me o mana e fai le o mana deficit me finale pe o ta tele fai me ai na fa pena te finale a to tele tama e fa mo tina ia ai lo fai le se me o ia si tama le fai la to tiute o tama se lo fai ia ole Manuela sa tama Manuela fai le so ia lo kuna Manuela ia so vesi va tai lava so mai se fuia ia le sunga vesi ia ma futa mai fo nei te mo tai ma ia fa so mai ia inisi fu wa nga tau ma le va nga le fa so mai ia vesi tulanga o le onga fa na me se te mile moli ai me se ale telen fiso tai mai vai mai
le aonga text por village foi elo yelo wano chono fasenga por potua onga ya le na tua yatu ya taua tele ya le longo le aonga I vanga nei mana yo fama natu mana ye ye tatu por kalama nei tai au a wani ngalo wai maka lea ngai pia fai nei lo walo ya pia fai o la ya onga a life mai e tau fai fai ya onga toi sile sile la to a wala fai ye vanga nei ia a fai lo ile tama ti la onga to ya tu tau ran to update la to maka nei ia al vaya son ni nei la fai sort te fai ya onga ai la tu le text elo a onga lo walo alai malo lula o ngala sona me mali na tu por verso teni le ma fu telefone tu sa lai malo lo fa na ona lai so te va ya o ya e mele mele o nga fa pe la le o nga na e lo I tonal potua ya la lisi me se o fa ya lo vigala ya e mele fa le tonal machine tu sa lai so te fa ya o fa ya le ma sa o fa ya malo lo fa na ya le sa we tu me o meli ma pe ero ir fa na tono potua onga tatu o lisi va ngale mane fo il fa soa vesir tulanga le o MPI mana ye tele o unangal malo jangan wenga le la tu ina mai fa sit silanga ini oloa mani va nga tu fa fo ona wa maua fa tai fo ile o unangal le MPI e ola tu su e oloa ma fa pena tau tu fa fo I va nga ni ya lo ton foi per tatu por kalan va tu sta tu telefon ile aso mele aso me se vai nga nei o lo fa ngaina ia so fai so o tatu tro ma le fa so ale so ave si tatu sil ta o tama o e vai lei le fa so meditina ia ni si fo yo tofu tute ia ta ino tama I tono lainga te le fai tina tofu tama ia tama yo ta o lu ainga yo nei tatu fa so le ta mo lo no tatu terno per ta o tama ia e le nei tem tolo lima lo fantasia o ta pena fo la tu was fap to tele yo tatu talo no tau tinai la tu fo yaso fai so ia ma le vo tatu fa so ya tamala tu ia le vias o to ya tama te fa talo fa tu le te morta tatu ba futa bol kalan me ata o le taiao Musical,
mai ua e piwa tali. Nese pani e ki nese ki masi. Sa ole tala ale toia ina. Ole na morning tea na wa ole api api. Apa yo se tai au po. E fea tu ole malo. A ole fai au se nea ai. A ki fa leo te ne ne tio. Ole mai musica ole tai au. Ole mai musica ole tai au. Oi lo sau malu tai au. Ki fa leo te leo la musica. Ki fa leo te leo la musica. Ki no wa su le le ya pika. Apa e te fai no luenga. You are my you are the ever. Ever my die forever. I want to go there kwa ete a. Ape a lui no tavale. Ole tu ko te vala velate. Ai fie mo e pe vai vai. Ole musica e te malusiai. A otinai le fane la lama. Ele musica ele le faitala. Falo longo le toia ina. Delicioso tu tema de musica. Ole mai musica ole tai au. Ole mai musica ole tai au. Oi lo sau malu tai au. Ki fale a te leo la musica. Ki fale a te leo la musica. Ki no wa su le le ya pika. Apa e te fai no luenga. You are my you are the ever. Ever my die forever. I want to go there kwa ete a. Ole mai musica ole tai au. Ole mai musica ole tai au. Oi lo sau malu tai au. Ki fale a te leo la musica. Ki fale a te leo la musica. Ki no wa su le le ya pika. Apa e te fai no luenga. You are my you are the ever. Ever my die forever. I want to go there kwa ete a. I want to go there kwa ete a. Se fulu balona minuti toi leo ta leo li July. Se fulu ta le July se fulu. Ia tātou atu tasi o polo kalame. Ia le teimo le tae au. Ta le July suma tasi whawhiwhianga musika sui floi. O le tae au li July suma lua tātou tala fau. Tātou tala mai Samoa. Ia tātou e vaiva le se e pa ia le July lua i la uoli nei. Ta le July tasi tātou malolo. E lunga o le tātou tutua. Ma le tātou au nanga. O le eva vai atu niso tātou tala mai tālonga. Leu sauni ni ala fionga ia lupsole ai Joseph Parker e faa. Hei pelema Fabio Wardley. Ia ai leo o Alexander Usaklea fuafuai. Le mana o ia la auli. Ia o le mai tau atu. Leo oto ia ia tu i le atu Europa. Tā pena i fo ia na tā penanga. Ia mo leo fo i tia fusuanga o lumana i nei. O le li lan lea o Fabio Wardley. Ia lea la ua tā pena ia le fionga. Ia lupsole ai la auli. Joseph Parker. Ia la te tā alo. Ia pe la te fusu foi. I se teimi o le nei fo i tau sanga. Pea mai tau atu i la so lua se forma lima. Ia o ke topa i lon tona i Peritania. La fai e ta longa lea. I le va o la auli. Lupsolai Joseph Parker. Ia o Fabio Wardley. Se fulu le minuto te lea ta leo li July. Se fulu tu ina atu whafifianga nei. Ai via wha so mai nei timo tau. Ma wolo vano tono lima lu o fatasi. Tia maa. Vala awolo wha.
Toeva minuto tornare tale tu la se fulu tali tu la se fulu sta su polo kalame ia elongo ina tu lungo tanto polo kalame leu tau no mai ia famal mole ia sunga lesi leana fesili mai leu tau no mai ilunga ole pengan tsai langi ia ale official commissioner fenga palota ia lesi fa mo monga le mo sanga ngalua leu fa mau ni mai ia le fo mo sanga ngalua ia fa tai on Simon Love pale mai nisi foi o lanto ia leana atali mai nei taimo tau ia inisi foi o tatu tu malo fa palota lela ua yeli suinga o tatu no Maryland nei taimo tau ia le fa popo me sanga ngalua se fulma leono no foa le fas le utu lai mai ai se fulma leono tasi ono ia tu mau pele iva no foa le HRPP tasi le sui le samo poto ia tolu no foa fa maunia mo sui tuto tasi tatu se mai loi ngai sanganga tasi sanganga lua te fa sa watu fa mole fa malulu watu sanganga lua le ua tau no mai ana fa iunga ma ua malo le sui le fast malo le sui le fast i nai sanganga lua malo ai ala fionga ia fata Ryan Schuster ia porto fa ia fata Ryan Schuster ia i palota ia fe lua se lau iva fitu tasi lua iva fitu so ai sui le HRPP i palota e valu se lau valu iva so ato elea mara sui ale vanga fa fele sa mo poto o ia fo ilea na umia ia le no fo le tu malo le fionga ia maulolo ta vita wele si amosa ia le o le toi fo i mai le no fo o sanganga lua fitu lua fitu ana palota fitu se lau busman fitu o le sa mo poto la la vanga fa fai o le sui tu tasi e fast food ma le fa ala palota fast food ma le fa o lo winga e fa momonga io fa mauni mai official commissioner fa nga palota sanga lua a fe lua se lau iva suma fitu malo ai ia le fionga ia fanta Ryan Schuster ia ole tu malo sanga lua to e fo e lea fa population no fo tasi i le fast se furma le no ai no fo ale vanga fa tu ile tu samo tasi Iva no foa al HRPP tasi le sui al samo poto tasi a tolu ia no foa o ila to sui tuto tasi le la lua se forma le iva i tu malo le umaea ia lana faitau ngalo ia man tu lima sul tasi no foa al parlamente le la mai lua sulu maliva o i tu malo le la utalia i tu malo e lua sulu lua toi ia a oli ungalana mo sanganga lua malo ai fata Ryan Schuster fast a pe lua se lau iva suma le fitu ala palota ia pe ona fesili mai foi ni sol tatu tru mala tu foi le uta ulunga i foi i mar tatu por klamen atol taao ta per mai ni so por klamen li tulais fulu tali tulais suma tatu musika fa fianga su fi floi o le taao tatu ma futa si pa li tulais suma lua tatu telefo betala mai samoa ia tatu ma futa foi le mai li tulais suma lua tau li tulais lua la u nei e musika fa fianga su fi floi ala su fongo lo mo si lulu potet ma lol si fo man wi le taao a talo fat fo ia sione tupai good morning ia o a lesi peleti ma lol si fo man wi fa talo fat fo ia Kevin Schroeder ma lol si fo man wi lo vatu ia wema to ai ono le ma futa mai Roberti mai lata good morning a talo fat fo ia toto tu ala le ma lol si fo man wi ala fat fo i sunga ia le wana Samuel mai le sunga le li fa ia no lango Robati tu ala le ma lo lava ma lo le temi ia pe ia ila tu le mai na i le vai monga ia le sunga le uma va ili good morning alo fatu Rachel Sifa alo fatu le alo fatu tasi tu fue alo fatu ia le temi tao senga penny ma lo ma futa mai lole misi i fupo Robert Peterson good morning ia ma sunga Saulo Sampaya ia olo fatu tatu polo kalamia tu ia veo tomo famunianga ile tato pol kalami fatalo fatu ia Mabel Tosca le mafuta mai nai Levin ia malo tato le fafianga nei ia olo fatu tato pol kalame ia i te ma malama Samoa on wielu tu wa so fam toro luma nei pesen ni mo toto lunga so fo pol kalame ato tao fangu au le malo ma tama le temo tao le la to tau fai to mai tau atu po anisi o i unga o whenga palota le wanga mai
a leu te mai tau atolo o malo lor te minei lo official whainga panota peo la oli nei le te la sfuma lua tu a mata mai a whaasa launga ia matatu reporti mai i tuane matu ia lau whaisa malo longa lau whainga luenga i le nei teimi ia tatu tali e loi i unga onisio whalpalota leu lua sumaliva whalpalota leu mautiro mai le lam whaina mai mo mai i lunga o le tatu polo kalame sfuma le ono no fua le vanga whau le fast iwa whainga whau le HRPP tasi le samo poto ia ma le tolu o suitu to tasi manuel le ta fa tele ma futa mai le tatu tinu pa mangalos fa le tonu se upo se talo se ngana wale tau tamali upa pa lau fa mai samo ia matua tu na ia la foi no le ina wa poto lava tau tai ia e se lava na tia mu ia tele le tai au le la tu ina tu ni so tatu fai unga mai mo mai ia awato foi le tatu por kalame ia i mo le tai mo tai au fa tai
Sunga misiru sua man whawhianga na o Yesu o lo tau tai whawhianga musika sui whiwhiloi nei teimi o le tae au le utato iai ia irmanatu e le tatu puru kalamele latu e winatu li tu la sumartasi a le la tatu anga ia tu e whawhianga musika sui whiwhiloi nei teimi o le tae au ia o le puru kalamele o le susu inga whaasai nisi tano natu le sunga ia tu fufiso ia marawhionga ia alo Brian Duffy tu e whaafunga i sasio puru kalame ia o mai ana tu winatu le tau sanga luafe se fruma le valu Sumariva, Rufa Sumariva, mana il proclame na susu nga fa sai nisi tato fa fonga foi fa longo ia ile tato no litu la sumartasi ile taiao nei tato wa ai musika fu floi ora nei te mortaiao ia na ua pe on fa ilo atu sfuma leono ia no foa ia ale vanga fa fail fast even no foa ale vanga fa fail HRPP tolu suitu to tasi sui ale vanga fa fail sub la wilunga le tato Facebook ia nisio i unga alo ia mai tu malo lua sumaliva le wai mana tu ai lua sumalvalu ia i tu malo ia na palo tatasi le tu malo le fa popo lua iva lea ia ole tu malo le fa la lua lea ile isala tu palo ta ia olo tau ai pea i no foi lima su tasi o tato wa
malo tātou anga I pei tātou whawhiwhianga nei te mo tai au musika si whiwhiloi whia wha so mai fwoi tonwa lima lo whātasi tātou numera tātou tanoi le tāhau o te mani lewa yaso I lātou tōwhi matiuti tono tātou ainga me kale siu tātou I lo uma ia ma le foi to tata doi foi fa so ai fa so mai foi ni so tatu telefon ma wala mo le te mo tao ma lo ti la to lo fengai manga lu ko le te mo laso ma lo ka lui ia tau tu na sa ngale mu le te mo laso ma le suru life of one yo le tatu ofisa fa sala wala so savali la so savali fa ma lo stino ia ma le fa fa no tatu ofisa I sul ma tu filala ia ma le ya sul tatu tu ma tua ia o ne ngalo ia to appointment pa filo inga mal forma le yaso ia malo ila tolo fera ta tu ai tausi no tatu matua I maota malawa pesa nei Sam Chukun o na fui mu That's my name. Oh, to the eye of my home now, on IoT. Feeling mighty new mirror only 911. Behind my now, me so one and one. Oh, all if we move, that's my name. The tongue in the telephone, oh, feeling my phone. Le fale un move, mole mole, fa tope tope. Our heads up upon the day, I ina. If we little fale, little by power, all if we move, that's my name. All if we move, that's my name. Oh, to the eye of my hometown now, on IoT. Feeling mighty new mirror only 911. Behind my now, me so one and one. Oh, all if we move, that's my name. Well, outside valley, Elanu move. Don't too long, I'll feel the fire, love it, what you do. He'll allow till they all on the sailing gear. Oh, I will be fire, I'll sell me. Oh, all if we move, that's my name. All if we move, that's my name. Oh, to the eye of my hometown now, on IoT. Feeling mighty new mirror only 911. Behind my now, me so one and one. Oh, all if we move, that's my name. Take it away. That's my name. All if we move, that's my name. Oh, to the eye of my hometown now, on IoT. Feeling mighty new mirror only 911. Behind my now, me so one and one. Oh, all if we move, that's my name. All if we move, that's my name. To the eye of my hometown now, on IoT. Feeling mighty new mirror only 911. Behind my now, me so one and one. Oh, all if we move, that's my name.
sifulu matasi minute le mo tele li tulai sifulu ia le teimi o le tai au tatu le fafifianga nei ia lena ama tatu fulu nei teimi o le tai au tatu proklami o le atu tai au ia ile pespesenga nei mai le afioanga o patai falalatai pesa le fu ai lua fesu marvalu ia va fonga mai le tatu tunu mana ia voi ia le voi ia fatunga ia wa fa fonga mai le tatu tunu ia nisi foi o pespesenga falanga no le teimi o le tai au yo la solulu o tatu ia malolo sai ile pa ia malo tatu tino te fa tala vantu ia salo tomate le mafuta me le teimi on tile ia sunga ia maple tasca au le ia malole mafuta me le teimi on tile tatu fa fianga nei ka kai mole kaulang pes wala inga kawanga Ali Cây lớn rồi. Ali malol sau noa malol taulang
Alo whawhitai taurang. Alo whawhitai taurang. Alo hoi le pes. Toi pati mai mo le whawhiwhianga le whianga o pata lea ua. Whaiu mai ia mo le... Ua mai ale whawhiwhianga whalera tai. O le ase upua la vale i lau tu whawhonga. O ia. Se upu foi wale tau tamali. Ia malua wei whale. O le a foi whalera tai. Tai. Manuia lo limas malona tau sanga Samoa. Tai mo whamuniang. Se toi pati mai la fia ia o vai u mai le sa folau le fianga o pata ala ia na pesi fa le ngano
Lua sultol minuta lua tele li tula se fulu whawhethianga sui whiwhilo nei te murtao. Whawhethianga nā pata whalatai ia ele fu o lua whisumar valo lo malo tutu o tasi o Samoa. Tātou ai vivi inga o a whianga mai whanua nei te mi o le taiao whale a lili lau tu malo. So anto e mar whawhethianga ia ai whea. Manase. Uma whale a lili so atu manase whawhethianga o nei te murtao. Musika sui whiwhilo i whatalo whatu Kevin. Alo whatu manuia nei te murtao. Pale alili ia, vivi inga nei oru tua fio. Anga soa tu manase, lei te murtao.
te reo tualo mata Olo o a fia I taito Pa a pea mauna no Ala la ta I ai Le whitalenga I le tangasa Tusua I lana au anga O ole pa a fea ngaina I le susuna Si ueva male fale tua Fale tua matausi Ole fantua lea Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua I le pule O ole fa amoe moema Le aumanga Tama ole lilo maiava Vande ina Tai fale Tai te po ole faana e Ile tele o fingota Ilona lititai Alo ane aloha Sinai amole tani mawhitanga E ai lama se popole ina ne I e mole manapa Paola ne e nisini Mono moli wina Vai te lau savani I leo leo tua ili ole sa Ia e ufale I se mauta Mota ua ina Si I le vi ina ona ole tau singa le atua Fale tua matau si Ole pautua lena Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua I le kule O ole fa amoe moema Le amanga Tama ole lila maiava Fale tua matau si Ole pautua lena Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua I le pule O ole fa amoe moema Le amanga Tama ole lilo maiava Lo si ral minuti te wa to ener tana uli chulai sumartasi tali chulai sumartasi por kalam susu enga fa sa nisi terlo to ele fionga ya alo Brian Duffy ya mana su ya tu fu fisio stasio por kalam e o mai ona tu ina tu lua feste formaliva ya la te fa fonga de ita lu ngota tu tua mana ye yo nei por kalam ya su enga fa sa nisi ya ta tu te fa long ai foi ya inisio fi auta wo moli mai por kalam na ta to wa fa fianga nei ya o feo lesi tu malo le la tatu anga e tuai fea la ya o sagone la vionga sagone le la tatu se tuai so tu ma tu no tu amua I vivi ingo o vai fanua le nei temi o le taia o fa fianga u sika si floi ya mai mo mai pele au le leo sala fai le nei temi o le taia to mo si fonga lo mua I Wellington Se la miu ma fili o fa amave Ule I te sapo ole malo totele Maua le I moa fai ma pine fa amau Wai moa I le pitonu o fa
Asolo pea le malanga a o whali pea le tama Waila na wha atonga a taunuku ia wha atalianga Aua le wha a whao ina le ile inoa mai o na whoringa Mahali e toa ua sauni mai o le atani na masua Na lilo ilo na fina ngano se whaala vela me o i se panga Talai mai loa le whiringa maua o sono le alofa Solo solo pea le malanga Ua savalia lea eina Le mea lena e inoa o matenga Na matea i o le ia Le malanga ua tua e Isi o ulau ele ele Wa atalilo le au malanga Ae alu apa e se Sia le whangangone O o ai le tangatana Na ia mawalo tu matilo tilo ma whaase Tu matilo tilo ma saumani Na whaavela ina le laumei Uro uro le suavai Ma toe fo i whaase i le sami Whaafua se iona maaia o le ua mumu talali E ai fo i le tasi upu E whai isi o uru E ai oni mea o tatoe O oni toe o samone Ua mawatu o le ia Ua toe aina o una A ua mumu maa ano Tanu le whaatamala Ule tasi whaalame lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sano ngelo unu whaatele tele Tilo tilo masaumani Na whaavela ina le launei Uro uro le suavai Matoe fo i whaase e i le sami Ai whaafua se iona maaia o le ua mumu talali
Toe se fulu lima minuto toe neon tala uli tula sumartasi tapir main pol klame o faa susu enga faa saya nisi pol klame faa saya nisi lian pol klame susu enga faa saya nisi li tula sumartasi tae faa fonga ili tau nei li tula sumartasi ai tae faa talo faa turutato tunu ma na ia faa fifianga ma viviinga o vai fanua sole ma na ia ai ngai faa fifianga ai ngai nei te mo tau so lena tau runga tfo pese a toa mua la tau ia ia ina ia mātou whalata. Ia, ba e fo ia sangone. Le la tātou se i savai, se la whai na motu whai mea mawhai. Ia, vivi inga o sāpa pāli. Lei teimi o tai hao. Tātou i sāpa pāli lei teimi. Ia, tau nuaile, tala lei.
Vivinga. Ia o sa pali le te monta o lo fatu tatu proklame atu tuma. Te pese nei mafa amatala lo nu upele ilo nganga o oe o le penina o te tiwa ile nei vasa pele tasi oe isala fai lo ingo te mimitai ua pele tasi oe sa papali ile loto To e sifulu minutu toner talo li tula e sifumatasi ia viviinga na e o sampali le la whaafonga e viviinga ia o sale aula. Sale aula e o tatu se mai gai a vivianga o le awhianga o sale aula e li puleono tasu puleono i se la whai. Sale,
Show.
masalele asu efu e ole tai o e lava e te tau tai ai e te le sona ngā o ia ai tu alava lau tofa lau fa alu pena o e ole tama e matua so se fa ana tama e te le solo muli ai lava io fu I fa fia fianga e ta walunga lava e si tama o fia ta alofa a tau sala e vivi ai oe e tangata si aua mio lea na malula umata ata ata ma fio le lua maleta ali masala la toma li e toa ilala ua to alua ia tu ilangi mana mulau lena ai malena ma o putufunga male lau tina la mele ia sa fotula fai si au fai mea na fai Malie ole le Simba Mafio le lua maleto ali masala la toma li e toa ilala ua to alua ia tu ilangi mana mulau lena ai mama o putufunga male lau tina la lele ia sa fotula fasio fai mea Vivingo sa fotula fai le teimi o le tai au le uta tonu li tula suma tasi sa mo pe ona fai loa tu te sola polo kalame o su ka fa sai nisi ya tanu to foi le sunga ya tu fiso ya mais vai la fionga ya alo Brian Duffy ya le la fa fonga lu tanto tu lu tanto polo kalame na ya le teimi o tai au ya to tell mai ya tatu telefon betala mai sa mo li tula suma lua tatu mafuta le si pa li tula lua I le awo li nei tu tuma o si fonga lo mua o lo ka whanga solo le teimi nei tua lai mato ia le lau liwina ma le ilo ina Indonesia o whai ngā pālota. Pe ona mai ai le lua suma liva le ua mai on whai ilo atu si furma le ono na fōa ala vanga wha whai fast. Iwa no fōa wha maunia mo le wha vanga whai ala HRPP tolu mo sui tu tō tasi mo le sa mo poto. Ia le atu maua si siau tirenga I steimo mo mua. Ia e tātu olo le wha pōkalame nei. Ia o susuanga wha asai nisi. Ia malafionga ia Brian Duffy le nei teimi o le tai au man whalo lava ia whaftai. Ia o te fia le nei fui taimi o tātou whasala launga o le ua maua lava noa e tala noa ma le fionga alo Brian Duffy pe fio na la whatou taia ma le fionga a whamsanga tātou porkalame suenga whaasai nisi mo na whaamitalanga I tau sanga ua mawai le lau toi maua I lava noa le nei fui fiafi le ranga fia toi whawhelo I lau fionga alo whamalo so I fua manuia Aftai lava lo sunga tu fue mo lava noa mo mo ona talo fatu le pa ia man malo tato atunu mo maile nei time tato te fa so ai I mta upu fa penei ia e mo le fa aftai fo I le fionga I le ripule fionga famsanga mo lava noa o tu ina mai ma fai ona tong fai e tali atu ni fesile pa ia man malo tato atunu fa o mai e fia mau ai se sila fia mas mala maanga a o tato iai nei vai taimi whaftai lava malo whaftai te loa o le whaafonga mai nisi o le atunu ue masanio na whaafonga I porokalamele nei suenga whaasahai nisi mo na whaamitalanga o te lopo I se o isana fesili mai na porokalame o mawai ia oro avanoa le po nei e le wato e maua le avanoa pe ona whailoto le fionga alo o le la maa whaasoa ma tala noa atu inisi o vaenga nei ia o le vava ai level nei ia scientist ia malato suenga le la momoli atu le fionga alo tu sai mamata upu ia lau fionga alo ia e manei foi le vatu I lau fionga o te lo e manei foi pe e toi whaaluaina mai le anganga o le tāpor kala me mori si le fie le au whaafo Whaftai lau sunga tu fue ia pe ia au tu o tu ina mai lava noa le nei fia fi tātou te whaasoa ai
e ona o le tele na ua o fesili ua tuina mai pa i malo tatu atu no e fia maua e se sila fia ma se maanga i tūlanga e mai se i tūlanga ia o se ngā scientist o le tūlanga o le autu tonu nal tato maftanga nea fiafi. Malo. Ia, o le tato leina o le tolu walu lima lua o whaatasi, tolu walu lima lua o whaalua i Wellington, o New Zealand atoa o le o walu se lau, o lima tolu tasi, o walu se lau, o lima tolu tasi. Ai, o le la maa mata atu inisi ofisili sa mawhaiona wha o mai i le fionga alo. Ia, o na fua mai leo ni au ofisili foi, ia mal wha alo, alo, ia whatu iau te loa ni ofisili na ua tau nuu mai i lau fionga. Whaftaira songa tu foi. Ia, la mo motu le fesili le stinale mai au kilani. Ona e manatu e awana i nei ta wolon swafa e lea whainga o le tātou po kalame, o le talina fesili. O le ala o le fesili sitinantu ina mai. E whainga taia te au le whaasamo ina le fesili. A pea taun whaetu pea. Whaapere fesili tina. Ai se ai maua ai lango tamaloa se tulofo i mai lei lango e au tilangi. O le tūlanga le pe o te masalomi ai o le vaenga le sa tupe o kilangi me o le fruit fly whanga le Australia. A tonu po tūlanga le fesilo tina. O na iei mai lei fo ina i e sa whaonga ina le kanso ma le biosecurity e po e ina ia me o lano ia whalafua Australia pe o le tūlanga. O te wai atu pe o tūlanga al fesila tina. E nei mamau tele atu? Ie pe o ramatanga tau sana nei. Ale, o pe o tūlanga na o tau al tina. Pe ai se a, e maua ina o lano ie, le whaingo o May of Flies. A le whasa mo i o le, o meo o lango tamalo. Ie o lango po avo. Ia, a pena. O le tūlanga lea, o le si autu mam tata tonua ia e whawhenga i mau te whaisi o te leia i tūranga lea. O suenga ia e whaingo inga e ta o chemical ecology ia o kusa a whaingoa o i mata suenga nei e whaingo ina o chemical ecologist tu suenga ia o le ngana meola pe e wat ai de tele tu fesili se I fa mamla mo ta se tulanga e fanyo fia en mamla mastinane ai mai se mamalo totot no lele o le bana na sila fia ta to ia tulanga I ta ifau se tulo a pete alo e fata falo ta ifau pete vai foi sta ifau la wala e alo la ta ifau va fela lo se la o ta o le tulanga le te mai taulia e le fa pe lanso alo ta ifau o la ta no a fa pe sa se sta fau I na o te la ta no ana ia e fa ngala ia e tu lo wale ngana e fa ngala ma fe au vai e sa ola le sta fau tu lan fe au na fa pe io o a le fa tari ma I mantot lo tu lo le sta fau le lo tu o tu ero le na iso e lo tamale tu so le ngana me ola ma taulia e fa e mau fo tangata tu langa le e whai ngoina vai la auna ta o pheromones. E maua fo I tātou tangata. Pita I ane. E le o mā losi te le wa fo I tātou e whaongale ngana. E tātou upu. Io e tātou upu. Ma leo ma whao. Ai fo I vai la au I tātou tino. Ai le mā losi. Ono le e le ngana ta tano ai. A o mea ola. E whaonga vai la au. Ia pe sila fieta toto no e foi ia meu fasala nga ia faali mai TV le pea le alua o si le la au ia tu lang foi la e la foi le si pea o si o pipi solo tino la au ma tu wela na fea e la foi le si pea o so ola kamale le sai tu lang pe o la atalia tu la le sila tinale pe le famam no manga tai fau tu so tu langa le fa nga ina e watu le meo se meo se tama I pu plastic. E tu e le vai la aulea ta o le pheromone. O le vai la aulea. E tu se, o le vai la aulea na maua mai I meo o le fruit fly fafine. Tu se e alo fruit fly fana I le meo le vai la aulea le ea. Na muni mai le o le meo fly. Le ala o vai la aulea o umana fai I meo le lab. E mai lor vai la le tu I tono o se container po se I pu plastic. Tu le tono le
ole mai lei. Ia, a alu lal manongi le i fafo. Na sosongi mai la i ole initiative e te malo. Sa lo alu tonu na mawai lo. Vai la au le te ole pheromones ke lo ole ingona ole vai la au. Ole tūlanga lea, a masalo le pai security a New Zealand, sa nau e fia maua pe tele se meo se alfa ingo o afoi. O meo fruit fly Australia. Na la nya fa ngale wai e le pheromone tamaloa. A le sa fa ngai la to pheromone fa fine. Le la e tau mate era le foi sau le tale le peside sitinale. Pe ai sa me mawai na o fruit fly tamaloa. Pe tūlanga na ona watu ye i tonu vanga le pa security. Ia me pheromone po le vai la au fa fine. Ora no winga la o fionga lo o le vai la au lea sa ngaosi fa pitoa i tutusa le ma le vai la au le fe via i le lango lea ma fa fine. Ia sa o le tufu pe ia o mana o wa toto sango fa savali ia po ka me fa peta to ona ia me o mata upu i le tala fe ngai lungo le litio. Mo wai lava no toto tunu e ai tino i fōlingo vai la au nei, mo uma na so ina ia e tofu ale le inseti ma me ola ma vai la au, mo uma na. Ole vai la au lea, na mai ai i le inseti lea o le fruit fly, o na i loe nu sila, o le inseti lea na te whaatama ia meo apu, o pea, o meo whalau aina uma nu sila, Pero tūlanga na, e easy fly, e le inka lesi ai pe fia e le biosecurity. Ona e o lātou ia na whele ia i latu le whaatama ia, a pei o tama lea, e whai aswa le tonu, e pe tūlanga na, sa whapitoa ala le vai la awale, o vai la awale na mai al inseti. Le lai maua na al inseti tamalo. Ona o pauna o pheromone tu i tonu le mai lei, Malo, le la o maua tali o le fofisidi. O le si vai nga tau fuina si le fia le tunu. O le tele o mata o pui la fa so to le fio nga lo por kala mil pone i pe isi o vai nga su nga sa awai o ia. Sa awai le la tele i la volun si le fia tu som tau. Alo na ili o lo tato le no le tolu valu lima no fa tas tolu valu lima no fa lua. Ya o le o valu se lau o lima tolu tasi afa pe ise fesili e sala ese fo ilea ia e malia lau sunga o le avi di mai e le mwhaiona whaongai na lau fesili. Le te ua turi loa nga ngana mea ola i sau fesili. Ia ona pa o papa e le o le tātou por kalamele le fiafi. Ai on wala na o e le fio ngalo. Ia tau wha matala atua ele mataha upu le wha tau i lango ia na fesili ngia. Ia o seisi e tātou fesili na ua iau luma le fiafi. Ia whaftai tu fue. O le fesili lea na maua maltina o se ekalesi e nei le Heart Valley. O le fesili al tina i whaapea. Pea whaina se soifua i le fua mō vela, ai lanu mea mata. E maana i al fesili tina lea, e le ngata e whaatupu manatu, au le tā ua ia. A sila tatono ui i fua mōa pea whaavela ina, fua mōa ia le whaavela le vai. O le lenga al fua mōa, le lanu mea mata le sa o le fesili tina, ala na ia fesili, pea whaina se soifua. Ia o le tali atu, e le ai, o tūlanga lea, a whaape e umiana, mo le wana vela fua mo, ala ai te e se amale o ngā umu. E te tano atu, o ka se malosi lan me mata. Ai a whaape e te fua le o e taimi umai, mo umana i lore taimi e vela, e mai e sama le. A ole ono le ovo le vela. E a lai, ia wale tūlanga lea tu fua pena e si le fia. Ia meo fua mo fo e wa le whaingo tātou mo fua mo ka kama, tūlou. Ta fua mo la ngā, e a whape ka e pe pole ar tūlanga, e sa wilma nongi, o le kasa na e sa witu tonu. O le kasa ngā e a foi, e mo e tonu fua mo, a whape la whaavela ina fua mo le whaavela. O le a maua le kasana, e pita i ane. E le mawhaina sau le kasana i whafo no le tini. Ona o le lenga o le whamoa. E le me o le uamea. E ta o le iron. Kusa o le uamea na le ngau si ai le toto hoena le moa se tulou. Matau li o le lenga sama. E sama. E le i le toto le taimina o le
le ua mea la, e ngā o si ai le toto le tamai moa se tu lo, a fe tau i lola le ua mea lea, ma le kasa lea, e whai ngoa le kasa lea e ta o le hydrogen sulfide, ku sa a fe tau i lola le kasa lea, ma le ua mea le lenga, o na maua i lola o le lanu mea matana, o le lanu la na atu so o se tasi o waila au e maua i le mea o le ua mea, pe tulanga e na lanu a le tali whapupu ultina lea, i le a whainga e soifua, o ngā lue ngā lea tua, e tau te ofu ai foi, wa matau lia, a whaapea e le pipi i le mea o le hydrogen sulfide i le ua mea le lenga, e te tau mawhatu e whaiasi le anga o le manau nyoa e saunga, wale o whatu mo wha mota tama. Le la e mawhaina, e wātu a whaale tonu ngā le, o le manongi, a pe o tulanga ngā lue ngā lea tua, a whaape vevela, mo sakat wha mo vevela, o na maurere kasana, e ana pipi i lola i eru a mea le lenga, wale se kasa o mawaile, le mea o le lanu mea matalana. E fo i taimi e tata noi i fua mole, te usale se la o manatu. Pe e to tele o tangata e o e whaatau mo i o free range, mo fo i e ta aloa. Ia o tama i e keiju le to upa. Pe e lea se senga o na fua mo e lua. Aftai tu fo ma nai o le fesili. Ona tu langal na, wasu e tupe fai e fale o loa. A tonu on se me ainga e wha o ngaina. Ale winga sa wa e fua mo papai. E fua mo lanu e ena. O fua mo na e fua to inga mo. A wha pea ena mo. E ena fua mo. A wha pea pae mo. E pae fua mo. Ai ono vaenga le ta a hoina le free range. Ia ranga ia nai e tele foi na le ia me tau mafalai le tau toi pe le vao anu fe a me a si vaenga la le tupa e tele me le stress on mo ai e tu foi e au fai fato anga ma vaenga le fai fato anga ia me vai la au ina ia fa ava ve ona tupu le mo ma fa tere mo ai o le tulanga i le me fa mo o lo watal tonu nga tutu se lei wanga nga i wai poleale de i to me ai fa nga mo e fu al tinon mo ai tulanga i tu o fa mo ina i mo tama i mo tu sala o lo watal tonu nga ai awal mai ma wala tu pete ale fa ta le fa mo ta ngata e tu sa u mo fa mo le se wanga i me ai o te roi le tile sona se nga wa man suina e fai ngatai o nei lo se senga. A pe tu langa na tu sala. Se fe mai lau tupe malo o le whaata o le wha mo free range. E tu sala leia mar wha mo le keich. Malo, ia, o le tatou leina na ua talatu o le o valu se lau, o lima tolu tasi. Ia mo le tolu valu lima lua o whaatasi, tolu valu lima lua o whalua. A solo tu leisi tatou fisili lau fiongan? Whaftai tu fwe. Ia, o le fisili lea. O te taltonu le fesili le sta malea. Pe ana o ta ua ia i tūlanga ia i telepokalame o tuanai. O ta mawhai e whamamau e se mangalue nari fo mai. E wanga ngā tūlanga e a fia waila au mawhala o tūlanga whapena i loo i loa. La tau mwhai so soane. A tūlanga ia i whaamai i tūlanga whapena. Ta mawhai e whamamau e se. A se i whaitau o te pēle le fesili sta malea. O au e le tele o tino ai peita ina o walu e wa aile fo mai ona o le pepe o le tino i le tele o taimi pa tonu mai o te alu e tuilo o toto ma vaini na i vai aso ai fa so ta i mai e mana o miele wa ai o au i lana clinic fai mai le fo mai wa mo lunga lo cholesterol ma tusi mai ai la utala vai o le taimi nei pe tu sa male lima vai la au o lo inuina. O te minei wa ti ngā whaasolo a tōlo tino, e ui ina o savali, pei ona whaatonuina, pei ai sau soani. Le la wei ta walau alu? Ia, wale. Ia la tātu leina. Ba alo sai fua tālofa? Tālofa, tūfue. Ia, tai where sau ilo walau? Oi nei karasiteke. Ia, alo, tātu sia o manuia mai. Ia, se lo whawhisiri ane, a o lua i runga ne. Le whewhasiria kwa ne sunga ne. Le fua moa le
wa o ka ko sa mo ia wa ka ka a fai mako korenga sa mo pe a fai ngana ka ikar fo mo makara le wa umanginga fai mako korenga mako mai lo ka ko ngoi puki fo mo ai panu va kasi ka ngolo ingu makka le fa pe e ngai lo ka king of ngale e kure de fit va ka pe a fai ngana ka ikar fo mo re ia Johan Faftai uso mo fafsiri o tulanga nai le ai ma se faina ona o tulanga nai le fa mo mata o mo proteini o pro a sila il fa mo mata na le meo te po fa sa mo por new le new le ton e le ese lanu a o le fa mo vela pe a fa vela ina e pa tu sa o proteini na e ve vela loa sui lo na fallinga ia ma mau e marelon pa al proteini atasi paule me e silinga o nga ile fa mo mata e va ve na lu toto al fa mo le vela e ta ola tu foi to o le tino ta fai singo ina ia fa ngo fia na le liu ina ma ia fai na ona miti i le toto al fa mo mata e lo tu alu sa ola ta mara fa ngo fia o le winga lo so no ngalo ma si uso le palu fa atasi le lenga ma le liu sama mal pa le tu tamale pe kilia lo nala inu mata fatas ia e paru fa kasi kongore re puki ia kangore ingu fa kasi ro e sa le si so le o tulanga le mo meo fale fo ia exercise a mesel au te teu maso ia pe ia tulanga la fa na rato ona mana o mio protein maso e va vela le ngai o inga tamana na lo fa mo vela o le mea nai aringa whao nai lau te tino wha mo mata. Ai mai se whai au la kapi e aru sao ala la toto lomo moli maso. Ia. Ia peo le alanga la ofisiri aku ongo e ofisiri nganga whai fosiki nganga whai mai pe a whai ngai sesi le wha mua pe mawe se mai. Ia le alanga la ofisiri aku ke ua kai nguingua nge wha mua maka a le ka ke loa ke ua ka whai ngai. Ia ngā lai. Le ai i pe ona ta ua le tulanga na riu a mea. Ia. Mana o mia te riu a mea o e tino riu a mea na wha moa. Ia. Ai ona o nei na bebela wha moa. Ona mawa leo le kasana ta o le hydrogen sulfide. Ona pipi i lo riu a mea. Loka ina le maua loto inga manoni le pena ta umomua. E le ai e mana o mia te riu tino i le mea riu a mea. Mo toto. Whapeoru o mea whai toto tangata me ola te tulau. E rei e mara o mea te re tino tulangana, e rei se me e la o nai 14. Ok, ia whawhitai lava more. Whawhitai fo. Whawhiri o le tari mai fo. E lava. Ia whawhia lua fiam. Ia whawhitai. Ia whawhitai fo. Alo, a whawhiala pe a whaonga i la tau e le koleni, a toi ngā... Tangata fo ele koleni, a le ngofo whaonga alfua moma. Le masa whaina tu fo e. O le proteini a tasi, a e walaina ese, ona a vela sia proteini, wa sui ona faulinga, a le proteini a tasi, a. Pena fo le lenga lai ma waliu o mea le mana o mea tino tātou, ma tau le o le toto tātou le whaieri o mea. Ia mana o mea tere tātou, a maise i lātou hoinga le, a maise a ia tina maitanga, mana o mea tere lātou o mea, peia e tā ua tere tina ia wha moa, ona mana o mea o mea na le tino, ma tau leo tina e tūlanga e tau talanoa tātou tūlanga na. A peia o tina mana o mea tere lātou tūlanga ia. O ma whawhawha mai le tunu upe a whaonga tu le fwoi tau lo le ua mea. Pe o le iron. Iron, ia. O le aso na tau whamtale le whawhai ngō fie, na si le fie tangata le a vaenga. Te whapea le ua mea fwoi le o koropā po le. Sāmala po le. Le e tutu sāmalu o mea sāmala ai ona o le vaenga na. E whaingata ona matala. Atu i le vaile sāmala. E le matala. A ua pipi iru o mea nai le o kesene. Ma o le ele. A le ua mea i e whaangai mea ai. Ua matala. E la tuta o sa o alu o mea nai toto. E tutu sa leia. A ese ia mea vaenga. Ia, lele. Ia, tātou leina na o ato e talatu. Ia, le laufionga o le isia tātou fisili. Ia. Ia, whaptaitu fue pēa tau mwhai whaalau atu le fisili sto ina le ana ntu umai.
o le tūlanga le whawhesiringi i whala au ia pe o ne tā uana na tusi atu le li fōmai. Tasi ala owa ai le, tasi ala me tā ua la owa ai mawatari lau whesili. Ona le te tā ua le mo le cholesterol. O le cholesterol. A pei al tūlanga lea o le whala au sili atu lea ona milonea il au whai whala au lau langi. Maua lunga ia o le tupe maua e whaitau piriona e maua le i whala au i e whaonga ina i le cholesterol. O lau la tali atu tamalea, ono whala au e lima, ai se longo te wa ai ana whala au, peta o mai fwoi ate au po o ai ngō whala au i ana lea e lima. E tasi ala lau mate, o te le whanga le speculate point, o te loa whala au e tasi whaonga le cholesterol. E wha ai titi ai le cholesterol, i le tino. O le tūlanga lea, la tauna whamatala atu. A wha apea e inu mi e se si le whala au lea le cholesterol. E wha pau, e tā ofi le vai la au lea, le ngā luenga le tino, e na te whausia le cholesterol. E le mana o mi e tino tangata, se cholesterol wha popo. Ona e ngā osi e le liva a tātou, i le meo le cholesterol. Ana a whesiri se mai i fō mai. Ai se ame wa tu sia mai il whala au lea mola o cholesterol. Tali il fō mai. O te fief sosoani ate oi. Ana le pau wale na o le tūlanga wha fō mai. O te sosoani e maula le cholesterol. E si la fiele le il fō mai. E mato e tinga ina e ale le tūlanga le ona te le yo a fia mai tua. E ta awhiro il whala au le cholesterol. Ta awhi fo ila ia malwai la au le alu le fatu. Ta awhi malwai la au le alu i maso. Tūlanga le lau te titi lotu ai le whamatalanga al to ina. Whapea ua pepe tino a. Ta awhi le whala au le wai e tasi whala au. A fia maltino ato, a fia ele fatu nao. A fia e maso, a fia a ile fatu. O tata umala isu enga tele umana whai. O tata umai wha ngar whala au lea. E whailata o tonga o fatu. E le seta o tonga e whai e cholesterol. E whailata o tonga o fatu. O na o whala au lea, e wha maua lalo e le cholesterol. O on ia tā ofi le waila au. E alu le fatu. E alu le maso. E alu le... O se kepu whainga mea ia. O le waila au ngai e ta o le CQ10. Tu se le waila au ngai e na te e fsosoangi nga o sieme o le malosi whafauina. E malosi ele mas, e malosi ele fatu, e malosi maso, te malosi ele meo le fatu nao. Te la tau le statu walau le wena leina. Malosi i fua talo for tatu walau. Ia. Vele yako wat wala alo ko foi. Ia, so no maya. E fambole mbole a oke pia mele. Ida foni le sidi lenga le famo. E yesia fa inga wa o ki kago fa nga foi le mix mbale pa pula male susu. E yesia fa inga pa mix male susu male pa pula. E whaianga i ngar wha mo, hore le mo, e se so vinga, wha mo le mola. Whaftai mo le whesiri. E le ise a whai no soi fo maraloinga. O le tūlanga, a whape e te tano e sui, i e tūlanga i a pe o at wha moa, pe e whasenga o mea ai e ta o meo meat. E wai e se mai ma whala au aina, e se mai ma whala au whaisua. Ia. A e tano e tu whaatasi pe e tau mawha whaatasi vaenga i taime tasi. E iei tūlanga e mau i lo tino, a mai se atono le manawa le la whaapenga la ngā ioi el tino e whaia. O la atele ale mau wheuia inga le tino e whai. O na o lewa e tu uma i tono i taime tasi vaenga ia. O le tūlanga na o whaapela o meo wharau aina, le la tu whaatasi tono manawa taimine tasi lo atu marwha mua. Ia. O le a tu el manawa e tonu le waila au na maa losi. E na te wailua ina le wha mua. E le mana o mia tele le tino, ia le waila au na tele e afoi. E na te waivaenga ia meo wharau aina. O le mea la tupu ina, o la mo le mea ka whaingoa ina o le fermentation. Kai pe o le puluinga o le pia. Wa ese la tūlanga mea la le ia tūlanga whaina le whape o e ia kasa o le tino la mo ina.
Le foi la tu langa tu fu me ole le pese maftu le yo le toto ava pe tu langa pena a fe menti se me ma wari kasa le fa pe le toto ava tanga tu sor kasa na usofa na usofa fo fe menti el fola oina ona o se ser tai me o le won nga yo ile tino tu le vai la au ta o esik e vai lu ina fo mo ale la vai lu to e le mala mi e tele le tino ona won watu fa tasi taimietas ai fa pe alu e se fo mo i mo me o isi protein pe o talo mo isi me ma fa ai muri atu e fo la oina pe mo foi fo la oina o tulanga na tele o tau mawhal pārangi. E mua fo la oina e fa ta foi na le wai atu nei alo atu ile vai la au le tole asik i la se le me ai la mo na taimi ona o le la se la fa ngale le vai la au na o vai la au na fa ngai vai na protein na mo i me fa spovi ma fa mo am tara fa pena po mo mal tele sili e fa tai foi le wa pe o le mega e ma sangia o ki se kai wa foi le po ki fa mar skin be pena e no sa rola e le ka el fa mo pongole o le po le paru mo le pe lenta foi le mar fai pula e lingi roi mar susu al pe o ma fuanga ngalo si ho pe sa fa inga le la ma wa e mo ya la ya la ngolonga la vela ngai e foi ngai fa le pong le kikia ele fa pe a fia ele soifua o tulanga o fa solonga ngai o inga le tino ile vai lua ino vai ele ma faina la tu sa o ia me ai nei al sa al toto e vai lua ina le tino ile e tu se tulanga e faino fia ona apo ina le toto ai le ma faina lu sa o le toto tulanga lana e alu fa senga voi na le ele te le se me o se asik pole me o nga vai la au ia vai na fo la aina o tulanga e fa nga te le e manava ia vai la ma ati lea o meu protein pe o fasipovi ma fa mo am tulanga fa pena ro no vinga lu tau nga le tau lana e mo ia e nga ai tau foi na foi fo ia a pape te tano e fa senga e ma fai ana fa nga na fa mo ia ai plant mon mudia toila i o lau fai pula ma sio fruits o ia fa tai la wa o sina me fa pena ia o a wa ki fa ka o ka ka e fa mo e miki bo ia na ai le na ia a fa tai la wa na ai fu i se lungo le na tai la ia wa le ia fa tai la ia fa tai ia alo lo toi avanol ta to leina po nisio fa sili ia lo fiongalo te lo le la ta se atu nisi sili ia fa tai tu foi ia o le tele o la fai tau le pepa lea lua se for sili mai le fa casa le por ala le tu we sta vala ia fa talo for vala malo se fua ta lo pa tu foi ma lo fiongalo ia ta lo ai la pa mo le o la cafe sili a la cafe mala ia o le kele o kainga nga hape ma foma i o le whara au le wha e consola i le cholesterol me ho penga o le wha mua fo o le kele o ka maiti o ke vai ai e fia e ainga me pa e le malo menga o le liu o wha mua ai tau le hisi e me sama lo le lenga o hape e mo le cholesterol o la hisi la wha mua muli o le ase wha sa mua kau la ka mai kau whaingo finga mama tau ma kua i le mele o cholesterol la le me cholesterol. O fiu e tau su e se ngana se upsa mo e fa senga i tūlanga nei. O tūlanga i a cholesterol e peise meo se la fa whaingo fia tule o le a fa pe fa ngaina tino le meo o le nga o se tūro. O le liva le al tino tātou. E nate pamunga mai le cholesterol mai le liva. Tu sai e fa faingo fie pe fa pe. Tu so o la foi. O nga foi pe fulu ia ipu se tulo. O le fasi moli. O le fasi moli na te apoina le ngao. Pe faingo fie fa pena. O le ngaluenga tonu ala na cholesterol.
E nā te apoina le ngā o le mo ati whaspovi ma le whamoa me isi mea. O le kolestro foi la, e sau e aru mo moli to tonu o le ala toto. O longa winga la lau sa ngā roha mo le a. O winga e au ngā la le kolestro i le ngā yo inga i o le whaangaso mo le soifu tangata. Sa o le lei, o le tūlanga le wa mama i tātou. Wa tātou whaonga ina ia, wa maua mai tātou whaonga i tātou mo manufasi ma le susum tūlanga o pena. O tūlanga na e te le kolestro, tu so le kolestro whao popo. Le arau mama i tātou. E le maua se kolestro i la au. E le ai ma se la au ne lau lange mo se kolestro. Ok. Ia. E ala tūlanga rao ma i tātou, ona wa tātou whaonga ina ia kolestro whao popo, po meo o kolestro ia maua mai i manufasi ma meo tūlanga pena. Ia ua runga lau. Matele ai no. Ia matele. Ia. Runga lau si whangare wa i tingi whangare whakaika inga po au leo ke mai supa. Ia. A whapela ua whainga ia mama. Ia. Le whape e sosoangi i wani maanga o kuku ma whasia i le kuku. Ia ua le ma whaila o ngā i oile mea le ka ora o le eskiringi e po rea. Insulini. Ia o ngā whaila o le kuire masa inga tui lalo le laualo i tika maa makaka. Ia. Le la whape o kuku i eile waila au ngā e sosoangi i le ngā ruenga lea i le whasua ingo o le koko o le sao le E sao le saunoanga. E ta whao ngā le waila au na pea whaiwa maua lunga tere le suka tangata ia e tātou ia e maua le o le type 2. E mai suka type 2. A la tau le type 1. Pe ia le tuina o la tau soifuanga lea. E le teitai ato e vesea e olona soifua atoa. Te maua le type 1. Ua tusana ua le toi au ngā le whaingoa tātou whasa mō le ate pili. Wa le koe au ngā le ate pili wa le mawhaiona ia koe ngā osi le insulini. Ia ngā konga. Ia olona o langa atoa a maua lola o le type 1. Olo o langa atoa o le tui. E tui ia so uma i le insulini. Kusara kuinga le uso swangi lola i le ke pili. Ia wa fo wa le toi mo se insulini me le te pili o le wa mate. Pa fetai ai ngai kere ro kai mia ia isi fa kai ale u mamla fa kai ale pa ro ngwa ngia tai lava ia so fua alo no tato leina nai le o to telefon stato taimi ai ma le ro vala mai peni se fsili alo la ta me tu lai se fsili na wo yuluma ia fa stai el fsili o fai asi te lo fsili ala ton fai piketu fsili ia le te lo fsili ne o mi o fa matala. Ia o le fesiri lea e whaapea mai. O a ua se tina, ma o taimi umalava o te alu e wa aile lau fō mai. E whautua ina mai lava o e tō anga inu le vai. E le o a ua se tangata pa ai se a e whautua mai ai pea le fō mai e tō anga inu le vai. Malea. E sao se tina lea e le whaapea e a foi. E te rā poa, te tūlou. Ona tauren whautua ina o e fō mai e te tōanga tau mawhal vai. O le tūlanga lea. E au ana whaamamla mai le li fō mai. Ona, a whapea e te ratu vai le fō mai. E whautua ina le fō mai a mai le pepa te alu tuirou toto. Le la alu ne tuirou toto le whan mai. O le tūlanga na. E te luatu a tano le teine le reception. A mai malika mai i container na e whaile whea wai. O le tūlanga na, o le toto ma whea wai le la atusi lungo le ripoti a le awhainga luenga le su eanga ia mea ia. Le la awe fō mai. Le whamatala tu e fō mai. O le tangata lea, e le to anga inu le vai. O na ua sama te le lana le whea wai. Wai, o le tūlanga lea, e ma whai ana whai e tātou le whale. Tu se whao ngai tātou tatu whalta ele, o tātou klinik. E le nata o le soifo maroloina ta e le fulu tiam tunga pena. Ai na e ma fai foi ona siaki ai o tūlanga lo tino. E le tau siaki es fo mai. E te tilo a i vaenga ia pe apa fai fea wai. Po le alto inga tūlanga le iai. Pena sama lanua. A pe malosi sama. Tu se le lava lau inu vai. E le o lava lau inu vai. Vai a uli.
So ia vai inu, vai uri, vai paipa. Ese mai le vai le supo, le vai mai le kofe, o le vai mai le ti. Ia, e tutu sa uma vai na. Wai mataurea atu uma vai na o whaatasi uma le toto. E ta uma mera le vai. Tusa, e lo o lava le, a whaape, o tulanga tauna i tātou. Va ai, uto i titi ale se lanu. A whaapea te va ai lo tamatu i te ale se lanu. Mo kwa fia ko tutore kwa o wala ingo wai so ngai le lei. Awa meanga tero tātou ma mai o ngo T-hydrate. Po wale lava le vai le tino. A pe e no whatato ia ma tuto. E le ai se fo mai le nei lau langi. E na te mawhaia ia tātou tai tō tasi. O tātou ata te fo mai a tātou ia tātou. Ona e tātou la longa me whaare tōna tātou tino. E ale anto te wa ia fo mai. Ona maua e fo mai ia me o me whai ngā luenga e whaonga ina. Ma feso soani foi oi le mai. E whamatala fo mai le tūlanga le. A oi a fo mai a oi a oi. Ia, lungai vai le lea taitai a loto i fua mana lo ina e. So soani a taitai a taita. Ia, ona e whaingatai a ona whamatala e le telo mea nei I lunga le ea. Ia. Ai, la tu whapena. Ia, tālo whalistata walau sau no mai. Alo so i fua tālo wha. Tālo whala soka. Ia, maualo avanoa sau no mai no. Paman mole a fisiria tua. O a oe te maua lunga Ia e inula le mai ale o fo I fua le cholesterol fa mai. O lai le lei ale e mai ale I wala au ke ngua. Pa lo el cholesterol ala le lei. E iguala fa penga wa ala fa mai o lai le lei. Alo pe si destinale o fautuanga fa fo mai e le e talia pe I el fautuanga al fo mai. Au tātou por kalami o le vava ia tūlea le tū whaasai nisi. Ia ua ifte na I ma le tūlanga o ngā luenga fo mai le whai. O le tele susu e ngare tala no tule fio ngā alo o ia sa iai tonu le alae ma fuai e pei o le fasili le au mai e sitinale nei. Ia, e whaftai tina mo le fasili. Peia ona o tā ua momua. Ai ini tūlanga whaapea. Whai ngō fia I ona i toi fasili le li fo mai. A whaapea fo I pe matamuli tātou e whesiri fo mai. I mawhai ana na luo masau se stasio whanau. E whesiri e pa whaapea o tātou I matamuli e whesiri. O atunu whaapea nei ma leo langa I atunu nei. A e le whesiri, ua e a whaina. O tūlanga le mana o mia fo mai whesiri. Wa e le te teilo e fo mai po lalo mai. A e le whamatala le leia e a o e fo mai po la tūlanga leia. Ia e reiro fo o le ala na. E ala ia na tusi o tele o foma. E tusi se vai la au. Ona se fa matalanga. Ai pe o tulanga na. Fa pe o na wa lua fo ala o na te. Nai e sere ma ile fe mai foma. Ia ala te sila fia e ile vai la au. Na te sila fia o e pen fa matala se si. E a ngai se si vaenga. Fe sidi le foma. Fe sidi po la tono fa ngai na. Wa tele o vai la au ia mai le faltala vai. A fa pe mai se pusa po se pepa. E sawa I to tonu ma le pepa na ile fa matalanga o vai. Mela na, a fa pe se me tupu fa ngai na. E pui a mai fo mai I se fa ngai na wa fo I la wa batu e ma le pepa fa matalanga o vai la au ia. Ai a fa pe te sila fia mai masa salo I se fa le tonu. Pe sili fo mai o le tau alna. O le si tu fo I taupu nei e sa o e lau sau no. Tu so o le fu atu vai I atatala e whasiringeta I te alfo mai. A se ala atatala e vai o. Ia o lai fua mai ei a talavai a mai te whangai na wale ta te mo mil fsosot. Sa o le tu fue pe o tulanga na. A le sila fia fo mai ma le mate ia po le alo mai le whamatalat. O na mana o mia lole ia e te alo tuile toto. Peila inga e wha maoni e fo mai se mai. Ai le taitai ero fo mai po le ale mai te fiu. Ai mai se a ia tatu tamamtina matutua. E fiu le fo mai e tau mate. Po le atonu ale mai le mana o mia. O le atulanga, te la tatu tamamtina matua. Pau ale tulang whaingo fia fo mai. Ave tuile toto. Na sua me wa tono toto. E tau uma me avanga e se le a fia tino. Alo na fe mai fa ata. Po uma tulanga o me uma whainga o me whainga luenga uma ia. E wha o ngai ner fo mai. Ina ia wha mauti noa ai. Po le atonu alo ngase. Malo. Alo ia o te loa pe o le tato se atu le silina o lo i tato avano le tato leina nei minute ai toi. Ia, haftai tu fue. Ia.
O le fesili lea whaapea mai le fesili lea. Uso, olo o mai suka ua tele tausanga ua fiu fo i tamo em wha malostino. E le ai lava ma se suinga. E ai sau so soani. Ia o le taso i lea mai suka. Ia e sa a whaapea o lo e tamo em wha malostino a lo mau whaapea o fuola suka nai maulunga le suka. O ngai e le tūlanga nai tupu ia oi. Tusa. O malosi le tau mafa. O a whape te koleni. E fua fo mal tau mafa la tau ina ia pa ule suka. Tu so tūlanga le mana o mia i le meole. O le tamo e matwa malostino. O la wha o ngai nai e maso. Le suka. La pa ula le suka. E peta e ane o te le ala o tātou e fiua tamo e ma koleni e le alu le suka. Ona, na le uma mea koleni ia alu lo ma askulimi ma meso mali ma tua. Ia tu e alu lunga le suka. Le ala e whape ala oi soli. E fiua tamo e koleni e le pa ule suka. Tau na whapaleni. Tau na whapalengi. Tau ma whai a whapea o e mai suka. Tau ma whai e kipi le ai meso mali. Kipi le askulimi o mea ngai rengi me lei. E tau ma whai ai whai pula. Tu so o mea uma ia o loa ia whaonga i tātou. E whai ngoinga i susuenga. Ta o processed food. Kuso o mea susu o loa na. E tu ia tangata suka me o mapena. Ai e whaonga ai ngā luenga le atua. Le mo whai pula ma le moli me. E le osolo suka i nunga tamalna. Ona e iai mo me o whaipa. E la te tu mai taitasi. E le whapena tu atua o le suka ma le apu. La toal sa le ai e tu le mu ona ele faipa e pipi ia e suka le faipa o faipa me la nga e femer fo mai to anga ele ia me ia fo la ina fo foi sua e tele faipa ia o faipa la na te fa so al suka a process food le mo la skulimi mai si me ia e la toal sa o ai le se sta off ja malo watalo fo tato vala malo se fo Malo. Ja, so no mai lewa taulunga ya tat program ma ngai fa nga foi ka so la ko ya ko ka ko mo vai na ai fa nga uso nga fa ko ma yo pe fa uso nga fa mo fio ko lengi mo mai la lau fesili ka sam ya yo ya ka pe o pa no ko de uso nga o ka ko nga ya ko fo nga ka ko so fo ka ko la o yo la usi mai la lau fesili le fa tali tu le fioriano to soani me ka sami ya me ka ko da makua ja tai tu la de sta vala ma lo so fu talofa ja so fu mangui era usunga da dia wow mai la fesili tai ja o ye ro fesili ya fa mo le sunga ya ore e fa pe o ka ele moangi ni sa mai po re kuranga yai ale ka ke dangonga ya o la se fo fale pe fa pe ale wo un fungi ma kara pa kai mai o le o ka mo ngi ya pe ale nga sa ngore sunga ya lo le o ka mo ngi a mai le fo mo ma ka o ka ngoro ia le ingu e fa fea ia la ngonga o kingo pia pa pia o kuranga re wa re o le fa ro ngonga kwa de sa ngonga re tunga ya ro ia e le sia fa ingor ai pa pia pa pia te ia I kula o kala ngonga ia mu sele lo ka kingo pa mo le lava pia ro tinga re o wa ku ya half time or city ole tino tato ele fa pe na le mea tau mawhai e rangona ai le vai e mawhai a ona e mana vaina le ea pa pese e fa le tonu le ea se tula I se vaenga nai te ai e o atu ai a meo siama le vai e le tino ele na mea ai pe na foi le vai a tonu po e sila fia tūranga le na maua le vai le pito na tātou heistima le na whapena mai tāte le vai. Ele na me ai o so se mea lava a fia tātou o tūranga na a whape e te ue le mautino po le ale tūranga wale na tina le tino. Wa ai fo mai. Wa te reiloa e anai e I taimi e I mai e oso le tino. Ai oso le mu
tai pe o fatu tai ingo le cancer. O le cancer a mata le cancer. Ta alia e ama maua i le whaata whanmai. Tolu se futa usanga. Se fulu tolu se futa usanga ta ama whaina wa aialo cancer le whaata whanmai. O langa winga, atonu e se tina na te larangona, atonu o nai e le cancer na tuputupu. O le ngala na mai fautua ina e fo mai, a e la ronga lo se me tina wa ai fo mai. Pe yon me mua muana, au te tau mawhai e tu ia umi. Wa sili a wha peo i se mai o nawa tupu. Ia e sili na whai ngata ia ni tongfitinga. Pe a whai wa umi na tu, e te langona loa wa ai fo mai. Wa fo e fo mai le ma me whenga ruenga. E su ele toto, e wa ai le wha ata. Mea mana, ai awane a wha pelo, wa tolu wa yaso o tinga se wa ngal tino. Tai mi tonu ana wa fo mai. Au te wha tu o wa tu umiroa. Ia whainga tā i o tong fitinga. Ma e te tinga ina i tong fitinga, tinga i o tong fitinga, pe a whai e umintu, pe tulanga na. Kai kere lava mo le mangom ka upu, ia manguia lava le. Hai. Ia wa lei, whaftai. Ngai weekend, kai lava rau sunga tu pui. Tai lava manuia fo. Ia lo whaase fo. Ia lo i ono ta taimi, mo le atulu whaftai tele lava i lo wavanoa, ia e watu i lava noa mo se vaenga mulmuli on tau nunga i leo tata porkalap. Ia, whaftai lo sunga tu pui. Whaftai atu i le pa ia malu o tata o na maua mai taimi e wala au mai ain fesili, ia whamaruru atu o pea o te tā ua whaafia i pokalanga penei. O le whaingata i ono o tau mawhauwhau ni upu whaaloalo wha Samoa. E tu ina atu ino whamamlama i atu i ngā tano ina whaapea. Pita i ane. O le walu nei le me o le tolu tausanga. O le whaalu le pokalame le a watu atu i tuai au lotu. A ye ala se au lotu wa o taimi nei le la ulisi le iei. Wa over fast for au lotu faso tai mai. O le ala wha solo ai au lotu. Ona taimi rea e mau ai lava noa tau te fesili mai so se fesili e luatu al tali taimi nā ma le sia ngā tulanga ia e talano i nai mata upu e pei e le o tala whea ngai i lunga letio ona pei o le totonge malonu sila whainga tāno talano i na tulanga le cancer mai se tulanga whapena a le wa mau lava noa tato atunu ai mai so mau lava noa nei e mau lava noa i meo au lotu o le whakamilo i pokalame nei au lotu, o na te sila to toa ala ia, i fōlinga o waila au, ma mea uma whapeilunga le screen, ma umi ana, ma tere lo malama, ma tere malfesiri, wa e leise, e mai mawale, i le tau taimi e whaalongolongo mai i pokalame lau talano atu litio, a le ima se malama, i eto i ngā mata upu, a peo e whaingofi, o na e wa ai tino i fōlinga o mea nei, i ona mawairal la maanga ai wal lei tu fu fa stai atu pa ia malo tata no le ne afiafi ia to mo se sia va no lumanai ia tata tu tai fo fa stai to realo fa stai tele mo lo taimi fa stai fo mo le fa so ino lo silfia ni mo se tu langa o so enga sa ia wai e me se va ai mai sa tisi fa mo ngom so enga mo vai fa tau mo ta upu pe fi silfia te no fa stai tele lava yanga i mese como fai aquele se e que le cai fa no mai la milo mai yo milo mai yo cope la apo cope la apo milo mai yo milo mai yo fa cali se awa e que hype na le o ka we ama nga ya love her so mai ama like a fear blur Silua kolu whalima Ke wa ai e kulava ya oe e ke vinga Vai ma inge ile api fallinga Ke mawa unga nge ile fikulima Ae ula vale la shora mai ika Patau whai aku whai tonsa Milo mai o Milo mai o Kope la apo Kope la apo Po e lo mai lo Fia pei o Oe te a o makua Oe te a o makua Po e lo mai lo Fia pei o Oe se oe Fia pei a oe se awaya Milo mai o Milo mai o Kope la apo Kope la apo Milo mai o Milo mai o Fakali Se awa e ke hype na le o kau
Milo mai, milo mai, milo mai. Kope mai, kope mai, kope mai. La apo, la apo, la apo. Oise, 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 oise. Lima lunga, lima lunga, lima lunga. Alesa ki ia lima oi lalo. Fua fulele mai lau milo. I ole maa ua pai le ala. Fa ai e kuya ki oi malasa. Ngale oso ai alo fa fa fa. Ele fa pinga le fai ngole mea. Slowly I shoot lava eo. Kusia kinga mea ngaile ofikawi. Kuunge iloa ngaile ofikawi. Fa amule mole ale ofi. Awale fashia smeli dori. Le aunga. Sao elo Jessica. Ikinga aise ono umangebe. Milo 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 maio. Milo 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 maio. Kope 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 la apo. Kope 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 la apo. Po lo mailo fia pei o. O te a umakua. O te a umakua. Po lo mailo fia pei o. Oi say oi. Fia pei a oi say awaya awaya. Kiki a manga ya love her. I was on my amalaka fia blur. Silua kolu falima. Keba aia kulava ya oe e ke vinga. Vai ma inge ile api fallinga. Ki mawa unga nge ile fikulima. Ae ula vale la shora mai ika. Patau fai aku fai don't sava aia kuya ki oi malasa. Ngale oso aia lo fa fa fa. Ele fa pinga le fai ngole mea. Slowly I shoot lava eo. Kusia kinga mea ngaile ofikawi. Kuunge iloa ngaile ofikawi. Fa amule mole ale ofi. Awale fashia smeli dori. Le aunga. Sao elo Jessica. Ikinga aise ono umangebe. Milo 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 maio. Milo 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 maio. Kope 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 la apo. Kope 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 la apo. Milo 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 maio. Milo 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 maio. Fakali, fakali. Se awa eke hat na le ofikawi. Toi 5 minuta toi na tale oli tula ia e se forma lua tale tula suma lua ia tanto telefone tanto telefone Samoa ia mo le fo ia woli le o ta pena mai ia le tau lunga tu por kalamen na o susu e fa sai ni si tala no tole fionga ia alo Brian Duffy ma le songa le lia ia tu fu fiso por kalamen na tu sanga luafe se forma liva ia tu fa fonga i man ia nei taringa fisili na ni si fo fisili fa tu manatu ia e nga pena lua felo sumaliva na wina jor por kala me ai te lelo na nga o fe auta o ir so fo mano luino tatu tangata e ya la lutatu tino ya mantua mal tara dos pe lutino al mal malu lo tangata ya ale le fo i ona atu siertino ya ele le fo me ya malo ya el programa na su fa se ni sur ne ya tayao ai ele va nga le u fia fa ilo atu tatu tino nisi o suinga o al tato whainga palota le ua tu lai mai le vanga whau whael fast ino foes fumar fitu. Le utue whau populisi no foe tasi al vanga whau whael fast e se fumar fitu tu mau i al HRPP ino foe iwa. O le Samoa poto tu mau le tasi i al no foe wha maunia a pena foi i al le tolu a sui tu to tasi e tolu. O le tu malo le ua whau popole no foe ga i le fast ia o le tumalolea o fale a lili lua le ua maea ia lana toe lau luina o ana palota ma wha mauni ai ia le toe wha tumawina e le fionga ia fui mono ma yama tito a safo o le fast o le no foa o le tumalo fale a lili numera lua
O numera o ana palota man malo ai lua se lau iwa sfruiva. Lua se lau iwa. So atuai mana sui tu to tasi o tamaitai lua fitu ono. Lua se lau fitu ono ana palota. So atuai lesi sui tu to tasi se lau iwa sumarfa ana palota. Tasi iwa fa. So atuai mana sui tu to tasi e se lau se fuluiva ana palota tasi iwa. Ia ai o le na muli o le sui ala Samoa Labour Party. Ia por party ala Labour Samoa. E na o le lua ana palota. Rono inga, fa population no fo ala vanga fa ufaila fa tutua ile tua Samoa tasi mani sifuru wano nena iai. Le usi ia tia atu le sifuru mani fitu. Ia o ana no foa. Hatu mawina ala no foa fale alili numera lua. Ile a fionga ia fui mono ma yama tito a safo. Ole suifai pule ale fast. Ia ole fa to tonga na o to ia tulanga o iunga whainga palota. Pe ona uwhai atu o te mea tau nuk mai ai i unga ia tō roro wina atu fwoi le ilunga tātou pōna kalame. Ia se ata wa ainga na se fulmar fitu ia le fast. Iwa le HRPP tasi ia le sui an le Samoa poto tolu no foa a sui tu to tasi. Ia o whale a lili numero lua le nā lea whātua a mai atu rono winga le ua amata mai fwoi ia le lauino nisio palota ia i tu malona pe o nei whale a lili. Solo mai e isi ia la tau whai lava le tātou polo kalame ia e longo poe li le tātou tunu. I le isi tu la leo tutoa le tātou tutua ma tātou au nanga i lungan frequency. Tali tu le tasi tātou lulu lima whātua whai lungan tātou wala leo tasi ono tesi man tasi wha mō. Ai tātou wha awau lungan le tātou Facebook ma le YouTube. Ia sia pa iali tu le lua i le woli nei. Tātou lulu lima ma tātou whātua whalea. I se tautua whaale lava ale siu whonga lau mua i le nei aso. Leo tātou noni tu lai suma lua ala maia o tātou telefon ma tātou tala mai Samoa le nei a woli o le aso lua. Aso lulu tātou iai le aso tolu nei o se tema lua fe lua se furulima. Tei whaatala whaatu o le whapoponga o telefon mai le siu whonga le laumua mō le nei au au li. Walata ina whaise mani lienga po se io enga ma le kamupani i whau waa o le a whauina ni wa a whau a wafe o inga le Cook Strait po o le wao le moto i mātua whaapea ma le moto i saute. Na saunia se tusi le Ferry Holdings, le company na whaatuina le malo i whaatau mai a waa ma se company i whau waa e tasi ai le o toi mamawa e amatalo whaatala noanga mo le vaenga muli o lea mali lienga. E whaailoa le company o le a whauina wa a whau pe a sainia kone karate whaaiu pe ta in Saunol Minister wa wasamana i Winston Peters wa uma ona i oi se tau e whaatu mau manisi tuutuunga ai ia whaamai a ile lua fe luaiwa o wa a whauia ua fofoaina e ta ilua se lau meta le uumi e ave i pāsese whaapea ta avale loli ma ta avale o no fua afi. Wa whaiani swinga titele le polo kalami o langolango inai au nanga mō tangata i mana o ngā whaapitoa pe ona whaasilsila i le mālo i le aso. E a matatu i le māsino o Februari le tau sanga fau o le a whaia i eisu winga ina ia mulmulita ia i inga mata iala i ilo ilonga ma wha ngā solonga whaapea whaasoanga o tupe mō au nanga langolango e whaonga ina le polo kalami o le Needs Assessment Service Coordination System. O le a mata i tūfu i mana o ngā o a inga matangata i whaia e mana o ngā whaapitoa i ilo ilonga. E ene ta iala na whaongaina le tau sanga talwa i whaasawa i tupe. I le masina o mati, e whaapeo lea whaata atia ese. Ai ole atele lea vanoi tangata i mana o ngā whaapitoa. E pūlea i lava i lātou, po avaenga o lātou whaalu i tupe. Peitai, ole a whaisi mālusi o le tapula ai lo lātou whaalu ino tupe. E leise suinga o whaia, ele Enabling Good Lives System, mō le taiminei. Wa whaalia le company America mo le poto whaafolinga o masini le OpenAI. O la whaapopo le pui ngai mawhaiona whaonga e mātua. I la lātou i tū lau e whaieitus tu singa le Chat GPT. Ina uatua na i le vaiaso, talo na whaiese whaamatalanga se ununga li i e whaapea. O le polo kalama le Chat GPT, na una ina ila lāta mai pule ilona la vaola. Na whaalia le OpenAI,
O le masina fou, o le amawhaia ia mātua na whaafisa o tai a lātou accounts ma accounts a lātou whanau po i tūlau, ma pūlea lelei be whaapewheo na tali le chat GPT i a lātou whanau talavou. O le amaua fo ia mātua ni whailo mai le chat GPT be ailo e le polkalame ua matua a fia lava se tasi o le whanau i ni whaafitauli be ona ta uele Open AI. O le asoa na taunu oile ta i Korea i mātu i Beijing i Saina e awai i le solo le militeli whaatase mata i o Saina Malusia o se whaatasinga ua manatu le toa tele o la whailo atu ai le tutu whaatasi o ia tunu ue tolu e whaasanga i le United States o Amerika o Kim ma Presidente Vladimir Putin o lo o awhia i e to olua sifulu ono lalangi o le a awai whaatasi ma Presidente Xi Jinping o Saina i le whaalinga ma le solo tele al militeli i Beijing e whaamanatuai le valu sifulu tausanga talo na mai ale tauolo na lua o le lalangi ma le puipuinga o Saina mai le mae ao Japani i le taimi o le taua. O whaamawina e whaapea o se taimi mua leo le a awai ai Kim po le i o Korea i mātu i se whaatasinga tele so whaatasi i tutono le sifulu whaatausanga o lana pūlenga ai o se taimi mua ma iei whaatasi Kim ma le i o Saina whaapea Lucia i se nofuanga e tasi o ni fili autu o le United States. Na malanga Kim i se nofo afi ma sa whaafeilo i e Beijing e ni suisi ni o le malo Saina ma na li potia sa malanga whaatasi malona finis fultolu tausanga le ua iei le talutonunga o Korea i saute o le tangata leo le ase e iatu e suitu langa i a te ia i le taitainga o Korea i mātu. O tu inatu le company la wiloa le Smith City i se vaenga lātou te wa aia mule te minei a o tau mawhai whaatau langa tupe whaasawa i le kamupani ma titongiai ai tā lafu e la wiloa le Smith City i mea whale ma oloa e alu i le eletise e whaonga i titono a ainga ai mai se lava i le motu i saute na whaawaina le Smith City le tasiva tasivalu e iwa o na whale oloa i le atunuu whaatase ma se whale oloa i whai whaatau ngailunga le interneti na whaalia le PDO na whea ngai le kamupani ma le tele olu i tau i tūlanga tau tupe o na whaafi tau le tamao ainga. E wina tāpuni nisi o lātou whale o loa ma whaititia lātou tupe whaalu ai o le paua o loa e tau lia na mafoia na whaia le whai unga le whaatonu Colin Neal e tau whiloa whi whaatawa inga le Smith City na whaalia le vaenga o loa aia le PDO i le tai awana nafi. Wa tāpunia le tū mau whale o loa umai wa le Smith City, ma le whale o loa whaatawa inga i lunga upenga ta whailangi, ina ia mawhaia i lātou ia o whilwhilia wa ia mo le teiminei, o na whaia se i loilonga whaanatinati o le tūlanga o iei tupe le kampani, a o a fo inisi la asanga o le a whaatinoina, o le whaanaunonga o loo iai, ina ia tu e titala whale o loa i se teimi o le vai asonei, o tangata ia na tutongi ni tupe whaamau o ni a lātou o loa i fia whaatawina, o le a whaafisa o ta ina i le pūlenga ina ia soyo lumana i nei. O si itia mawalunga le numero company ua ngau mativa e whaawau peo na whaile pisinisi ai sa ilini si tupe whaasawai ma tutongi ai tā lafu i whaamaumonga pito lata mai le Centrix Credit Indicator mo le masina o kuso ua whailo ai ua o atu le 2.1% le numero company ua whaawau peo na whaangaioi ai ua sa ilini tupe whaasawai ma tutongi muai ai tā lafu o se tasi o mafua anga o na ua whaamalo sia su enga leo fisa o la fonga Peita ina saunua Monica Lacey. E Lacey me popolea ina ua si itia lea fwai numera o le vaenga pito silo na tāua mai le fitu se la wafe o pisinisi o lo le stala i tutono New Zealand e lata i leono se la wafe mai lea o whainga o lo ufa awau pea. Lona winga, wana o se fwai numera la ititile ua whaale tonu pe ona saunua Lacey o le Centrix Credit Indicator. O le tele lava pisinisia ua whaina o company mo ngā luenga titele e au fiele fitsala wono se fulu lima le tausanga talwai. Mai wha se fulu wono pasene ua si iti ai, whaatusa tusa ili tausanga i tua atu. E inia o ngai le o sa o whaamaumonga o tamaiti e lea o onga, ma uauna ina o ngai le atuno ina ia whaamautinua e sa o le whainga o whaamaumonga. Na tā ua le mtanga luenga, e iei nisi o a onga na tuu i whaamaumonga, tamaiti e lea o onga, peitai, o aso ia sa le inia onga na whaiai, po oni tamaiti fo isa tua i atu i wasenga. O le vai aso talwai na whaamatalai i le leite o New Zealand, e ni mātua o nisi o tamaiti a onga i se kolisi Wellingtone, sa maka i lalo e whaapeo a
ato whanau ele ia o onga, pe tai o aso ia na tapu nei lea onga, ona ole te ea whaia onga, na whaalia le asosia pule a onga o kolisi. Ole ngā luenga le matanga luenga, ole whaale leia le ole numero tamai teto a angai lea onga, pe tai na ta ua le matanga luenga, ele isuia la tau waia inga mai le o te le fo isi suinga, o numero tamai teto a angai lea onga, mai wha maumonga le sao ia na whaia. Ole mana onga le malo, ina ia ausia le valus fulpasene o tamai teto a angai lea onga, poli silia male iwa sa fulpasene o tamai teo lea onga e awai, ma iau o atu ile tau sanga e lua afe tolu se fulu, ua mawhaio na tau nuu lea wha amoe moenga. E to tolu ni tangata na tau fie leo leo, ina ua maua se ta avale, e tumu ni manufasi, na ngauia mai ni supermarketi i Wellingtone, na whailo atu i leo leo i lea susali tele o ni oloa o manufasi, na ngauia mai ni whale oloa i Island Bay, ma Crofton Downs. Na tau fie loa hat se ta avale na masalumia, lea na mawai leo leo ni manufasi, e whai tau wafe ta la le tau pe atu ufaatasi, e to alua ni tupulanga talavou, ma se tau le ele e sa fulu valu tau sanga le matua, na loka ina momolia i soli ngā tu la fono, o le ngā o i whale o loa, o i lato umai e to atolu na tutu la i wha amsinonga mo tupulanga talavou, i lea solua i Wellingtone. Ua wala wina le toi whaafo i ato pe pasolo mo pepe po baby wipes o le Punchy Peekaboo Probiotic Baby Eye Wipes o na e le masalonga o sa solo i le lenga ma a o ngaya a fiele pepe ni si whaafi taole ai mai se lava pe a solo ai au ta whao mata o ia pe pasolo e whaatawina le Chemist's Warehouse ma le Baby Bunting ma na iei le whaatanunga ina ia toi whaafoi o na sale i le lei o na tāpuni le teimi na ngau si ai o lo o awhi ei pusai ta i tolu se fulu ma le ta i onu se fulu pe pasolo i le vao te se malua whelua wha ma au ku solua whelua lima e te tauna vave tau fia o na toi whaonga ina ma toi awe le whale uloa na whaatau atuai ai toi maua atua le tupe pe a maua atua le whaamauninga na whaatau mai ai lea o loa. Ua tatala ina aloa ia au nanga le Amazon Web i lona ofisa au tui au kilane ma le folanga e mawai ngā luenga whaopopo e afe na whaasilsila fo i le company se malilienga ma le malo e awa o aile silia ma le se lawa fio tangata i au nanga whaatekonolo se ta ua le cloud computing. Na whaalia le kampania la tau fuafuanga i le lua whelua tasi ma ta uai e tatalala la tau no whanga au tū mo whaamaumaunga i le lua whelua whāpei tai na tau whianga luenga i le lua whelua tolu mai a te semal tau sanga tanuai sa i ele whaamuimuenga i tatalai data centers a le Amazon Web Services i le nei tau sanga i se pepo whaamatalanga i le asalua na whaamauni ai sa inivesi le fitu te sima le 5 biliona ta la ma o le alangolango fo i le silia ma le afe o tangata whainga luenga tau mau e mawai isi se fulu te sima le 5 biliona ta la mo le tamau a inga na whaalia Emmanuel Bone to le pule o le Amazon Web Services i New Zealand o ana nawhilea na tatala i nā ia no whanga au tū. Pei tae, e le o whailo aina no whanga lo o whaatatuai o no tūlanga tau le puipuinga na whaasilsila i fo i le tatalanga se au aunanga fau a le company le nei tūlangi le Asia Pacific New Zealand Region. Moana Cloud Services po au aunanga i lunga of sota ingo interneti po o whia lava i mawhai o na whaonga ina mai ai. O le maua le asbestos ini o loa whaatauina mai whafo o loo whaongaina le company Pitutele New Zealand e whawaiwhai tuto e tāo fiele sa solo vave o se mō. Wa mawhoiana tāpunia lea company tele ma u whaataulanga i fo isenga i o inga mole saunga le mō ma le puipuinga o le soifua maloloina i lea tunuu. O loo whaautu lea mta upise o loa e tā ua le FRB koa lea e whaongaina le Pacific Door Systems ma isi company Australia ma New Zealand e whawaiwhai tuto o Pyro Panel Fire-rated doors. E tāua tele mo le whaungo whale wa pisinisi o poloka ia iai apartments, whale o le mālo, whale tali mālo ma pisinisi, e whaatua iai le sosolo se mū. O ni su enga talwai nei na mawai le asbestos ia o loa, ia na whaasaino na whaatawina mai titono New Zealand, talo mai le tau sanga i loa awhis fulwono, o le mana waina o le asbestos o se mafu anga numera tasi le malili o tangata, i whale whainga luenga i titono New Zealand, mai tu sama le lua se lau lua se fulu tangata, e malili
liwa I tausanga taitasi mai whaamai e yeile so tanga I le asbestos e au whiele ka nesa o le māmā. Na whailoina I le work safe le ono la matia o soifua ona oni o loa nei na whaatauina mai fafo a tono lo o yeile asbestos I le asotolu se fulo ione. Mana vave longo I nai loa le matanga luenga o pisinesi. Whaafotunga o mai e fau mga luenga po o le MP. Ita alonga, ua sauni le sampini o le panga mamafa New Zealand, lupe soli aila auli Joseph Parker, e saini se malilianga mo le isi ana fusuanga o le aso o ainei, peitai o le awhai pele mafabio, Bio Wardley, aile o Alexander Usyk, na lipotia le upenga tafa ilang le ring le lata lava, na saini o lea malilianga I le Val Parker, maleli I Peritania, ilo ne tona I le asolus fululima o ketopa, o le masino yulaina whaatono ina I le WBO, le whaiuni whaatalanoanga mo se fusuanga le Val Parker ma Usyk, wali potia o toifo iatu Parker I Europa mo to le ninga, malana whaia onga o Andy Lee, o le fusuanga mulimuli e Nea Wardley, na whaia ina ile li Australia o Justice Uni, ile to ioti, o le tangata man mano mai le fusuanga le Nea Parker ma Wardley, o le avia manumere tasi, elu I ina Usyk. Tala whawia malisi ufonga le laumoa, mo le Nea o auli. Toi whaatalo whātu telefau I leisi le nei ona whao pōponga, o se mai ele whaafonga. E se furu aso e amata mai le aso e wha mao nia ele whaitau ngā loa ia, le whaai unga le whai ngā whiwhilinga le atunu. Le abanoa e mawhai una wha auru se tangi e se sui na tau wā le whai ngā pālota, e whaasanga I se tasio sui, pe a whai ua sōri tūla whono o whai ngā whātua sina. Peitai o mai le so e le wha mautino mai vaenga wha upu whai e lua, le iai o te tangi e wha watu le wha amase nonga. E na whai loa se pā anga wha moe moina telefou mai le vaenga wha upu whai e le JPP, e ono te lele hawa noa e mawhai on wha watu ni tangi a sui e le vaenga wha upu whai e le wha amase nonga. Wa fautua ina le teitai o le vaenga wha upu whai e le JPP, le whionga le komisina o le ofiso o komisi o whai ngā pālota, ina ia lofa e sinsila tutoa le malosi o le au whainga ruenga le ofisa, ina ia whatu mawina le ato ato le leo le mafofau, talu le wha leva o le ngā ruenga o le whaita wina po le siaki no whainga pālota le atunu, le olo maita wina I lunga o penta wha ilangi le amta mai le tai au, ma o ato I lava le vaveao le isiaso. Sau no foi tu le epa o no wei nisi me se mai le au whainga ruenga, mai fautua I nai le whionga le kumsina, e na ia whaaso solo maa lia le ngā ruenga, ona e le whaingo fie le maua le malosi, ma le ato toi le mafofau e whaatino ai. O nisi o ata o lo I lungo pengta wha langi, lo wa ai le whona solo le au whainga ruenga le momoi le vai vai, ato ai ma le tauturi momoi lungo lau le whaatino o le ngā ruenga. E te ale lima le fiafi le asolo na lua le whaita winga lo I o pālota le atunu. A e whe eima ala langa fiafia nisi o le au lango, mai I le afio anga o le pea, na lango I le suita o vai le afionga I a whaumuina o papo soana I o eti. E le wa mai ale whaita ngā loa ia o pālota le tūmalo whaleata mua, wa manu malo I pālota e awhe whase la wono se fulmale ono, so atu iai le tasio sui o le JPP sa tau wā foi, e awhe whase lau lua se fulma le fito, lona tolu iai le sa se eile no fōle tu malo, manu le leua pa le tā sala tā li tau tō vale, e awhe whase lau lua se fulma le tolu palota nei e maua, ma le sui tu tō tase, tō maanga ua une Mikaele kere kolio une, e whase lau maleono palota nei e maua. O whaleata numero tasi e au fia iei I a fia anga o la fua, le pea, loto pā, pēsenga, o moa ma moa fou, se tua efu, tua nai mato, sina monga, vai moso, ululoloa ma vai toloa. Ua whaailo le whesoa swani ale malo au se tālia moa tunu o le Pasifika, leo foina mai o le tasi le miliona tāla, e whesoa swani I le malosi o le pepesi o le whaamai o le tenki whiwa,
e pe ona o lātou whaailoa o e sea tulanga māua e le o iai i le teimile nei, nai lo le tele o tausanga o mawai le wha mai lava le nei. Mai o Samoa lava ia, i le ngā inga le soifua maloloina, e pe o le whaailoa le sui whaaton sidi o le mtanga luenga, tanga loa Robert Thompson. O loo tui nātu lava whaasile silanga malapta inga i le atunu, e na ia awane to tele niso le atunu e a fia e le siamalo na lua o le DMV2, o le whaamai o le fiva pona iwi, e whaisi o ngong tele, ai o tau mawhai ngā le soifua maloloina lava i le teminei. O le teminei o lo lava i tato vai la auma whala au mo le tonfitinga o le tanki fiva, e wa mo le sirafia pe o na alatu pe whalau iloa. O le tanki fiva e le ise tonfitinga. O le tele lava tato whala au le whaonga ke teminei o le Panadol, o le o lava tato supply le teminei. Mai o lo fautuei na malose soifua maloloina, a fio anga uma mai a pia anga i atu i le malaiva a lele i whaleolo, o vaenga i o lo pito i sili o na palasi i eile mafol to telo i lanto wea a fia. Mai au lava o na mate tuina vaenga uma e tineia e tautu ufua i le namu, ma wha au ngā vai la au e whanai na ile tino e pui pui mai e le whanau le o to e fo i a onga, mai le uina e namu lo fe avea i a siama. Mai o savari vali atu lava le au whai o le atu nuua a fia i le fiva pōna ewe, e le se furu ma le tasiafe a toa i ma whanau ua mali li wai. Ua whamaunia mai e nisi o a onga i le toia e o a onga i le neiva i aso, e le o a e umatu le whanau o lo i ai lava nisi o lo o whaata o tolia, o lo o a fia i le whaamai o le tenki fiva. O tala fawia, manuia tele le nei aso si o tātu o tino o, Fasoi foi ia. Se for maleva minuti lo tene li tu lais fuma lo la woli nei o la solulu a so tolo nei masino se tema masina lo nei vo tati e lo afe lo so lima ma tu tu ne si fongo lo mo Wellington el Samo Capital Radio malana tu tua e nei a woli o la solulu. Tati eva inga matang of tang o la woli fa malo la nga se la kuka ya la sa kuka ta ma la yer nawa ta pena foi waya nga senga tau ina malom tu nei a woli e malo lo mai foi telo nga luenga ya nei te ya fa malo nga lo il to telo tatu tu no ya mo le sina malo longa disi la to malo lo mo la fai tu la disi te fu 5 minute ya isi a to ali tu la malo lo ya malo nga lo il velo la ya al malu o tau ya tato ni lo mue Wellington ne ma le ya so vi ia le tua ya la so tanga mea ya e tau tuana awane ngalo fola au to ina lo tua awane ngalo ya se la le mele talo H2O le talo ni fo ia lo ma tu fo nei tau i tato proclame su nga fa si ni si tau o vai uli tamana ye umalo to mofta awane ngalo vai uli ya mo si nei putivo ya wala nei ya wula solulu ya tatu e fafianga musika su filoi ai tatu tele ise atu i vangana to longo to per tatu tino inisio tu langa le o mai ai ya fenga filinga no tatu tino i le mai ai o le iloina o nisi o i tu malo fa palota le ua tau se fulu i tu malo palota le ua mai a ona a lauliluina ma to e fa maunia la to palota e lau tula mai nei no foa a le vanga fa o fai le fast i le se fulu fitu iva no foa le HRPP tasina no foa le sabo poto tolu no foa ale a vanga le o sui tuto tasi tula mai le se fulu fitu le fast iva le HRPP tasi le sap ia ma independence e tolu ia o nisi na ala mai mo mal tatu tru ia o tatu vanga solo i fafianga musika si filoi ia inisio i unga le ua maea ona lauliuinai le utalia leisi lua se fulu toi lua se fulu i tu malo i olo talia ia wao leu mautinoa le te fasa toi lua su tasi tu malo le fatali toi lua su tasi tu malo le fatali ia ona tatu se lo lea ia e fa maonia ia paloto le nei foi venga filifiringa e uso me per fa fonga tatu tru inisio fa fifianga musika sui fifiloi nei a ulio le aso forele a solulu tatu yai o tatu le sorili so fa fifianga mai a sua felici Mikaele ia su mo nga lua
so manatu o mafofonga fia faalia tu nei mea uma totonu ya usunga tama fai e fai atu o ulangona fa afetai atu o ilo o mauchino Si waka mātua whio le sunga ia le sā leo tūnai, ia, mal whawhianga na sunga. E no tui suma lewa minuti tūne on tāleo li tūlai. Tasi e nisio suinga ia e whainumera alo ia o whaitaunga whainga pālota. Lea o la tau whai atu tolo lo wina atu lua whal pālota le ua whamautino mai tū malo e lua. Le whamautino mai ia la tū sui. Ia, le la wina atu mai ai whawhianga nei. Ia poro ngā tōn fwoi lea tau mwhai mai tātou i unga nei mo le whawhomera tātou tunu.
Ia toi awa nātou tātou pesen nā pēr umale toi luli nātou o tātou ano foa. Ia ama I tūmalo whapalota leo ua taunu mai. O leo si I atu ia le no foa o suia le fast I le se fulu ma le valu. Tasi valu, se fulu ma le valu, ma le se fulu fitu le na iei ia I le I tūla o mawai. O leo si tia fo e le no foa o suia le HRPP, tasi le suinga leo iei wa a toilor se fulu. Tasi o se fulu no foa le HRPP, tu mau le tasi suia le sa mo poto poto, tu mau le tolu suia tu to tasi. Se fulu ma le valu, le fast, se fulu le HRPP, tasi le sap, ia ma le tolu tu to tasi. Ia fa fo mai o le la tau fai atu ia I unga I e lua falpalo te lua lewa tau mai. Po I tu malo te fa sa o tu malo, fale a lupo lewa tau mai, fale a lupo wa manu malo ai ia le fionga ia e au tima le avai se ta o le HRPP. HRPP a e au tima le avai se ta o le HRPP o manu malo li tu malo fa palota o fale a lupo. Lau whainga wana palota malu malo ai tolu se lau fitu se fulu maliva, tolu fitu iwa. E tō lua sui la fast, ia lea na tau sini o foi I lea foi I tu malo, lua sui la fast, o le sui lea la fast, le pito ai ana palota, lua se lau iwa fitu ana palota, lua iwa fitu, o le si sui muli le, de tambo e foi I le tu malo fale alupo, o le tamaitai sui tau wā tamaitai se lau lua lima ana palota tasi lua lima se lau lua lima o le I unga la alwhainga palota ali tumalo whale alupo le ua se ei nei le tofi o le tumalo ia le fionga ia au tima le awai se tā taulu se lau fitu sumaliva ana palota ia mo le HRPP o le isi tumalo le utanu mai o satu paitea ia ua se ei nei ia le to fai le vai malai a siata tavui tafu sa le vao le aoa. A siata tavui tafu sa le vao a le aoa ia o le fast ia I le tofi o le tumalo ia le pei mai tau atu ia le umano malo I lua sui le fast le ana ta moe mai I satu pai te amara sui ale HRPP. Pito ele sui ale HRPP ia e muli ele si sui ale fast. Fast e lau fitu suma le ono ia palota manu malo ai ia le fionga ia le tofa ia asiata tavu I tafu sa le vao le aoa fa fitu ono. So ai ia le sa se e le tofi o le tu malo satu pai tea mo le telo tausanga ia Honorable Lautafi. Brisel tolu se lau fitu lima o le HRPP, tolu fitu lima ana palota, so ai mara sui alisi fast, lua se lau ono se fulmariva, lua ono iwa ana palota. Ia ua ili suinga I siatu paitea ni palota, tu lai me ili tofa ia siata tavui tafu sa le vao le aoa. Ia mo siatu paitea. O I unga nai lua leu taunu mai fale alupo, ia le fionga ia au tima lea vai se ta, o le HRPP manu malo I fale alupo ia le manu malo foi le fast I satu paitea le tofa ia siata tavui tafu sa le vao le hoa tu lai mai lola I o foi no mira I te tono le pa le mene ia I no foi tu malo se full mal valo le fast se full le HRPP tasi I le sui le samo poto ia ma le tolu ia o sui tu to tasi. Ia, I unga nā ni si o whainga palota leu taunu mai Samoa, ona o tātou te milunga o frequency tasi, ona te simara tasi wha mō, le la toi titi ona tātou lulu lima lema tātou whātou si 4 minute. E wha wau pe lunga o Facebook ma le YouTube. Fia I loa I unga la te mai o whainga palota, si asi lunga o Facebook kar si ufonga lo mua, la e tele na tumi nā tua ia, apta inga ma updates fau. Ia o I unga o whainga palota. Au lo whanga solo pēr ngā luenga lo official komisina o whainga palota, to e whamole wha aftai man wha malo e le komisina, ma lau whainga aluenga e le whaingo fi le lātou ngā aluenga. Mai moni saunoanga nei, te leo ata I e mai te watchulunga le Facebook, te pu e mai, ia ina ingai au whainga aluenga le OEC, ia mole wha aftai man wha malo e lātou ngā aluenga e le whaingo fi e.
e leo ni masini tu roll fa foma le tātou tunu. Ia tātou tautua nā furi ngana ma upu ta lafo i lunga o penga te whailange meise e whaasanga i leo i si te minni. E leo ni masini tu roll i le ni roboti vo i e tu roll fa foma le tātou tunu. O tangata soi fui i oe maa. E mo mia fo malo longa I lava ta pena lava tau se foi nga ruenga ia fai mal mautino ia nga ruenga tau tua mo Samoa toe te riu mai tau runga tatu polo klame ia o leia woli tau tua mo si fonga lo mua ia tatu fa fianga nen Melissa Band e solo fi si vai pesene ia le Melissa Band ia fai malu o fai vana ni te mo la woli le te mau na ma nava ia te lo na ruenga ni so la tunu ia ila tau le wa me ma nava o le se mana va tuari I te mi mata si moko por te mon o malo longo la uli e la tu fo lo ngalu e tau la veli tu la tonu man lima ya malo lon sai ma tu o ma futa me mota malawa e pe se nei o lo va tu tanto por klami ya te o tu le ya woli It's your boy KT, all the way from the beginning of Sarai. Releases in the train. Allah Zara, ba so te ma papa. Tusina se pese, e fa fia fia itanata. Amali e la falongo, tu dinga wale no fonofo. Shiva te fa yo potapa, e fa malo sumayo. Iwa minuti tone tano li tulai tasi, tali tulai tasi, ya tato lima ma tato fato fai lungo le tato frequency tasi ono tispa tasi fa mo, tato fa wau lungo le Facebook ma le YouTube, ya I lungo le tato tautua ma le tato au nanga. Ainga malisi sawia, a vithianga le teimio la woli, te fa talo fa tiniso ma futa mai,
Ia le nei temi o le awoli le sunga ia afu lio le mafuta mai lunga le YouTube talo fatu ia te oe lau sunga ia malolo sai tupasi tusi Mary malolo si fo manuia palisi na leo ia va talo fatu fo ia toe ma lava sua malo fa tele mafuta mai pena vai pe telo alu sio malolo sai malolo fatu to nei ia wuli ia o le a solulu tatu i longa tonu le vaso ai o ine rapalangi o le hump day hump Wednesday ia Samoa le atunu e pele le loto ma le nganga ia e whapitoa mo i lantou i lunga o le tātou a la leo tasi ono tesi ma le tasi whamo ia ono o le tātou teimi e masani e ia a so taitasi i lunga o le tātou tutu se mga nalas for really e taula mai li tuna lima le tātou tutu i lunga o le tātou frequency ia ono le wo me vore teimi tātou te luru lima ma tātou whato whai e se tautua wha le lava le siufonga lo mua i lunga o tasi ono tesi ma le tasi wha mo le neia solulu wha o per tātou tautua
lunga o Facebook ma le YouTube ia fa malolo sai fa mangalo mai stautua ia ala utu tele ia mari matuto figa fa valo nei fa mangalo si upo se tala wala loa wala vale e va fo mo luta tu tino ia ma tu tu atu na la fo inu le ina fa le tonu ai poto lava le tutai ia e se lava na tu ia ma manu ia tele le ia uli tatu tu filo in te masani la so talo tu la fitu le sunga lia o ia tu fo fiso so nga tu tu va tasi ma ia va la tu filo ai la so tayao ia manu ia tele le ia so ilunga le tatu wala le tatu fa o lunga le tatu Facebook ma YouTube ia ir pese fo le tu lunga tu por kala me lunga no 6.1 FM ia mai Marcelina Masoe ai tau malele atu inu ese pe ia Wellington le pu mai lana ta video dia tau lunga tu tatu por kala me tu ma si fo lo mo lunga frequency filo ile so tayao tatu fa woli tu lai tasi le lua i lunga online. Tua maleta
I took control, went solo, and built my own. Sa e aoa I mawhaatonu ia te au I loo tamaititi Sa e whaofu mawhawhanga ia te au I loo tamaititi Ele I whaki lau sasa Ele I vai lau tautala Na e tau mo ita O na olua lofa ua maua Ia uona o oe o lo tama O te alofa ia te oe lo tama O lo o ia te nei Lo leo maho folinga Tau a veina o e lo utama Ua o te pua e malo utino malo si Ua o a o ngā Sa e mata I tu ina uma uo Aua o whaau so songa Na e oa ia Ia lofa I so o se tangata Ua o matua nei O te leto e te a e se lava Ia uona o oe o lo tama O te alofa ia te oe lo tama Te nei lo leo maho folinga O te tau a veina o e lo utama Na e wha ma whana mai ina ua timunga Na e whawhaina ina ua o le lava Na e wha mauti noa ina o te lenga la la O se wha awhetai wha a le lava Una o oe o lo tama 5 minuti le utele ili tula tasi te fatala fatu la tolo mafuta mai lungo le tanto Facebook mai YouTube lungo le tanto penga te langi www.samocapitalradio.co.nz ya lau tato fatu fai na ya tanto pa anga ma tanto ai ngai lungo le tanto ala leo tansi ono te si man tansi fa mo atala faja pe telo fido malo non sai con leo non malo malo se fu manuia lo fatu la sunga samsoni fai la unga fatala faja to lo iso malo non sai na yaso inga luenga fai ai tusi methi malo atunga nama ya vania toloa o te alofa ya te oelo tama o tato ina leva ya sofa bitomo tama o malava ya o tato ina i New Zealand ma Australia o yuni lena i Amerika ya leo mai a fo i a Samoa ma sina mai atu nei ya lela tato anga ya tato fa manatu ina lea sanei Ia ola nei tai mo le awoli o musika e whano file mui le awoli a. Ai mai se ngā luenga o lo fi tai tungai mo lo tātu tunu. Pesela nei mai le sunga ia asuao. Mautu tasi asuao. Pese le pentala. Pentala vai le tusi. Ia la mawhauwhonga le awoli wha solo solo i mawhauwhonga. Ola rei a sululu la tau ia maa lolo ngā lue. I la tu whengai ma ngā luenga o le aso. Olo fatu pese nei mo utou peni tala mai le sunga ya mautu tansi asua. O whanga so lei fo ia, nisio I unga whainga palota, o le te mea tau no mai eitu I nātu I lunga tātou poloklame li tu la muli muli nei.
ia a fai e o atu li tulai lua ia ele i o mainisi o i unga ia ona talia le laso ata le sunga ia tu fue man sunga ata si la tau titoe moli natu ia i unga lata mai o le whainga whiriwhiringa lo tātou turu. Ale ona ia mafuta bei lunga o le tātou Facebook ma le tātou website lunga o le YouTube tere na wina tua inisi o a reporti lata mai i le unga o lo ila solo na tolu le nei ia o le toe lau liwi na toe wha maonia vai tau alo ia o tātou palota piona ila solo reili. Presen nei o lo whatu tātou proklami a tutu malawa mai le sunga a mautu tasi a soao ia o penitala manuela ia uli le tātou tunu pespisenga nei mutou.
Ioe, li ua la le peni tala ma lana tusi. Atunga mātunga o fia le sunga ya mauto tasi a suao. Lai mana o ia le fai pesi, ia tusi atu fai upu ngā muli tusi, ia na wana o au, wana ita. Mana ia. Se furu malua minuti lo tene li tula tasi le ia o uli fa ngā solo atu nisio musika sufi filoi. Ia ole nei a solulu fa solo e fo io ma fo nga. Rubber Band ia ma le sunga ya kirisome se mai my dear my darling. A tunga la nei te mo le awuli. Ia au tatu tali e fo inisio I unga whenga panota pe ona iai. Se fulu malwalu le fast, se fulu le HRPP tolu, suitu to tasi. Ia sui a le sampo le ua mautu mai. Le ua tolu se fulu ia I tu malo panota le mai a lanto ilo longa. Ia le lau tutoe le toe lua se fulu ma le tasi. Whavivianga le temo le a woli Rubber Band ia ma kirisome se maia my dear, my darling. Masua
Se fur pale pinu tiro se le litu lai tasi le tebi o le awuli ya manatu o le la tatu e faisira tala vo le te fa matala tala vo le ale tonga apu tatu te fa matala le tala vo le tonga apu a Susana ya le la vatu le pito mo morta ma ainga le va tali mai le va tali mai marta mai tit fale isa mo ya le usau tina ainga sa we faile tonga apu manga lue ma la fortu pisa mo ya le la vatu vanga mo morta tu tala so mai marta le tina le uto tala tu tina ya pe e marta le tami diti ya la tatu ye tatu mo moile vanga mo le tala ne a o le tala fa ngoina o le taunga apu si mai fa fonga tatu tino il vanga mo le tatu tala tolu vanga tala pese le mo te mau ainga so martina ainga tu lo fa nau fa mo tatu tala ya ve tau foi am te mo le awoli le tatu yai Pasia tafana usapopole tele ailo uma fau fau Ae mese usiata pepe maoe ne I eto e faile le ngau Otolu masina e tele ivili maila vailo ainga A osina tupe fo I o kasunga o lewa o mawataitaya Aule na tamalo wa faya ba malana fana utama Letio wa atu malo sina ia e alu ile fai ngamalanga Wa o wantai lunga ole pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi ole tabafutanga Lua ungalima Maleto taita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa inata Fauta sunga o fietala ia sa e fola fola Ama wa ube ole ala fomai ila utautonga Aolo na winga olo ai umala vaile toya Sili ailo no fo ina wasa tapu tapu ai malo ainga Ali itoya ina esesele numera le asa e au maia Efeso ota ia imea ole ato ngalulu e ai Etele tawina o se apu aena olo aiafu Te whaatali o ile malae maalile o inae mawai lo afu Wa o wantai lunga o le pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi o le tabafutanga Lua ungalima maleto taita imalanga Susana wa eto e afo ia itafa ingata Uama wale ungate faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Mailo lema lena toya ina beyo sautama Aya lo wale te sayuna le atingi fale Uama wale ungate paatali oe ile ulula palapa Wale taunga
te le no fo mau na le ono masina o le visa e te le ilo ai na le au tau apu fai uma ainga tu te le no fo mau na le ono masina o le visa Lena e te le no fo mau na le ono masina le visa pasi ama tolu masina le New Zealand o le tolu masina le visa ia o le tala mua le na vaenga mua na o le tātou tala i le taunga apu toe whamanatu le taunga apu ia e toe e fe au e mole mai mu tātou i toe ngā tala nei o tātou i la o le o whawhianga musika si whiwhiloi le latu ina atu le tala le tina la ainga le na sawe anu le taunga apu ia whafonga le tātou tinu a watu vaenga no lua le tātou tala la e fau mai le tātou vaenga tolu tali o tala ia le o tali atu le whanau i mātua ia o ta māma tina le ua pe tari ia le la tali atu la tina la ainga ia ili te māla ainga malo non sa inga luenga lo fitai tu ngai Cornelio no malo se kia musika malo le tautu a tinu alo fatu mai melepone au sitalia fata lo fantu malo non sa fata lo fatu uso ia vale le mati alo fantu ana malei malo margarita monanu malo se fo manuia ia alo fantu le nei vanga o le auli alo fatu ia pe telo fido ia malo non sa e le isi suinga o tatou i tu malo fa malo te le isi unga o tonu mai o lo tu mau pe le sfuma le valu na le fast se folu le HRPP tolu suitu to tasi ia le Samoa poto ia le ufa mauni mai tolu se folu tu malo le mai to e lua sul matasi le talia to tu mo se fonga lo mua le vai ngola woli vai ngola lua le tatu tala tau apu le utali Susana siosi ia ilana mala mea le fa tali mai Samoa pese nei mo to
yo oyo le pamota Fa'atali mai o te fo'i atu toe tipo ti oe i tutuila Losa masi asi wailo una isa ele lalo lani Ila tatauna akuna mausa uai mo selu manai Ako lea siya osi uale lava lau kusa ono sahi O ako lumasi na lema lama ae o solo mai Te le toe mawa ahu ile pipo le wa mobiluma ole Facebook Wasui ai poi mala ui ngono hula ulu wapu Ma ia eloi na lea ngale lei o se kei toea ina E whai aku male whaka e tele toea lupa ia itsa Te le toe mawa ahu ile pipo le wa mobiluma ole Facebook Wasui ai poi mala ui ngono hula ulu wapu Ma ia eloi na lea ngale lei o se kei toea ina E whai aku male whaka e tele toea lupa ia itsa Mali e hia lau lata sia si ia e whamana lo itsa Wala susana lea ua tau ole lua masina Ia lali. Le utau le loba si la Susana le vatari mai a soli. Talo fai. Ia le na siosi, ia le na tali na le. Tau mai vai la le utau le loba masina. E se fai ngole, ole tala nei. Ma nei le fitali inga fu le o tala. Ia wa le ua pesi mai siosi sunga atu fai lua le utali ia le. Tama Robbie, ia. Ia ile tatu a Robin a Curry in pesede. Ia le la tatu ta lia la vanga muli muli. Ia le tali meo le ateli. Ia pole a le tama to rua le. Ia le ro fai la vitu stu se inga. Ia le uta le lo masina Susana a. Tu sto le tu fa solo tatu tala le tala wo tu fa fonga ai wo tu mala malama mo tala. Ia ai uta ngalo ya tu fai sina level tala le. Ia ai pe ono ta o stemo sola. O ani fautuanga, o ani fi au ta u mo me tala le mo tatu. Ia o me ala na oi a. Wel akametis apa pais a. Ia ata me pais. Pe ale mo pais a. Pe telo fido malo fa ten ma futa mai. Atalo fo ia ma sa a siaso ioi ia tatu me tatu vai le ia wuli. La solulu tatu ma sino sistema. Ma sina le fengoi na le spring a. O le vai tau tonga e fo ilea ia la au vai atu I fua matala ma a e vai atu spring teime tau tonga e la au ia le uta atu iai toi diti tatu anga ia tu tau o le sama o le tau vai tau muli na o le vai tau sanga tatu se atu fo ile tatu fela vai a autumn tatu tau sa winter tau arwa pena a Gemini ia lo tatu fa nga solo ia ile nei vai masina le amatanga o le vaitau ia o le toe tau tonga e o la au ia po le spring la tatu o le utu ilo le whaatari pais ia mai la tau ie tau e mai ia la tatu o ile pese lea o le tali mai ale ateli ia po le tamar tau lua lea ia I mea ia wa ai mantua e mai tau mai whanau mei tupu o le sina fe au tau o le mo le meri tala nei o le sina fe au tau o le mo meri tala lea Bantua le mai tau mai whanau. Ia wa upu e masani o whanau o mea pueata. A tu isi tu o whanau e wa ai e tu se mea e mantua la. O la mai tau whanau mea a mama tele whai. La mantua le wa sauti na nei New Zealand tau ngā apu. A la nofo ta mawa ai la whanau. Soni. Talo whai a tere ese mea tupu i a tere na ole na o telefoni le aso atoa ma tau whai ele manongi si tau mafa ele o le leifo I whaina ngā luenga ma whiau ia tu sa la le la tau ma whaila le whanau vai po le ase isi a wale tue fōr whawhitauri ia o tātou ilo uma ia te le ai ungo tala
te lai ungor tala ia lau te lo nei te lo foi oi ia le sei ungor tala le va ma futa mai ia sunga ia pais ia le ma futa mai nei West Auckland we vai mau yo me ma futa West Auckland o kinani le la va tu tala fa nau Manuel va vomer tatu te no Nena le trai ungan nar tatu tala. Ba tu wai or tala na le ufai umai le atari. Al fa na wo to lu le. Tu se e sauti na tau apu ya e sauta mai mo popole tama ya man tu voi la ya sonia la satama ya wani tu putu nga me va pe wa isi ala tu na tala voi le tata no ai e o pe no fa ya e ya o ngor tala e ya o nga lei e ya o nga le fa le ya la sa nga o le fi au mo tanto samo ya Mason live ya so la sata male u fo tu mai ya tato mate tu wai tato ave mele le ma awane u tato follow melen tupu yo vai mame o telefi ai app au le meu te mana oi yo o kolopa ele no le si o tete malanga le o kolopa
ia osi ia le mana o te mai te fai u pelonga no ia osi le suia on tama ia fai ati na to foi mai tina fai fa le lu lunga li le avon na nei te mo la uli mo tatu tino fai fa le lunga li pais fai fa le vai fa le tama vai fa le tina awal pole ele o tu pelo o tama ainga o uma me mo le langa ni le mas tau na me ia na leisi tau na me a mo le lofa e on fa palpalai ia o le lofo leisi ia mo le ai mai ama titiro atu ia lau mana ia al mela le o te walu mama sa nei te tu pulo ngona va pe ia le manuelo tangi mai lo leisi lu on Facebook mar TikTok tangi mai sa mo lu on Facebook mar TikTok le o tam mo teni ia fai nei fa oi le mata tu sa mo pesiri na pais oi le mata tu ia le mata tu fa nau me pu ate le mata tu ia i tau mei e fai aua nei ngalo le mata tu fa nau i tau mei e fai ia manu e tele la sata ma tatu anga ia tu fa mala tuina la sata ma le tala na ia Susana Martonga apu pese mo moe e a foi ele sunga ia Joe Failua stali mai Robin Curry ia ale ateli ila lea o le sunga ia Joe Fainua ia po le sunga ia Robbie Failua ia le tali mai e fai masu ele whanau e se whawiwhianga musika si whiwhileo nei a woli tautua mara si whonga laumua ma meu telefia ai apu ia au mai whaatasi ma daddy ia le uto e sifuma lalo minuto tani on tale uli tu lai lua ia le uta pena mai fo ia le fai ungo le tatu proclam ni le ne yaso fa malo nga lue fa malo i lantou au ave taxi lau ave upa ia malo lau ave pasi e le fai ngofia lau tau ngā lue ngai lunga le tele lantou lo fai ngā lue ngai fafo e le velo le la malo ngā lue ia vai se pulo vai se fa malo la stulanga ia fa ngai ngā lue ngol le yaso toe taliu mai tau lunga tatu proclame le la tau ina atu nisio i unga whainga pano te lewa te oto mai le teimi nei ia mo le manu lau tele lo tatu tino ia ele i mauti noa ia nisio i unga peo na iei Samoa le o tula mai tatu no foa i tono pale mene si fuman valu no foa ale fatu tui le tua Samoa tasi se fulu no foa ale vanga whau whai puipuia ia te tau tangata tasi no foa ale vanga whau whai Samoa poto tolu no foa ia ila tau sui tuto tasi ia ile nei fo ia penga palota vai atu nei usi mai whafonga ia il fatunga le merisunga fai pa ua ia kopo e te oto ilo tau au ila le vai ngona woli whanga soro tupeni sio ata ia ole i unga le whainga palota olo i le tatu tino manuia tere lea uli le tatu tino sunga ia bais le mafuta mai nai West Auckland ia lea ulofa mai ona au ai ngai Wellington e mamas tone ia lo fatu sunga ia bais ia tau manuia le ia woli si fo mata ko fia le sunga ia fai pa ua ia kopo e te oto i lo tau au. Te fai so osimi atanga nofo te millionaire how to fire how much I feel te lo foi a te oi favorau a etani te solo io lo mata be a eita te fa ma fana a eta vali te io wala Lei tu ia lo vai se ma e ti si la valuta alunga luta e afuia so ma e ti ta o ti lo uto au
forever. Answer for Eleni. Somali, I eto for Eona. Ei o se vai, vai a tu mama. E te inuai ia so uma. E te sila valuta alunga. Luta e afu ia so uma. E te ta o tilo utu au. Na oe mau e forever. E te sila valuta alunga. Luta e afu ia so uma. E te ta o tilo utu au. Na oe mau e forever. Na oe mau e forever. Na oe mau e forever. I ordered 200 hand-forged knives to my dorm room and built a Wix website to sell them. I'm no... I Taiwan ni ina ua o
taata mai tina ea olo walofa wolai tina ea tina pe leina tina ea esililo penina tina ea tina pe leina tina ea esili oe ia itsa tina ea esili oe ia itsa Io senteu fungala au lesa sala mai oh ao mafana fana wa efusi mai oh folinga na lele wa esongi mai tina ea olo walofa wolai tina ea tina pe leina tina ea esililo penina tina ea tina pe leina tina ea esili oe ia itsa tina ea esili oe ia itsa O tinae, o te alofa, te lea te oe. O amea uma, o ia te au, aviamo oe. O te tatalo, mo oe tina, ma whawhetai. Tina ea olo walofa wolai tina ea tina pe leina tina ea esililo penina tina ea tina pe
Tuanga lene mo oela samone fa abai pe o ile tua mo oya namua lau fa alo alo umau malau wana no i tu mau alo fa so ya Samuel atu no pele loto malanganga ya manato le utanto mai le unga o tanto tuan le ya so lulu tolo ya so le masino setema ya le masino setema lua fe luas fulma lima ya faftaili tatu maftanga melavali tuna fitu tayao le wo mai ile lua ila woli ya faftai fa malol tatu maftanga Samoa ya malu amifale utufi ngalo sifale tonu ya ale nefu ifa tova ya ile tatu tutu le ya se upu ya o se tala se ngana upau papa Samoa se tu se anga ya ila mai tau mai ya ma tu tu watu fa mangalo mai avea el tino martoto lo tatu li fa o Yesu Karisto o le na maliu mo mo ya tongi o nei o tātou whale tonu. Manuia tele nei aso ma fuwhanga toe ngā luenga lo fitai tu ngai lo tātou tino. Mei se ia nai whanau ia o ngai lo te maona piki me fuile o lātou. Nei o tātou mātua i mota malawa manuia nei aso i tātou tino. Tātou whilo i le aso antātou te masani li tu lai fitu sunga i a tu fuefiso. Ia mana sunga i a tasi tutul wa alau tu whilo ai. I le tātou polo klami le aso atai. Manuia nei aso manu te rina fuwhanga o le afiafi. Tau toma o si uwhanga lo mua i Wellington. So for Mr. T, beautiful Samoa.